Lagaia le vaa o manu, ae faafao le vaa o mala, aua ua to i tua Apolima, ua tino le soifua, ua mavae atu le atuava ma le atuvasa, ua tatou fetapai i le lagi e mama ma le soifua manuia i le amataga o lenei tausaga fou, i le alofa ma le agalelei o le Atua, ua mapu i falamatu, ua eetia i toga mafana, ua tau le soifua sa liuliu ma le uta sa saili, aua ua ogatasi le futia ma le umele. Ua lalago faatasi i le alofa o le Atua ma o tatou manao, ua afua ai ona tualuga le aso. Malo afua ailao ua maua le alofa o le Atua, lea ua tatou toe feiloai i le Aso Sa lona lua o Ianuari, aso 8 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Berdwil o Lisini Ausetalia, vaalua ma le Kofa Mo 94.3, 88.0. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi o Samoa, 7 aso o le vaiaso, 24 itula, te maimoa mai ai tala o mea tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Niu Sila, Samoa ma Ausetalia. E faatalofa atu ai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makosi, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faatalofa foi i le faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Susuga ia Reverend Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega a Liverpool, Reverend Fagu Tomalatai ma le Peresetene o le Au Uso Fealofani ia Kasalautele, Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Talofa i le Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi, Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauliota, ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Faatalofa i le Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo, Reverend Faaomuomu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Talofa i le toeaina o Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Senetenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le saofaiga a tama ma tina malolo, manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, tina malolo manumalo ia Peve Tautua ma Oseasi Faumui, Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, malo le onosai. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, tupu ma ee o e o lo o taputapuaia faiva Samoa. Malo le soifua manuia ia te outou matua matua. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupusia o tofaga. Talosia ia ia maua e outou le fiafia, avea ia musika o lenei alaata faafiafia loto, maua ai se isi faatea ese ai nisi tiga o le tino. Faatalofa i so tatou atunuu pele o Samoa o i ai aiga, uo ma e masani, lau Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga i le Tuimalealiifano o Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Afioga i le Faatalofa i le paia o Aiga ma Tama, mamalu o le Faleupoluga, Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te Oe Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono, lau Afioga i le Sao Leotasuatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Tufele. Ia manuia foi faigamalologa i Kalifonia i Amerika, maua ai se isi faatupugamalosi mo oulua matua. Manuia foi tausaga fou. Pea foi le faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i tatou polokalame nei. Le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le Tautua Samoa. Le tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota, Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Vaitovi Filemoni, Susuga ia Felise Senio Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Alofi Popa Olepa Tuu ma le faletua ia Viena. Fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Tina matua ia Asovale Faalavaau ma le nofo a alo. Maasili i Fiti Fulisia Inuatele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Pea foi fetalaiga ia Faletagoai Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito. Lolo Matauama Paulu Ului ma le faletua ia Gafosefulu. Toalima Pope, pea foi le afioga ia Faiainoa Pope. Mo Tanielu, Momoemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, pea foi le faatalofa atu i le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Gafo Pula Saluatele ma le Moas ma le tausi ia Susana, fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, fetalaiga ia Papaoli'i Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Maumau Salafa, fetalaiga ia Tupai Lefau ma le tausi ia Pepa, Tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, Pepe Siitia Epa, Ierome Mose Kirisome ma le faletua ia Feagai, Tina tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Malo soifua manuia Aloisi Kori Leota ma le faletua, Tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le soifua manuia. Olomanu Usini ma le faletua Minty Edwards, Ailini Tipa Ropeti, pea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega. Aolele Matapula, Tina matua ia Aolele Matapula, pea foi Papa Paepae lelei a le Malietoa 3 Esera ma le faletua ia Trish. Mati Malaga Oma, pea foi tama matua ia Faanaea Upo le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii. Maria Akiau, faatalofa atu, pea foi Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa Poloma Branch, Pule Lealofi, Fafagu le Alamisa Paula Banks, Solomona Solomona Sailivao ma le faletua ia Peresitene, pea foi Tui Faasisina Laulu nei le Vaotele Uepi, tama matua ia Pitone, talofa Pitone, tama ia Manualii Asofa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Mokisiota, Faigafa le Leana, pea foi ia le Fauaitu Misa Nanai Mafoe, Silia Laei, faletua ia Lelovi, Papalii, susuga ia Papalii Tele Tago, pea foi le faletua ia Julia Moli, Mamanu Sina Bert Joseph ma le group a Tamahamo RJS, Fono i Moana Pele Sauma, pea foi le fetalaiga ia Namulauulu Esera ma le tausi, Tuala Maria Blakelock, Faatili Tamausu Patolo ma le faletua, ma le tausi ia Matalena, Pea foi Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le Tosi, Heni Autagavaia, Faiga Famisikei Eneliko, ia ma le susuga ia Peni ma ia Aneta Motunuu, Lofi Posi ia Moape i lua ma le tausi ia Rosita, Tuau Pepe Iosefa Sitema ma le faletua ia Koleti, Afa Malau Brown, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma le faletua ia Faaumu, Ross Tui le Tufuga, Toa Niko ma Folorina, pea foi Matautia Sagala Apelu, Seaso ma le faletua ia Celestina, Tiosa Faateu Niumata ma le uso ia Atalina Patiole Staoa, pea foi le afioga ia Tooa Mataio ma le aiga mafuta mai Samoa i Avao, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Tina ia Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, le tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, Ulugia Vaeluaga Seupule, ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo faafetai mo lenei aso i tapuaiga i le Atua ia ma ona teuga eseese. Ia and happy birthday Onofia. Ia saga faamanuia pea le Atua, maua pea le soifua maloloina e tautua ai le aiga, ia tina ma le fanau, ia aemaise o aiga, ia aemaise lava le galuega a le Atua pei ona tatou galulue ai. Ia malo lava le onosai a Onofia. Ia le Falefitu ma le tapuaiga, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, pea foi le fetalaiga ia Liuliugata le Tofa le Taulagi Ropeti, Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, pea foi lau susuga Falealii Anau Aiono, malo soifua manuia. Le toe maua mai foi se faasilasilaga ia po o manuia outou, aemaise foi Asuelu ma le faletua ia Silia. Malo le soifua manuia i lau afioga le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Manuia le tausaga fou i lau afioga le Sao ma le faletua ma le nofo a alo, ia aemaise foi le mamalu o le tatou aiga sa faatalofa atu i ai. Ia o le mea taua o le faailoa mai po o maua pea e outou le soifua maloloina. Ia leaga lau atu, lau atu, lau atu o lou suafa, ia ae le i toe maua mai se faamatalaga pito mai. Ia mo isi e le o toe lauina o latou suafa, ia se i toe faatalitali se i toe mafuta mai foi, ia ona fofoga atu lea o outou suafa. Ae mo paaga uma lava i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, e le i taua o latou suafa ae o lo o tapuai mai lenei itula i le afiafi, matou te faatalofa atu i le agaga faaaloalo mo outou uma, aemaise la i latou e ita le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia faamama le loto. E leai lava se mea e o tutusa ma le loto ae mama. Aua foi e le gata i lou aulelei, ae e te iloa atu ai le Atua. A o lou ita mai fua lea ia Toleafoa ma Ainuu, ia o le a lau paupau e maua ia Toleafoa ma Ainuu? Ae faasaosao lou agaga mo le Alii. Pese lea o le a taina atu mo outou uma lava. Ia, tatou te mafuta ai, faasolosolo foi lea o le tatou polokalame pei ona masani ai i Aso Sa taitasi. Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese Metotisi Soofaatasi Samoa, Metotisi Samoa Soofaatasi i Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma faafogafoga ia ma maimoa mai ai le nuu lelei, ia tatou lumanai lena nuu lelei, ia o le ai lena mo tatou, tatou olaga faifaipea i nei nuu le tumau. E i ai le nuu lelei, le nuu ua uma ona folafolaina mai ma tapenaina e le Atua mo tatou. Po o le a lava la le vevesi o lenei lalolagi ma le tele o faamatalaga feaveai ma le lē fealofani ma tulaga faapena, ia aua ne i e agasala ai fua oe ia. Oe ia e lelei lou mafaufau, aoaoina lelei lou mafaufau e ou matua, faatasi ai ma le aoaoga mai i le Tusi Paia, ia ma aoaoga o le poto salalau sa e aoaoina ai oe. Aua ne i e agasala fua oe ia i le tele o le... E le omai lava le isi itu e aumai sou nofoaga i le nuu lea, pe a e saga faia pea le ita pea, ita pea i le isi uso a tagata, ae leai ni agasala e te saga e te ono afaina ai fua ma e ita ai fua i ai. Ae tapenapena lelei oe ia mo le nuu lelei lea na pese mai ai le aufaipese lea a le Ekalesia Metotisi. Le nuu lelei, le nuu ia te i ua e alu atu e faasisila, e le alu i le nuu lea ma pese mai ai le Ekalesia lea. Ae o le viiga lea o le Atua, e momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i totonu o maota gasegase, i totonu o maota ma laoa, so o se mea o lo o e mafatia ai gasegase o le tino, ia tatou te tatalo pea ma le faatauanau i le Atua, o Ia o le fomai o fomai, na ona fetalai mai lava, ia ona malolo lea o lou gasegase pe afai e te ole ma le loto faatuatua atoa ma le agaga salamo. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga o le Maota Samoa, o viiga o le Atua mo outou uma lava, tau ia ina ia avea pesepesega faaleagaga, ia e oo atu ai le mafanafana o le alofa faifaipea o le Atua mo tatou o lana fanau. A o faatalia ai le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili i lenei i le afiafi, ia a o le pese lea mo outou. Thank. Toe 5 minute ona talia o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua, na momoli atu ai alofaaga mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino mai le Ekalesia Katoliko Samoa i Paia i Samoa, Paia i Salafai, ia e oka le aulelei o le aufaipese mai Paia, ia aemaise foi o tama ma teine o le motu o Salafai. Ia talu ai o lea e lo o pisi pea le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, pea foi le ataata noa o le tesa, fia faaleleia foi ia la mea faigaluega aua le tatou polokalame, ia ma le afioga foi i le Taitai Sili i lenei itula o le afiafi. Ia e momoli atu ai foi le faamalo le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai i lenei itula, ia faataalitalia foi le tatou polokalame ma le afioga i le Taitai Sili. Ua leva foi tatou te le i toe faalogo foi i se saunoaga mai Samoa, ia po o a mai si o tatou atunuu faapelepele i le loto ma le agaga. Ia o lo o seia amata atu ia i lalo le faatalofa atu i le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Faafetai tele lava Asiata Tuimauga, faapea foi ia Pita Sasa o lo o mafuta mai, pea foi ia Leapai Talalelei Lone, ia mafuta mai foi tatou polokalame mai Alaska, ia faamanuia mai tausaga fou ma ina te lagolagoina tatou polokalame ma le toeaina o toeaina. Faafetai tele i lau fetalaiga Taatiti Tauvao, ia tusa foi ma faamanuiaga mo le polokalame nei, mafuta mai Papaloloa i Samoa. Ia faamanuia pea le Atua i le aumau ai i so tatou atunuu faapelepele. Heni Uelese, faafetai mafuta mai. Pea foi ia Laila Leo o lo o mafuta mai ma faamanuia i luga o api o foliga. Seumalo Fereti Fuga, tina matua, mafuta mai foi i Alaska, faafetai viia le Atua. Ua tatou mafuta foi nei Aso Sa, le Aso Toonai ia te outou. Namulauulu Afoa Sunu, faafetai tele. Nikolao Asiu, ia faafetai tele lava le mafuta mai. Pea foi ia Kimu Faauila Leaupepe, faafetai tele. Laila Mila, ia pea foi Peta e Samoa, ia viia le Atua sa Samoa, faafetai tele. Mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula. Lofi tulouna, ia aemaise foi Mike Timaloa, faafetai. Aufai Elifasa Faasootauloa Tanielu, faafetai tele le mafuta mai. Pea foi le uso ia Faalua Keola, faafetai tele Faalua Trish, ia faafetai foi le tusitusi mai, manuia foi le Sapati, aemaise foi ia Josia Leao, my best, faafetai. Trish, pe na e alu i se lotu pe leai. Ia, ia e viia le Atua, faafetai foi le aufaigaluega totofi a le Atua mo le upu folafola lenei aso. Aemaise foi si o matou patele, faalogologo foi ma le totoa i le folafolaina o le tala e lelei o lenei Aso Sa. Ia viia le Atua i fagaina pea o tatou tagata faaleagaga, ia, aua le tatou taumafaiga i le Malo e faavavau pei ona o tatou tausinione i ai. Felice Ioane, pea foi Julia, Julie Leifi, Fatai, faafetai Ropati Piilua, ia faafetai le mafuta mai, pea foi ia Falepo Lupematasila Joe, faafetai tele Joe Lui, Arona Salvation, faafetai pea foi Melania White, ia mafuta mai i lenei itula o le afiafi i tatou polokalame. Ia ou te iloa pe a ma se toe 10 ni minute o totoe, ia ona maua lea o se tatou fesootaiga ma le afioga i le Taitai Sili. Ia tou te silafia foi e oo loa i le tatou fesootaiga ma le afioga i le Taitai Sili, ia o i ina loa la e fai ai i ina le finauga a le afikusi. Ia tatou faatalitali ia po o le a le mea o le a tatou mafuta mo lenei foi afiafi, pe tatou te mafuta ma se mea tele, ia pe tatou te faalogologo i le afitusi. Ma mafuta mai foi Tui Faasisina Perkin Tauvao, ia viia le Atua, faafetai tele le mafuta mai. Katerina Apoe, faafetai mafuta mai tatou polokalame, pea foi Sam Sela Mulitalo, ia viia le Alii. Ia pe afikusi lava po o le a le mea tatou te tatou te mafuta ai ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, Dr. Tuilaepa. Pau lava le mea ia o le tatou lagona atu foi o sona siufofoga, ia ona fai foi lea o tatou fesili, ua i ai foi ia nai isi foi o le mamalu o le atunuu ua leva ona aumai latou fesili. Ia faafetai lava ia te outou, ia e tau maua lava se avanoa e faaofiofi atu ai tatou fesili i toeaiina. Ia ae a leai foi, ia e faiaso lava le Atua e maua lava le taimi e avatu ai lau fesili, ia ae matou foi ia le ofisa nei, ia e le faapelepele lava matou fesili, ae se i aumai pea ia tali ia tala a si toeaina e tatou te faalogologo ai foi i mea o tutupu, o le a tutupu tau tutupu, aua le manuia o si o tatou Malo e pele ia tatou tagata Samoa uma. Biuiva, pea foi ia Elieta Esera, ia faafetai tele. Ia ae talitonu Mike, ia aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo tama matutua uma lava ma tina matutua uma o le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, aemaise foi tama feoloolo ma tina feoloolo, ia ma le mamalu o le atunuu. 7 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua soifua na lagiina e le aufaipese. O le igoa o le aufaipese lea Toleafoa. Le aufaipese lea faatoa uma atu ia mai le Kanana fou i Aukilani, Niu Sila. O le Kanana ekalesia foi lele EFKS Samoa i Aukilani, Niu Sila. Ia, ae pei e o agai o i Amerika. Ia, lea sa outou faafogafoga mai ai i latou fatuga. Ia, Toleafoa, ia, talu ai lea ua e taunuu mai ua tele a matou pesepesega ua uma ona viia ai le Atua i lenei foi itula o le afiafi, ma faatalitali foi le tatou polokalame ma le Taitai Sili, le Afioga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. Ae o le agaga faaaloalo Toleafoa e le tuua i lalo e faafeiloai atu lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga Sa Tunumafono, ia a o le fetalaiga foi i le Laulu a le Taulauniu, ia le taitai o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Ia malo lava le onosai Toleafoa. Ia, le agaga lava lena e tasi ai nuu, lea foi e faatalofa mai foi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, e faapena foi le agaga o le aso nei o le aso o le Aso Sa o le Epifania. Ia, o le talitonu foi le agaga, ia, o Aso Sa faapenei, ia, e aoga ona faamanatu mai ia i tatou lea vaega ma lea vaega, le vaitaimi o le laumakoi, vaitaimi o le malamalama, o susulu ai foi le fetu, faapena foi ona saili e le aumakoi le mea o lo o fanau ai le pepe meamea, ia, po o Iesu Keriso le tatou Alii Faaola i nuu, lea lea na lauga ai pe na saunoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i le 2 tausaga talu ona maea ona fanau le tatou Alii Faaola, ia, e maua loa e makoi i le latou sailiga. E ai la le, pe faautu ai la le aso nei po o le Epifania. Pei la o le agaga foi ua e faatalofa mai foi ma Finale, ia, o sau pisi laitiiti lava ai nuu faamalulu atu foi i le tatou polokalame. E le masani ona ou pisi ai i le taimi lea, a ua ou pisi la ona talu ai ona o lou taumafai Finale, a, pe i ai se suiga o le afitusi a le Afioga i le Atatanoa Tuisa. Ia, o te Aua e mautinoa o le a tatou o le afitusi i lenei aso, a, ae mafua ona ou pisi. O lau taumafai foi na le, se auala foi na le, le na saunoa foi le Afioga Patele i le tatou sauniga nei. A, manaia lou toe tago toe arrange, manaia lou arrange ina o le pese. A, lona uiga, o le pese ua ua i ai. Ua leva, ua leva. O le pese, pese foi na savavali i le malamalama, e faafetaui la i le savaliga o le aumakoi, a, i le fetu i saili ia Iesu, pei o le malamalama i le tatou savavali ai. Ia, o le tausaga fou nei, o le ala na ou alu ai le e fika Finale, a. E moi lava o foi o le, o le, o le pese tuai, ae tatau ona sui se faiga, a. E ui la o le afitusi a Atatanoa Tesa, ae ou mafaufau foi, tau faiga se isi auala e, a, e okomeki ai ona sau le afitusi e faamalamalama tatou nei. E tatau ona sau afitusi e fai moli penisini. Ioe, o mea uma na, a, a le, e le o le malamalama la le moli penisini, leaga o le malamalama na e uma ona alu, a, o le malamalama o Iesu Keriso lea ua fanau mai, a, e faamagalo tatou tagata agasala. Lea la taumafai e ana nei, o lea la ke faalogologo mai galo kau mai o lou igoa faapea, a kali e kaulia atu le malamalama lea ou te naunau i ai. Ia se i fai, aua lea toeitiiti taunuu ia le Afioga i le Atatanoa i le Maota o le Taitai Sili. Ia na vaai lea pe, ia afai loa ua fina le ua sau e leai se malamalama, ia ua tatou oti uma. Ia, e faamalulu atu i le mamalu o paaga masani o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o mea na sa ou pisi ai, ua te ua pisi faapenei ai nuu e faamalulu foi i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, aua ne i ita mai se isi pe faagaulemalie se isi i le tuai mai o le sau a Toleafoa i luga o le tatou polokalame, ona ou te talitonu, atonu e tele ana pogisa le afitusi a Atatanoa, ia se i malamalama ia lenei aso. A le Aso Sa lona lua, o le amataga, le amataga o le tatou talanoaga i le Aso Sa, pei ona leai ai ni tatou polokalame i le Aso Sa ua tuanai atu, ia ona o fiafiaga foi o le tausaga fou, ia lea ua tatou i ai i le Aso Sa lona lua. Ia e leai se mea o i ai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Lea ua uma ona ave foi, maua foi le avanoa tele, e fai ai foi alofaaga ia i latou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, ia aemaise foi i latou o e o lo o le tapuaiga a matua matua i laoa ma maota, ia aemaise foi o tama, tina, ia paaga uma le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua e fiafia le tatou polokalame, ia o lea ua maua sina avanoa e faatalofa atu ai mo latou uma. Foi le faatalofa mai foi i so o se itu o lenei kelope, ia e viia lava le Atua, faafetai foi faaaogaina pea le Maota Samoa, viiga o le Atua ma a outou paaga tou te fiafia e talatalanoa faafogafoga mai. Ua uma foi ona ou faamalulu le mamalu o le atunuu, ia o lea e taumafai ina ia aua ne i toe afitusi lenei afiafi, a ia tatou talanoa i se malamalama manaia. E silasila atu ai le mamalu o le atunuu i foliga lalelei o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa Toleafoa. Moi. Leai e fina lea le o le lea te talanoa ma le afitusi. Ia ia lau mafaufau la i ai. O tilotilo atu i, o lea e te vaai atu lava ia Sita Sione, na ulu na le vaatele a Wepi. O ia lena o le failautusi, ia po o ia foi. A tuu la sisi itu, pe a faaupu sisi itu, o ia lena o le malamalama, a nai toeaiina, Ua toeaiina nei, o maua mai le molimau, o le latou lava lea a fina le mea masani, e aumai pepese le latou lotu i taeao uma. Ia ona faatalitali mai lea o le tatou polokalame. A maea le polokalame, taitai lea le tama matua ia Pitone ma Asofa. A maea la le polokalame, molimau mai la le failautusi, na ua le latou savaliga, toe omai ai foi lea fai le latou pele, what a life, le life o tagata matutua. E na o le tapenapena lava o le fiafia, e leai se mea e toe popole ai. Ina mai loa lea e faalogologo mai i le tatou polokalame, ma fai mai loa lea o latou lagona, o lea la faatoa sao le mea. Tele nei mau tala sa tatou faalogologo i fea ma fea ma fea, tatou mai foi i le Maota o Viiga o Samoa Viiga o le Atua, e ese foi le faaleoga atu foi o le latou foi savali. O le mea la lenei ai nuu ina ua mai mo mea o talaiga. Ia te vaai ai le faamatala foi Professor Afualo Nafi, le fiu o le au Moselemi, e taumafai e dominate tagata Iesu, tagata Kerisiano, tagata o le Alii. A o le a le mea na tupu? Na iu lava na toe malo tagata Kerisiano. I le mea foi lea e tupu i le taimi lenei o le molimau mai nā tama ia e faalogologo mai. Fai mai latou, ia ina ua maua le tatou polokalame lea, ia ua fai ma latou polokalame. Lona uiga, ua fiu lava le au Moselemi e tauaveese le agaga faakerisiano o toeaiina nei. Ia lona uiga, ua fiu lava le Vaega Faaupufai o le FAST e faaleaga ma faaleaga ia le Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le HRPP, ae vaai mai le paku luga o le mea. Lea foi la ou te taumafai e le afitusi a Fina lea a Tanoa, aua ne i faiaina i le pogisa. Aumai foi i luga le malamalama. Lea la ua i Samoa si ona uso lea a Fina le Afioga Vea Fonti, a Nevo. Ia lea la ua alu atu, atonu la o le a malamalama mai i le Tanoa i le tesa. Ia i lenei aso, mea la lea inu, pei o toe avatu ai se mafaufauga. A lea ou te vaai atu, e fa lelei ia komeni a Sita Sione lea i i. Lona uiga ua fai ai le vasega. Kusi ia ko le fua o lea matou te matamata atu. Leai, leaga o lea sa ou faatalofa i le mamalu o le atunuu Toleafoa. Te silafia foi o au ou te fiafia e faafoi le faafetai i le mamalu o le atunuu. Po o le a lava la le umi o le lisi, ou te taumafai lava e tau uma lava suafa o le mamalu o le atunuu o e agalelei i le Maota Samoa, viiga o le Atua. E le gata i le agalelei i le seleni, agalelei i meaai, e agalelei lavalava, e agalelei i le tatalo, e agalelei i le valaau mai, faamanuia mai. O tagata uma lava la e faamanuia mai pe ou te fetau, ou te tago tusi i lalo o lau lisi ona ou tau atu lea, ou te faatalofa atu, ou te faatalofa atu. Ae leaga la, leaga lea na ou, lea ua uma lenei tausaga, lea ua amata le tausaga fou. Ou te fia iloa la po o soifua pea tagata nei. Le uiga lena o le, le uiga lena o le upu. Pei o lea la lea ua tali mai ai foi lena vaega. Faafetai tele lava ia te oe le tausi Sita, ia, mo le faamalamalama mai, ia o lo o soifua maloloina pea lau vaega. Faamanuia pea le Atua ia te oe le tausi, maua lou soifua maloloina, ia aua le tausiga o tama Ia, se e gofie lava fale o tagata e o i ai tagata. A Toleafoa. Moi lelei. Gofie lava fale e maua ai le amiotonu o ia. O le isi la molimau mai i, e 93 tausaga a toeaina lea, Pitone. Masalo po ua soasoa atu i luga o le 94. A o le mea lea na e fai ai lau faamatalaga, la la na fa ia, leaga e faigata tele le mea o le tapuaiga i nuu. O lea la e manaia le matou vasega, o lea e faailoa mai o la e feola. A Faapena foi le matou au tusitusi. Ioe, a lea e fai mai nei o lea e whinga le ke le iloa po o. E aua e ke ke vaai mai fua i vaai pea oia i nai. Ai na le su na matou vasega, o la e sau lava le matou vasega ia. A la e paafa faailoa mai. A outou, a ua ko pe tou o i le vaaloa po o. E le gata foi la lea i le faailoa mai, a. Ae i ai foi la le faletua lea e fai lava ma ana masani pei e tusitusi lima mai foi lele a. A o le faletua o le faifeau le mea a. Mo mea o faletua, o le, o le, o le, o le a foi, o le tuualalo malosi, tuualalo malosi aua manuia, a. Manuia o aiga, manuia o ekalesia, manuia o faalapotopotoga. A le malosi le tuualalo a le faletua i mea lelei, e tulai mai o se ekalesia pisa, o se ekalesia vevesi, o se mafutaga le fealofani, o se aiga taua i misa, fusu soo, fusu soo. Tulaga faapea e le maua ai se fiafia i se a? Le lelei le gukia lalo. E ni gukia lalo. Leai. Mo mea o, mo mea leaga lea ua e taua mo mea o faletua. Mo mea nei o faletua. E te gofie lava le afine le se galuega ae manuia. Ia, o le lelei o le fautua o le faletua. Ia, ae a faapea loa se faletua e sau i luga i ni polokalame, ia, e le tatau ona aumai ni faletua i luga i ni polokalame. A, tatau foi ona tilotilo lelei i le tulaga o lo o i ai. A, ia, e tofu lava le tagata ma ona, ma ona mea foi la e aumai ai ona ai atu lea o le agasala. A, Ioe. Mafua la ona ai e le agasala, ona o le omai foi i luga e leai lava galuega faapitoa. A le faitau Tusi Paia. Ia, mea uma lava na e faitau Tusi Paia ma tatalo i aso uma. Ia, ae le o le sau i luga e tilotilo mai luga i polokalame ma tilotilo mai i le aufai polokalame, ia na maua ai lea o le faanoanoa. O le mea lava ia ua uma ona malamalama. O polokalame ia, o polokalame a tagata matutua. A faapea la o se faletua ua e oo i luga i le level lea e i ai ia le fia 93 tausaga, 94, ia, ae leaga e leai e te, e te, te talavou, ia e le tio foi se isi. O le mea, mea sili na taua figa lea, ia aua ne i, o mea uma nei ai nuu e i ai uma latou uiga o mea uma. Se fai ko le foaga o se falekua se faifeau o ke alu e ave uma lau aulotu e faataele i swimming pool i aso uma. Ngai loa le sau foi i luga. Ioe, a faapea la o ituaiga faletua na lea e lavea ai, ua lavea foi oe i le vaega foi lea aua le makamaka i le polokalame. Lea ua mafua ona faaali se manatu foi lea Ainuu, o le taumafai lena o le faaitiitia mea o le faanoanoa. A faapea foi e i ai se mea e te manao ai i le polokalame, se mea foi lea, e te uia auala faaaloalo. Ioe. E te talatalanoa lelei ia pe uiga lea Toleafoa faamolemole e i ai mea lea ou te fia talanoa ai faamolemole lava. O ai ia la le fia, ae a sau ni lagona foi lea pei e fia posi, pei e fia pule ma fia tagata, ia e na o le maka lava le mea e maua ai. Ma oo loa i le taimi e talanoa ai le polokalame, ia na o mea na e lau atu, e lau atu lava ma mea e le fia faalogo ai. O le mea la lea, e tofu lava le tagata ma lana matafaioi na mai e le Atua. Afai o lou matafaioi o le faletua, o le faletua. Afai o lau galuega na sau ai au ia ou te to fiafia ou te fai ni tala i o i tama ma tina matutua, o le galuega lena a Toleafoa. Se vagana lava e fia sau foi e te faasalalau ma fai mea e te manao ai, ia oso mai luga o le fua. Pei o le uiga lena o Pe alu foi ia fai sana polokalame e faasalalau ai viiga o le Atua la e manao ai. Ioe. Ae aua le fosi mai e fua le maso le mea e pule ai le inisinia. A na faapea foi o ou inisiniaga mea, e tā uma atu lava tou pese. O lona uiga ua mea ua le malie mai, ua le Mike, ia, manaia la lou tusi sao mai ia Mike. Tusi sao mai le isinia. Na tou te vaai mai le se masini i luma o Toleafoa e control atu ai se mea tou te manao ai. Ae ui i luga i auala faaaloalo. Ioe. E le, tatou talie ma fai tatou, ae ui i luga i auala faaaloalo, ala o mea, mo mea o faletua e tatau ona talanoa faafaletua, o ala o mea. Na uma foi ona ou faitauina Toleafoa, a, E le iloa e le faletua lea, o lea e link mai lana talanoa ia te au. Na ou faitau, ou te iloa e te le i faitauina, a ua ou tago o kiliki, ua tago aveese. Faitauina, oka, a o le tele o le lisi a le loomatua. Ou faapea, aga alu lenei loomatua e toatuli faasefulu i luma o le Atua, faamanuia le Atua i lana galuega, faamanuia le Atua i luma i lona toalua, i le susuga i le faafeagaiga, faamanuia le Atua i tama ma tina matutua o lana Ekalesia. Na iloa lenei taimi tele lava na tusi mai ai le tusi le malie ia te oe Toleafoa. Oi sole. Ou faapea, oka, kai tele lenei taimi ae ua le faasaosao. Ua e faitau e loke le faitau e tusi mai ia te au. Tusi mai ia te oe faalemalie mai, i mea ane, po o le faletua e polokiki. Ia, ua lelei foi mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, aua ne i faapea outou e le i faitau le tausala i mea uma ia tou te tusi mai. A o le mea foi e faafetai ai Toleafoa, ou te le i taliina. Aua a na ou taliina, ia na o ave povi lava mea na te maua. Ia, faafetai lava, ae alofa lau Afioga Tamaitai le Maota. Ae a faapea e te faitau, leaga o le tulaga lea e i ai, mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o a uma lava mea e fai i luga o le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, e link uma lava, e link uma lava i computer uma lava. O mea uma lava e sau ia Toleafoa, e mafai ona faitau ai ia Ainuu, mafai foi ona faitau ai foi le susuga ia Mike, ia matou i luga, e mafai foi ona faitau ai foi le afioga i le Atatanoa Tesa. O le matou galuega, e leai ni mea e faalafia, pe ni mea finale i ai. O a uma tusitusiga, ia o lea e faamatala mai e Ainuu mea ou te le i faitau ai, a o lea ua uma ona faitau ai Ainuu, aisea? O mea mamā mea na, ia aua ne i i ai lava se mea palapala e omai i totonu o mea nei o polokalame. A i ai foi se isi e manao e text pea pe le imeli mai ia Toleafoa mea uma na, ia o le tele o imeli ma messenger e sau ia te au, e le oo mai ia te au, ou te le se tagata foi lena ou te fiafia e tusitusi. O le pau lava lau galuega o le faasalalau, ou te fiafia foi e ma te talanoa ma se tagata. Ona talu ai e i ai lau faaeteetega i nei mea o tusitusiga ma nei mea o finale, e o tagata sui faiga o faamatalaga. Le ala foi lena e mumusu ai isi tagata e fai latou ni Facebook ma si... Ia lea lava tau mai nei le afioga i le Tamaitai o le Maota, ia e le o po faafia ona tusi mai lenei faletua ia te au, ou te le talia lava ma ou te le iloaina foi. Ia mea le malilie, faapena faiga o mea. E le faapea te aiga ia Toleafoa ona oso mai le, leai, o mea uma lava i luga o le polokalame, aiga Toleafoa i tagata uma lava. E le faapea faapea o ona o mea na e mafua ai ona tupu ia le tele o le le manuia o ni taumafaiga, ona o le mea lea lea o le faaofiufi ma mea faapena. Ia, a i la tatou o lea tou te palauavale mai ia Toleafoa ou te le iloa, ia la e iloa uma e Niu le tou foi a palauavale atu ai Niu ia te outou. Malo, ae ou te talitonu Toleafoa, o le a tatou o i se viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le au tusitusi uma lava i luga o api o foliga, faapea foi i luga o le tatou YouTube, latou o paaga masani o polokalame, aemaise foi latou faatoa mafuta mai i lenei tausaga 2023. Ia, tatou faia ia se polokalame e viia ai le Atua ma tatou fiafia faatasi ai i le tatou mafutaga i aso taitasi pei ona masani ai Toleafoa. Ia, manaia le tonu lena Ou te talitonu pe ai ua tai fesootai mai foi le ataatanoa o le tesa, ia, ma foi i ai sau fesili, ia, na foi le faaleo, afai lava e oo atu i ai le faaleoina i le toeaina, ia, ae afai foi e leai, ia malilie, aua tou te le malilie mai. Ia, Mike, mai se viiga o le Atua mo le mamalu o le au tusitusi, ia, i lenei itula o le afiafi. Thank. 29 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina i le aufaipese EFKS mai Taga i Kalilaia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, viia le Atua i le lagi, ia, ma le lalolagi nei. Moi lava, Ainuu, o le viiga lena le Atua na saunia e le se vaega o le aufaipese mai Taga. Le aufaipese lea e fai sina toatele. Ona vaevae loa lea i vaega e tolu, 30 faipese, ia tasi la lea vaega. Ua vei e isi tina lea na e pese mai ai. Lea e lue mai ai ia. Lea la toe manatua nei la ia le aufaipese lea, lea ou te iloa lea e manao fina le, lea na tusi mai le faletua lea. Mo lelei foi lea ou te tali atu i le tulaga lea Ainuu, ia malamalama foi i le mamalu o le atunuu. Na i ai se isi e fia text private mai ia Toleafoa, ia e faamalulu atu, e le, e sau lava alu i luga o le, a foi le Messenger o le Facebook. Lona uiga la tele o mea e muamua faitau ai Ainuu ma pasi, aemaise le itu tau tina Ainuu. E taua le mea lena e faitete tele Toleafoa, ae faasalalau Toleafoa i luga o le polokalame, faitete tele Toleafoa e leaga e le mafai, le mafai. E i ai loa se mea e le mafai, e tatau ona alu ese. Tulaga o mea nei o polokalame, ona ou te manatu o le ava lena ma le faaaloalo lena i tama ma tina matutua, aua ne i i ai se mea e tau ai le igoa o Toleafoa, tatou o sao lava i le tatou polokalame. O le ala lea e lau faamatalaga i lalo i le tulaga lea Ainuu, e lelei foi lava le silafia foi e le mamalu o le atunuu. E toatele foi ia e latou e latou te tusi mai lalo ma laulauvale mai ia Toleafoa, ia, tele lava o taimi ia ou te le, ia, ae a sau i luga o polokalame, e oo foi i si ou talii ia Mike e faitau ai i tou tala leaga ia e fai ia Toleafoa, e tilotilo ai lava maka o Mike i le leaga o faamatalaga. E a te tago lava sefe ma faaputuputu uma lava. Atonu e i ai foi se feau taua a le Atua o aumai uma i lisi o suafa o tagata ma latou manatu o faaali mai, aemaise lava au, taatia ia, masalo foi o le toatele lava i nuu o le le fiafia i lau Afioga ona o le o lou pe faapea e te taupuipui mai ia Toleafoa. A o au ia, e tele lava o tusitusiga mea uma, ia e aumai lava e oo foi i si ou afafine ia Tasha e sau foi talanoa mai ia te au. E ou fai atu, it's okay, don't worry. Just leave it to me. Lona uiga, pau lava na o tala te fai tamaiti. I mea la nei, e le o iloa mai la e tatou la ia e faia amioga nei ma latou, e le o iloa e latou le tele o le afaina o le si o matou foi aiga i mea tou te faia ia matou. Ae mama uma mea uma pe a tuu i luga i le loto mama. Faamama pea lou loto, talanoa pea oe pe ia fina le. Aisea? Leaga e te talitonu e leai se isi e faamasinoina. Mea la na so o se isi lava e sau, o a ni mea e fia mai e direct mai atu le Atua, atonu e muamua faitau ai Mike ma Ainuu e le i oo mai ia Toleafoa. Pei o le faasilasilaga lena ua manaia foi lea e faakilia ai le ea i lena mea, ona o le tele o isi tagata e pei e faapena latou amio. Ia, Ainuu, pei o le faasoa lena ua manatua i lenei taimi, ou te manao e faamatala foi aua foi le lelei o le tatou polokalame. Ia, malo, e se mea o i ai i lena tulaga, o le mea sili foi o le faaleo atu foi o faamatalaga foi, ia, pei foi o amata foi lenei tausaga ma le tele foi o, ia ua iloa foi e tatou na ona sui lava o le numera o le tausaga fou, ia a o amioga lava ia ua masani ai lava ia tagata. Afai lava na e fanau mai lava oe ia e te amio faitala, ia e le mafai lava ona tuua lou faitala. Fai lava o oe lava ia na e fanau mai lava e te faatupu faalavelave, e te faatupu faalavelave lava, e fai foi oe ma faalavelave i so o se mea e te alu i ai. Ka le pe lea faalapotopotoga, talepe lea aiga, talepe lea ekalesia, talepe lea mafutaga, leaga o oe lava ia ua e masani ai ia oe. Ia ae a e nofonofo lelei ia oe ia Toleafoa, fai lava pei foi la o lau afioga, faamalo foi le onosai. Aua e sao lelei lava, i le tele lava o tusitusiga a le mamalu o le atunuu, ia na ona ou tago atu lava, ia ma kiliki, ave i sao ai ia Tosi a Leao, ave i nuu e galo ai mea, ia atu lava ma faakiekie atu le vaaloa. O la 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 e faapea latou la e toe, ua uma ona ou tusi tapaau faasina, uma ona ou tusi atu le foe ae le iloa, ina na tusi mai lava, ia ma ou tago atu au ia, ia, tape, aveese, poloka, poloka. Masalo ai ana ou le polokaina le toatele o tagata, pe ua tai fia ni tagata i luga. Ae pei lava e avatu soo le faasilasilaga, le polokalame e le manaomia ni viewers. Pe tolu lava toafa ua lava lena ua maua le numera a le Atua. Tatou te talatalanoa faatasi ma le Atua. Ia, e maua ai foi le manuia, manuia oe, manuia le au faafogafoga, manuia foi ta ita lea ta te tautala i le finagalo o le Atua Toleafoa. Malo, ia, le agaga lena pei nei, faatalofa mai si ou uo ia Dan, mai talofa Hitler, faapea le tausala ma Mike, faapea foi le toeaina ia Papa Stui. Ia, te leo tele o taimi e whina le tusitusi mai Dan, ia, le faatalofa mai Dan luga o le igoa lea. Le igoa lea Hitler whina lea ainuu. Le igoa na au mo te, ina ou alu atu le, ua ou aoga le Ekalesia, e manaomia mai le Ekalesia lau pepa whina le baptiso. Mai loa la ia lea i nuu, malie ia. Mai loa lea ou alu atu loa lea o i matou faifeau aumai lau pepa baptiso. Tilotilo atu i lau pepa baptiso, lea e tusi ai le igoa Hitler Toleafoa. Ia na ou sau loa la ia lea, ou aoga ai loa la ia lea fai mai e le mafai ona faaaoga lou igoa lea i le pepa fanau, faaaoga lou igoa lea i le pepa baptiso. Na ou aoga lea i lalo o le Ekalesia, a o le mea lea ua tupu, sau loa lou toeaina i le isi aso, o sau loa o fesili, o le a le mea ua faaigoa ai au i lea igoa? Ia fai mai lea le toeaina e manao whina le, ia aua ne i ou ola palaai, ia ou ola whina le toa, toa lou loto e finau. Ia, fai atu lea lea, oh, pau lava la le mea na faaigoa ai au ia ou ola finau ma e ou mafaufau si ou tama i le tagata nei o kila matua finau o le tagata, a mea mo faapolokiki. Ia na sau loa lea lou tina toe alu toe aveese lelei. Ia ae toe tuu ai lea o lou igoa Saia Toleafoa lea la toe i ai, ai nuu. Ia a faatalofa mai na la nai au friend ma tagata finau fiafia lava e te whina le well respect whina le matou mafutaga ma to laiti. Ae ana faapea la lau te igoa le tu ngā igoa Satani. Ia, ia faapenei le sau paga nei taimi. Ia, a lou faafetai ua ou igoa se igoa manaia tele. Ia lea la ua ou ola mai ai, ua ou ola mai ai no fish allowed, sa leia. Le uiga tele o mea ua faasa. Pei o le tulaga lena, faafetai lava Dan le mafuta mai, masalo po o se tasi foi o paaga sa ma aoga i aso ma laiti. Upulasi ma auala faapea foi ona faatalofa mai Ainuu, afioga i le faletua. O faletua la ia ta te fiafia ai. Ioe. Faatalofa mai ma momoli le viiga o le Atua i lana faatalofa e iloa ai o le faletua. Mo le faletua e fiafia lava e tusitusi mea e viia ai le Alii. Ae le o le mea fina le faalogo atu loa faapea e au le FAST, e leai lava sou paupau tulou lava, e maua le FAST. Pau lava le mea e sili ona taua, ia moni agaga o tagata la i totonu o le Ekalesia e o i le lagi i luga o lou fautua. Pei o le tulaga o le faasaoga lena a Ainuu. Ioe. Ia faapena foi ia le afina le le afina le le manaia foi le manatu o le susuga ia Alakuna Ke Power, le tusitusi mai foi na le iai ia e fina le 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 tusitusi mai ona o Mike, ia ou te iloa foi ia le le atalii ia Mike, ia o ia foi na le ua faia ma inisinia le tatou polokalame, ia ua manatu foi ia ia, fiafia foi ia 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 Mike e sau e fai le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia e lelei foi e faaopoopo ai nisi taleni mo ia. Ia tau faapelegina foi tele o taimi e le malamalama Mike i le faa-Samoa, ia ae faalogologo mai lava Mike ma tau malamalama ai. O le taimi nei, o le tele lava o mea ou te vaai atu lava ua malamalama le susuga ia Mike Ainu. Ioe. Ia, pei o le faasoa atu lena i le matou vasega i lenei taimi o tatou talitali le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. Malo, faapea foi ia mafuta mai ia Peti Aiolupo, ia viia le Atua i mafuta mai pea o le nisi e fou o le mamalu o le atunuu, Joseph Waita, ia lea foi ua mafuta mai Joseph Waita, faafetai. Ia nai le mamalu o le atunuu ia pei e fou mai a latou tusitusiga i luga o le tatou api o foliga. Ia e fiafia le agaga e faatalofa mo outou ia i tatou api o foliga. Faafetai foi le mafuta mai ma faailoa mai foi o tatou mafutaga. Ia o Rani, Rani, ia lea foi e manuia foi Rani ma le aiga mai Samoa. Faafetai ai foi e ui foi ina louloua tau i Samoa, ia ae viia lava le Atua, faafetai. Faapea foi ia Valuniu Solomona Tesema, ia po o Valuniu sa i ai muamua foi, ia o lea foi la ua toe sau Valuniu, ia Talofa viia le Valuniu. Atua. Faafetai lava le mafuta mai i le tatou polokalame Toleafoa. I, o le tala la a Lakuna Kepao fai mai, e faafetai lava ia Mike, e ui ina vaivai ia Mike Kaulemamanama ia le uso ia Mike, ia ae palagi lava mea ia e fai mai. Palagi lava pese. Ia, e te vaai atu ai faafetai mai le mamalu o le atunuu i le viiga o le Atua fetaui le ma le mea lea ou te tautala ai. Ioe. Aia pei e nofo le tamaitiiti ma suesue e faiga le, suesue pese. Lona uiga la a faapea o le sui lea na tauvili ma se latou pese, lona uiga tilotilo atu Mike e le o fetaui mo le mea lea e i ai le mataupu. O le vaitaimi lenei e alu le lauga a le faifeau, e alu lava ma avatu le viiga o le Atua e faamaualuga ai lona viiga. E ala i le autu folafola a le uiga la a fai atu le tatou malu taeao ae faalogo atu lava Mike po o fea la e iu ai le malu taeao, ia ona nofo lea ma suesue se. E Toleafoa e le matou Ekalesia. E i ai le matou pese lena e tau, afi, o le afi paia. Le afi lea e manaomia. Afi o le afi paia. E faamuina ai o agasala. Ia, o le upu la lea, e faamuina ai o agasala. E i ai la ia tama fou, ua e le i leva na liulotu atu i le matou Ekalesia. Toleafoa. Uma loa lea o le matou lotu, sau loa lea o le tama, fai foi fefaatalofaai tulaga faapena. Lea lea o le tama fai mai, se Iliganoa, e i ai lava le fesili lea ou te fia fesili atu ai i lau susuga. O le a le mea ua faafinagaloina? Ia, faamatala mai, se ou te le fiafia i le pese lea o le afi. O le a le afi? O le a le afi? Se le tatou pese lea o le afi, o le afi paia. O le a le mea e te le fiafia ai i le pese? E le fiafia le toeaina i le upu lea o le afi e susunu ai agasala. A. Ia, o tago loa lea tau faamalamalama. O lea ua toe 20 minute i le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, a lea ou te vaai atu, faamalulu le mamalu o le atunuu, lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, ia Dr. Sailele Malielegaoi i luga o le tatou alaleo, a le tatou alaata. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i lenei itula o le afiafi. Ia, malo foi le soifua manuia, malo le onosai, ia, malo foi le tapuai mai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lea ua maua le tatou fesootaiga. Malo le soifua manuia lau Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Itu Agai e puipuia aia tatau a tagata Samoa. Ia, e faamalo atu i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ua fai si tuai atonu ona o lea faatoa ou taunuu mai. Sa fai le sauniga foi lea o le vaiaso talosaga ma anapogi. Lea la e sa faatoa tatala i le po nei, ae e faauma i le Aso Faraile. Ia, sa i ai foi la le Ao Mamalu o le Malo ma le Kapeneta ma sui usufono ma le Faamasinoga ma le toatele lava foi o le atunuu sa mafai ona auai. E le i auai le Afioga i le Palemia ona te ona o lea ua faimalaga atu i Niu Sila. mo sailiiliga malosi foi tusa ai o faaiuga na aumai muamua. Ia, e tatou te tua i le Atua ia manuia le sailiga fofo. Malie lava. Ia ma toe taliu mai ai e leai se isi fomai o le Atua o le fomai o fomai. Malie. Ia. Sa taitai foi la e le Taitaifono o le Fono Ekalesia Soofaatasi, le Afioga i le Taitaifono ia Aisoli. Malie lava. Ia. O ia la lea ua Taitaifono e Soofaatasi ina ua tuua le Malo e le toeaina o ai foi o Leaupepe. Leaupepe. Ioe. Ia, manaia le tapena i le lauga foi a le Peresetene i le afiafi lenei i le tama lea o Solomona. Ma le feau a le Atua ia Solomona, afai e te usitai i au poloaiga e pei ona fai e lou tama, ou te faamanuia atu ia te oe. Ia, o tulaga lava foi o le tausisi i poloaiga. Ae faamalo foi i le Afioga i le Peresetene Tapena. Ia, o lea la ua amata ai ia le vaiaso talosaga ma anapogi i le afiafi lenei. Ia, ae faaiu i le Aso Faraile i le isi foi sauniga e taitai foi e le Soofaatasi. Ia, o le taua o nei foi talosaga, vaiaso o talosaga, na amata mai ina ua tuanai ia afa tetele foi nei o Ofa, lea na agi i le aso muamua o Fepuali i le 1990. Matua maoae lava le, na oo i le 125 maila i le itula le malosi o matagi. Ia, a o le aso 7 o Tesema, tausaga na soa i le 1991, na agi ai a Valelia. Na oo atu i 175 maila i le itula, e sili atu la ona matautia Valelia. Ae ala ona ou manatua lelei aso nei, ona e le aso muamua o Fepuari 1990, na ou alu i le po lena e faatali ia Malietoa, a ua toe taliu mai sa auai i taaloga faa-Commonwealth. Ou le iloa po o Niu Sila ea lea na fai ai, ia sa auai la le Ao Mamalu o le Malo. Lea la e taunuu tonu mai ia lona sa i le ta 12 i le valuapo. E taunuu mai la o lea ou te i ai, e tatala atu le faitotoa o le a ou alu i o i le vaalele e le mafai. E matua le mafai ona tatala ua tulei mai e le malosi o le matagi. Ia, ou faatonuina loa lea o le avetaavale, alu sao loa le avetaavale i o i le vaalele. Alu ifo loa le Ao o le Malo, piki loa ia ave sao loa i le fale leaga ua leaga le tau. Ou te foi mai, o se ua tumu atu ala i Nofoalii, agai mai ai. I le malosi o le galu lea ua oso le galu i le malosi o le matagi. Toeitiiti ou sau loa, ou sau i ou oso mai totonu o toaga foi ia lea i Faleata. A le Esetete Tausi lea ua i ai nei ia malae taalo. Oe, ua atili ai ona ou lavelavea i ina. O te taunuu mai gā o toeitiiti le tasi, a ke oo mai i le matou fale toeitiiti le lima. O lou tau, ua fai foi lau tonu faavalevalea o le a ou tipi mai ai i totonu o tagata toto. Ia o le mea la lena na tupu, e oso atu lau taavale ae pau ane lea toto, pau ane lea na tae i luma. Solomuli mai faaautafa, a o faalogo atu ua patatū mai le ia se toto i tua, ia o toe solo alu agai i luma. Na matua ou lavelavea ai i le po lena na o au i le pogisa. Ae na ou toe taamilo loa la ea, le laki au toe taamilo ma loa i ina, ou toe alu loa ou oso mai i Alafua. O ke sau ua pau ai le laau tele ai i ina. A lea ua oso mai taavale oso i tua. A ua le oso i totonu o le moa o le auala. Nga la na ou sao mai i le matou aiga, toeitiiti ao. A ua matua malosi le lagi, ua paū solo poumoli. A o le aso 7 la lea o Tesema i le tausaga soo ai, o le aso tonu lava lena na ou manava mai i le afiafi, o la e fai lava le galuega a le matou ekalesia. E faasima nai mea na e totoe. Ma faasusua ia, o le vave o le taeao e omusai i le aso 7. Taeao aso 7 o Tesema. Ae oso i le afiafi i le aso 6 le Valelia. Ia le afa. E aga matua lalo uma ia laau, koko, o niu, tele fale, malepelepe. Ia, o le umaga la o afa nei, na fai ai loa le iuga o le a fai ia faigalotu ia ma talosaga ma agapogi i tausaga taitasi. Ae amatamea ai la le Malo. Ia, o le a la alu lava alu lava fai loa le iuga, o le a faatulaga ia tatalo, tatalo nei i le vaiaso. Amata mai le aso muamua o Ianuari. Ia muamua mea aluga. Amata mai le aso muamua o Ianuari. Ia la na sau ai nei. Ia, a lea la faatoa fai i le vaiaso lona lua. I le taimi lenei ona e tele nai mea ia lea foi sa faafeagai le Malo ma ia ma le maliu o le taitai o le oi le Sui Taitai o le EFKS. Ia o le faifeau foi a le Afioga i le Palemia sa ou auai i le Aso Faraile. Ia, a lea la e alu ai lava tatou i le tatalo ma le agapogi. Ia, o le mea lena, o le tatalo ma le agapogi. Ia, o lea e alu lava i le atunuu atoa. Alie lava. Ia, ae le iloa pe fia tagata la e faamaoni i le tatalo ma le agapogi. Alie. Ia, o le faamatalaga la lena i lenei afiafi. Malo. Malo foi i le Fono Ekalesia Soofaatasi. Le gata foi i le Ao o le Malo, Sui Tofia, ma le Kapeneta i le latou uma sa auai i lenei afiafi e faamamalu i le vaiaso o talosaga. Ia, se tala puupuu lena o lenei aso. Malo, malo lea ua faafofoga foi ia tupu ma ee o le atunuu e saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, ia e le afaina lea, aua e masani foi i le Maota o Samoa viiga o le Atua, o le a lava le taimi e te tau mai ai, e talia ma le faaaloalo, e fia faalogologo atu lava pe a e saunoa e toe faamanatu mea nei. Ia, o le agaga foi ia matou i le faalogologo atu foi, e ese foi le mea lea matou te manatu ai lau Afioga i le Taitai Sili, aua e faamatalaina foi ia le mafuaaga o le faia mai foi o le agapogi ma le talosaga i lenei vaiaso, amata mai le 1990 ma le 91 i le Valelia ma le Ofa. Ia lea na matou faalogologo atu, a o le mea lea matou talitonu ai matou faapea, ai o se agapogi ma se tatalo, ia aua foi le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i le pagatia o le atunuu, e le gata foi i futia ua sola i le mafatia o le atunuu, i le soliga o le tatou faavae ma le soliga o le tatou Tulafono, mix up mai luga o le faamasinoga, faasao mai faamasino palagi tatou faamasinoga maualuga. A ia faapea ai o le agapogi lena lea tou te agai i ai, ia ona o le tulaga nei ua leai se tupe. Ia a lea ou te faalogologo atu, o pei o mea ia sa tapena e outou i le tou vaitaimi. Ia, a lea ua follow lava, a lau foi ua ese le suiga lea ua i ai. O le a se saunoaga a lau Afioga? Po o le mea e tasi? Ia, e manatua foi. I. O le o tatou, a. I. O tagata e osofai a le tiapolo i taimi uma. A. I. E i ai taimi tatou te vaivai ai. A. Malie lava. E pei o le fofo lava lea o mea uma. I. O le tatalo. Malie. A o le tatalo la i le faa-Peretania, o lea e faaupu mai e Paulo, I. Unceasing prayers. A. I. Faa-Samoa, tatalo e le aunoa, e le aunoa. I. O lona uiga, tatalo lava i taimi uma. A. Ioe. Ioe. Po o le faafoliga mai e leai ni tali, ae tatalo pea. A. O le ituaiga soifua lena faakerisiano. Malie lava. Ae se fai atu ai sina au tala i le mea lea o le anapogi. A. Ia, lelei. Leaga e i ai le mea lea e aumai, lea e aumai i le tala faale-Tusi Paia, Gospels, a. I. Lea e faamatala auiliili mai ai ia le mataupu lea o le anapogi. I. A lea la o le a avatu le a foi le atoaga. A. I. O le talaiga a Iesu, na filifili ai Iesu le nuu lea Tumatafaga. E a foi o le a preach ai le aso lea. A. I. Na ia faatonua loa lea o ona ausoo i ia i le sami Kalilaia. I. Aua o i, o lea siosio i le tele o nuu. O i foi la, o le 75% o le talaiga a Iesu na fai i. I. I nuu ia e tumatafaga i Kalilaia. A. I. Ona o le faigofie, sa fealuai Iesu i vaa. A. Alu atu ai i Kapenauma faasolosolo atu lava i nuu na e oo i le itu i Matu, ona savali ai loa lea i Filipi. I. Tusi la o le aso, i le itu i Matu, manatua la o Filipi e tulalata i Suria. A. I. A lea la ua agai i ai le talaiga a Iesu. A le tusi la lena lea na faitau i le aso. A. I. Lea la na oo atu ai lea o ua lata atu i Filipi. Ae fesili ai loa Iesu, o le a le se tou manatu? A. I. Le a se manatu tagata o lo o fai lea tou te mix faatasi? A. I. O le a se latou tala o fai ia te au? A. I. Ia lea la e i ai le fai mai ai isi o oe o ai, o oe o ai, o oe o ai. A. I. A lea la ua ua foi ua fesili atu loa Iesu, a o outou latou ua leva ona feoai. A. I. Ua leva ona feoai ma vaavaai, lea ua agai agai atu ua lalata i le 3 tausaga. O lea ua oo i le taimi o le a uma ai lana talaiga o le a oo loa i le faasatauro. A. I. Ia ae fai mai ai loa le ae tali sasao mai loa o oe o le a o le alo o le Atua. Lea la na fai atu loa lea o Iesu, e Simona Petelu, I. A. I. Paiona, o le Atua na avatua manatu na ia te oe, a, I. ma outou uma. Ia, o i la lea na faatu ai loa le Ekalesia, a le Alii. Ma fai atu loa ia Peteru. Auā o Peteru o le uiga o le upu faalatina o le Petros. Sa ave le lua faalatiga i aso ia pe leai? Leai. Le faatoa ave i le taimi lea ua e saunoa ai. E manatua foi se i avatu le faamatalaga lea. I aso tusa e toe 300 tausaga ona fanau mai lea o le Mesia, ae pule loa ia Alesana le Sili i le lalolagi atoa. Liliu uma loa ia gagana uma ma tusi Tusi Paia i le gagana Eleni. Aua o le Eleni ia le tama lea. Kuliki. Ae toe 300 tausaga fanau mai Iesu. Ia, pe toe 60 tausaga fanau mai Iesu. Ae tulai mai loa le tagata foi la lea o ai foi o Kaisala, Aukuso Kaisala, pulea le lalolagi atoa. Ma nofo loa ia ma faaee le faalupega foi lele o ia o le Emperor. Tusa o ia lea ua tupu i le lalolagi i lena taimi. Ia ona sau ai loa lea o le faatonuga, latina uma tusi. Lea la na tusi faalatina uma ai, manatua la le taimi o Iesu. O le gagana faalatina la lea e talanoa ai ia, le gagana Iutaia ma le gagana faalatina. Lona uiga, o tusi foi la ia na tusi, o le gagana faalatina. O le upu la lea Petrus, o le igoa, o le igoa o le faalatina lena o le upu papa, rock. Ia ona oo loa lea ina oo mai nei i le 1600, amata mai i le 1500, ua malosi tele ia 1600 faasolo i le 1700, ua tulai mai loa le Malo o Peretania tele ma ona fuavaa. Lea na conquer ai loa le tele o le lalolagi atoa. Igilisi loa mea uma. Faaliliu mai loa lea o le lona uiga mai le Epelu i le gagana latina, le gagana latina i le gagana Peretania, le gagana Peretania i le gagana Samoa. Ua maua mai le taua o le mea lena. Maua lelei. Lea la ua alu atu le faatonuga a Iesu, e luga o lenei papa faatu ai lau ekalesia. Ma e oo lava i faitotoa e Seoli le manumalo mai ai. Mea e taofiofi i lalo nei, e taofiofi foi le i le lagi. Ki ia o le Malo. Ia, a o le va la o le nuu tupito i le itu Matu, e mamao lava le agai atu i luga i le aai tele la, le toe aai tele lea o Filipi. Lea la e o i ai ia Iesu ma e faaoo i ai lana talaiga. A o le nuu foi, e tele ai mo mea o le faapaupau. O i ina i Filipi sa i ai isi malae tetele a o le Malo o Roma. Masani ona fai ai latou taaloga foi ie, ia, ma fasiote ia ma isi tagata kaumamanu. O le o ina la i le auala lena agai i Filipi lea e a foi na tupu ai le mea lea, o le fesili lena a Iesu, faatu ai loa ma lana ekalesia i ina, ina ua uma ona tali mai ia Peteru, i le fesili lea, a outou, o le a le mea tou te o le a lo outou manatu o ai au? O le tulaga la taua o le itu lena. A o le i oo i ina, na afea ai foi e Iesu la le isi aai tele, e tumu i le au Roma. Ia ona faatonu loa lea e Iesu ia aposetolo, vaai o i le maketi, aua o le maketi lava e tele ai tagata. O e tou te logoa ia tagata uma, o lea o le a ou alu atu. se i fai sau tautalaga i ina. Ia, e tau atu la ua alu le talaave foi lele i le tautaua o Iesu, e fai vavega. A o le manatu o Roma, o le Atua, tagata Roma. Lea la e alu atu loa lea o le alii fai ana tautalaga i i. Ae tamoe mai loa ma le isi fafine, o le Roma. Sau loa lea o le fafine lena ma aumai lana tama, ua ma'i lava. Ua ma'i lava lana tama. Ma e foliga mai e ono oti. Ia, ua le gaoioi le teine, i se titi. Ia, e fai atu loa lea o Iesu i ai i le fafine Roma lea, e te talitonu e mafai ona ou faamaloloina? Fai mai le fafine, ioe Iesu. Ia, faamalolo loa Iesu. Ia, laga mai loa foi ma isi e fai latou faamalologa. A o lea la i ai ia i le i totonu i i, tagata ia faalogologo, soo Ioane. A soo ia o Ioane. Ioane le Papatiso, taimi lea o la e ola Ioane, e le i fasiokia. O lea la ua uma le lauga a Iesu, liliu atu loa i lana vae, tatou. O le naunau foi lea o Iesu, uma loa i, alu loa latou faigamalaga. E manatua la o Iesu, le gata le umi, 30, 30 tausaga. E tasi le laa a Iesu ae e tolu laa a Peteru, aua Peteru ua fai sina matua. Lea la ua amata ona, o le a liliu mai Iesu, amata ona laalaa o le a alu loa le latou malaga. Ae lea la e i ai le toatolu lea o soo. Fai atu loa lea o soo nei toatolu, Iesu faamolemole lava, e i ai nai a matou fesili. Ia, o matou o soo o Ioane le Papatiso. Fai atu loa lea o Iesu, ia, o le a le tou fesili? Fai mai loa lea o le fesili a le vaega. O le fesili muamua, o le a le mea e a foi e te fiafia tele e te alu e fai au talaiga i mea e i ai tagata mauoloa e tai pei o Roma, a? Ia, ona tali atu lea o Iesu, e tatau ona ou auai i tagata uma, fanau uma a le Atua. O le manatu o, o tama ia, o apos, o soo o Ioane. Ae la e manatu, e le tatau ona avea le talaiga i tagata faapaupau ia. E tatau ona na o tagata Isaraelu. Lea la ua faamalamalama atu e Iesu, e tatau ona ou i ai e ave le lau talalelei i tagata uma, o fanau a le Atua, o fanau a Apelaamo ma Eva, o ia Eva ma Atamu, o fanau a le Atua. Fai mai loa lea, o, ia lea la ua malamalama, lea ua malamalama. E i ai la ma le isi a matou fesili faamolemole. Lea la, sila o lea e aumai i totonu i Evagelia. Fai mai loa lea o, e i ai le mea lea e tupu. O le mea lea e tupu, o lea e malosi tele le matou talaiga, aemaise lava Ioane Papatiso. E a foi matou te anapogi. A o lea matou te vaavaai atu, e le anapogi lava au aposetolo. Se i aumaiga la sina faamalamalama. Ia, fai atu loa ia, ia ai foi ia. Iesu. Iesu, vaai outou, o le faaauau pea o le anapogi. Faaauau pea le anapogi. Ae e i ai ia le feau taua, o lea o le a alu atu e fou atu le feau taua lena. Ae leai, o le a sili atu le anapogi, ae faaauau pea e outou le anapogi. Vaai outou, e leai lava se ia faalogo lelei mai i le tala lenei o le au faiatua. Afai o se tagata o lea o le faatoa faiava. O le a faatoa faaipoipo. O se matua aso tele lea mo le ulugalii fou. Moi lelei. E tatau ona matua valaau le toatele e omai e sami le faaipoipoga. E tatau ona omai aai. Ae se i oo i le taimi e uma ai le ia le fiafiaga tele lea, le mafutaga fou, ona afio loa lea o le faatoa faiava. Ia, o le taimi la lena e mafai ai loa ona anapogi. A o lona uiga, lea ua aumai e Iesu le feau lea, lea la e aumai e Evagelia. Ona faapea loa lea o le tala a Iesu, o le feau la lea e fou ou te aumaia, e faigata ona malamalama i ai outou. E leai se mea e ese ai ma le uaina fou e utu i totonu o se fagupai, o fagupau tuai. E pa. E leai lava se mea e ese ai ma le fono o se masae i se ofu e fou, ae aumai le fasiie tuai, fono ai e toe masae. Malie lava. O lona uiga, o le atoaga la lena o le mataupu lea i le anapogi. E i ai le taimi o le a ou aumaia ai auau atoa o lau talalelei. O le a sili atu mai lo le anapogi. Ua e maua la o le auau atoa la o le talalelei lea aumai e Iesu, o le alofa. Moi lelei. O le alofa. Ioe. Le alofa la lea, lea na faaalia e le Alii. O le alofa e sili atu i alofa uma, tuu atu lou ola mo le faasaoina o i latou o e agasala. Lea la na maliu ai le tatou Alii. Ia ma suia atoa ai le feagaiga tuai ma faatu ai loa e le Alii le feagaiga fou. I le po lava lea na fai ai le sauniga o le liliuga o le vai i le uaina ma le liliuga o le aleto o le tino paia o le tatou Alii. Moi lelei. Masae ai ma le ie pupuni. Malie lava. E le tatau ona lokaloka i o le ositaulaga. Afai o lea na afio mai le alo o le Atua, o le Atua lea le Tama, le Alo, le Agaga Sa, ma mix faatasi ma tagata. E leai la se mea e tatau ai ona toe fai ni osiga taulaga, ae fai tua o le potuga o le na o le faifeau lava ma le osi, oi, ma le fakafaitaulaga. A lea la na sai ai le o le tusa o symbolic suiga lena na malepe ai ma faitotoa o le malumalu i le taimi na lulu ai ia le mafuie, i le taimi na uma ai le soifua o le tatou alii. Ia, o le tasi la lena faamatalaga o le anapogi. Malo. Malo, malo le saunoa i lau Afioga. Ia, o lea la ua maua le tali o le matou fesili, aua o le tali o le fesili lea na avatu, leaga lea ua fai foi le anapogi a le Malo, ia fai foi ma le latou vaiaso tatalo. Tanu mai ona o le ofa ma le valilia pei ona e saunoa ai. Ia, a o le talitonuga a matou, pagatia o lo o i ai le tatou atunuu, ai o le mea lena ua outou anapogi ai. Ia, lea ua maua le tali, o le misitelio lilo. Lona uiga o le mea Sa, e o faaopoopo atu lava. Ia. E lua isi mea na fai faatasi. Ia. Na amata mai loa i ina na fai foi ma le lotu a le Palemene. I. I le fono faaiu i le tausaga lea foi ua uma. I. Na fai le lotu a le Palemene, fai faavaveao. I. Ia amata ai loa ia mafutaga tatalo e fai ai aso Lulu uma. I. Mai lava i le taimi lena e tau mai i le taimi lenei. I. Ia lea e fai i luga o le mauga o Vaea. Ma le mafuaaga tonu lena na faatau ai le fanua lena e le Malo, faatu ai ma le fale ina ia faia ai ia mafutaga tatalo nei ma fai ai sauniga a le Malo o le faatoa i ai lea o se fale tatalo o le tatou Malo. I. Malo. Lona uiga na, ua kava uma la mea na, le gata i le afa ua pasi atu, ia, a o mea ia ua tutupu mai, ia lea ua kava atu uma le anapogi ma tulaga na. Aua o le... E le i umi lava I. na fai mea ia, ae agi mai loa ma le afa foi lele, lea na sau e lavea tonu lava tatou. I. A o le leaga ia o le matautia o le afa. Lea na sau sau lava, toe 100 maila oo mai, ae sau tonu lava i le ogatotonu i mea lea e i ai Manono ma Apolima. I. O lona uiga e talave uma lava ia Savaii ma Upolu. Ae te i lava ua tu le afa. I. 12 itula na tutu ai le afa ua le gaoioi. Na teitei uma ai saienisi o le lalolagi aemaise Niu Sila. I. Fai mai le latou tala, faatoa vaai lea o tupu se mea faapea. O le agiagi mai o le afa tutu loa mo le 12 itula, ma taavilivili lava le matagi i luga. I. Ae le i umi lava alo loa ua uma le 12 itula ae vaai atu, ua le agai mai le matagi nei ae sesee ane faatafatafa ane lava i tai alu i o i Cook Islands, lavea loa ma Cook Islands. Malie lava. Lea la na tele ai lava tala fai mai o le vavega le mea lenei na tupu ia Samoa. Moi lelei. Ma o le tele ia o taimi e, i taimi nei talu ona fai tatou talosaga, e sau sau lava le afa, toe 200 maila oo mai, e sau ai i Lakufiki. I. Aua i ina e sau ai matagi i afa. I. Toe 200 maila ae te i lava ua pio, pio tu lava i ina le afa alu i Matu, alu ane ai ae sao tatou. I. Malie lava. Ua leva tele ona tupu le mea lena i Samoa. I. Tupu soo lava i tausaga uma, tausaga uma. Ia. Ia. Malo. Tali. O lea la ua manino le maka o le vai, ia, lona uiga, ia, o le anapogi ma tulaga faapena, ia, e ese la mea ia sa matou mafaufau ai lau Afioga i le Taitai Sili, ia, atonu e taimi na sa tulai mai lau Afioga, sa faapena ona sau le matagi ma tutu, ia, tilotilo mai po o lelei i le atunuu, ia, fai mai, ia, o la e okay, ia ona alu laia lea. A o le taimi nei lau Afioga i le Taitai Sili, lea e mafua ai ona matou fesilisili atu pea, ne i te i la ua sau se matagi, fai mai, e ese le mea lea tou te talanoa mai ai, ese le mea lea e tupu. Ia, pei o le agaga lena o le fesili a tama ma tina matutua. Ioe, faamalulu atu ai lau Afioga i le Taitai Sili, leaga ou te iloa e te alofa tele i le Malo. Ia, ae... Leai, e i ai le itu foi lele. I. E manatua foi le upu lea o le lea na fetalai ai le tatou Alii. I. E i ai le feau e sili atu. I. Nai lo le anapogi. Ae faaauau pea le anapogi, aua le tuua. I. O le feau e sili atu, o le alofa. Moi lelei. Ma le faamagalo. I. O le mea la lena toatamai, toatamai lava le alii ia tatou mea, le anoano o tatou mea valea e fai. I. Toeitiiti lava oo i le taimi e tatou te lavevea i le lima tui tagata o le Atua ae toe alu ifo i le Atua le loto faamagalo. Malie Ma le lava. loto alofa ia toe faamagalo foi tatou. Ioe. Ia, ona o le talitonuga a tagata, matou ia matou te talatalanoa, faapea o le toasa o le Atua lea ua oo atu. Ia, ae lea ou te vaai atu, e ese le mea lea e fai i tou tapenaga. Ia, a leaga lea ua e saunoa i le misitelio lilo, o le mea la lena e le oo i ai le mafaufau o le tagata. Pei o le malaga a le aumakoi lea na o, lea na e saunoa, lea faatoa oo le aumakoi ia Iesu muamua le lua tausaga. Ia na matou mekasio ia na e saunoa i lena le lua vaiaso talu ai. Le taua lena o lenei aso, o le matou faifeau ia na talanoa mai ia le malamalama. Ia, ua tatau ona tatou agai i le malamalama lau Afioga i le Taitai E i ai le mea e le i... E i ai mea e leaga o mea ia na faamaumau. E na o mea taua i le taimi lea mo le talaiga. Ae anoano mea na tutupu e le i le faamaumau. A la lava e maua ia faamaumauga. Malie lava. E alu atu ia, e o atu le aumakoi, o la e siisii mai ma akaaka mai Iesu i luga o vae o Maria. E pei lava o le matua o le tele o le tailua tausaga. O la e akaaka mai lava Iesu i le aualii ia na o atu. Ia, e a la tu i luga sau, sau i ai, ia kisi i le vaega lea. Ina ua o ese mai loa la, ae tupu loa ia faafitauli ia na tupu. O le valuapo na logo e le agelu ia Iosefa. Alu e tapena ia le tinā ma Iesu, tou te o ese nei lava i le po nei. O ese nei lava i le po nei. Ia la na o ai. O le taua la o le mea lea na tupu, o mea na mo aulo ma mea ia na omai ma Aumakoi. Ma le aumakoi. O mea na lea na ola ai Iesu ma latou nei na ua oo i Aikupito. O lea faatau ai, maua ai le seleni e faatau ai le latou fale. Si tamai fale lava na nonofo ai Aikupito. I le vaaiga foi lele a lau Aikupito foi, tagata matitiva. Laitiiti lava le fale, na o latou lava e toatolu e ofi ai. E i ai la ma le laau e le mamao lava faapaolo ifo ai le fale. E ola ai la ngai mo ngai mukia e le tele. O le mea la lena na o atu loa Iosefa, faatau le fale, ua ave mea nei o a foi o mea ia na aumai e le aumakoi faaliutupe. Ia, faatau ai loa ma le oti. O le oti la lena, o lea sa nonoa i lalo o le laau. O lea e maua mai ai ia le e tatau. E maua mai ai le susu e a foi, e inu ai Iesu. Ma fai ai latou ia mo mea o sisi. Ae alu si toeaina foi lele suesue galuega. Aemaise lava mo mea ua manatua o Iosefa mo mea o le kamuta. Sa tele la galuega sa maua i le mea foi lea o le alu atu ae faapea mai le tala a le tagata. E i ai nai au apa ia e nai apa ia e fia faaleleia o le sitepu ia o le umukuka e toe faaleleia. Nai mea la na lea na faigaluega ai ia ma maua ai nai a latou tupe. E savalivali mai le isi afiafi ia ia foi ia ia Iosefa. Na o le pau lava le mea na maua mai, na o le apo e tasi ma le ma fuamoa e lua. Ae o i la e peika e malia latou sikogi. E na sau loa la ia le latou meaai i le afiafi lena, o le ipu susu mai i le oti. Ia, na ai le malia le isi fuamoa ai e Iesu le isi fuamoa. Ma si latou mai sisi ma le fasi folau. O le latou meaai lena. E matua simple lava na latou meaai na fai. Ae o le sa fesoasoani tele ia mea la ia o meaalofa a le aumakoi ia na ia na avatu. A o le isi foi la mea na tupu, na tuliloa e au a na tuliloa e au a ai foi Herota. A Herota. Ia le au makoi. Oi tiki lava maua. Tiki lava maua. Nga moe fesoki nga ua alo ae le afe atu. Ae maise foi la ua foi atu ma i. Ma latou maua ai. La e le iloa po ua oti Iesu. A koe alu ala kuli loaga ua manatua e o mai kamela. Kai nga maua atu i o, nga maua atu i o i le a koi tiki a maua ae nga oso i le sami, sami foi lea le Dead Sea, le sami pe, Nga oo atu i ina la e maua ai faamaumauga a le nuu lena e tau mai i le taimi lenei. Ia talaaga o le tuliloaina atu lena e Herota o le au makoi. Ia, o lava nga faamatalaga. Malo. Ia, faafetai o lea ua malamalama le mataupu. Ia, la tatou see ese ma le agapogi, ia, ma le tulaga foi o le o le a le moliga o talosaga i le vaiaso nei o le tatou Malo. Ia, ou te talitonu, ia, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia, o le mea lililo lena. Tatou te faapena ona tatou tapuai foi, ia, talosia ia le tatou atunuu, ia aua ne i oo mai ai ni afa mo lenei tausaga. Ia, na matou see atu i le tulaga e le gatia foi i lau Afioga i le Taitai Sili, e lo foi matou ia e tuusao atu lava nai o matou foi lagona. Talu ai ona o le vaiaso lea ua tea atu, sa matua luga lalo le matou polokalame, ia sa ou faatalitali se i e afio mai po o le a sina o saunoaga. O lea ua issue mai le avanoa e alu ai le tamaitai Palemia o le tatou atunuu faanatinati. Ia a tau loa le faanatinati lona uiga o se mea vave lava. Ia lea matou te matau atu la e le i alu. O le a se saunoaga, o se faanatinati ea lena mea po o se toe tilotilo? Ia, ona o mea e tutupu, ona o le maliu foi o le Sui Taitaifono. Ia, e leai se isi e a foi e faitonu ma le Atua. Mo'i lelei. O lona uiga e atonu e tigaina. Ia, o lea faatali, ou te manatu foi atonu o le mea lena na faavavevave ai le polokalame a le alii faifeau. O le tulaga faigata ona o le Sui Taitaifono toeaina o le EFKS. Mo'i. Manaia ia o molimau sa fai. Manaia le molimau o Fiame, ia, manaia foi molimau o faifeau, aemaise ia le Taitaifono. O lea foi la sa oo foi ia saunoaga a le Afioga i le Palemia, seleni foi ia na ave ai le seleni a Sapapalii. O le isi o lana saunoaga, ia o se vaega o le samiga o le 60 tausaga. Ia, ua faamanuiaina ai ia Sapapalii. Ma o se mea tatau. O le mea tatau, afai ua oo i ai le faatofalaiga i le Malo, e tatau ona faafetai foi i le Malo. Ua maua se 60,000, lona uiga e tai 1,000 i le tausaga, 60, 60,000. Lea la sa oo i ai le saunoaga, o se vaega foi o le faamanatuina o le 60 tausaga. A o lea foi matou te ua uma ona matou te lagolagoina. Mo'i. Lona uiga la, o lenei lava e faatali le matou ekalesia po o afea maua mai se matou 60,000. E pei e oo mai nei lava. E nai seleni na ave i se ekalesia e le 60. A o le mea, a 60, 60. E tatou te le o samia o se 20 tausaga o se ekalesia e mafua ai ona ave i ai se 20,000. Lea tatou te samia le 60, 60,000 foi. Lea la faamanino mai e Fiame i le aso ananafi. O se vaega, o se vaega o le samiina o le 60 tausaga. Ou te iloa pe na fai le mea lena ona ou tilotilo mai lea ou te saofai atu. Ia le ala e le o sese lava lau, ia lau, le matou mau foi a le HRPP. Faaauau le fai mea lelei. E i ai le upu a le isi tagata, e tau ai la le isi faifeau na tau ai, faafetai mai foi ia te au, o le taitai o le opposition party o faa-Peretania, o le itu tetee. E lelei ona ou toe faamalamalama le mea lea. O le itu lenei o le HRPP, e le o se itu tetee, e le o se opposition party. O le itu agai. Malie lava. E le o sao la le, leaga e sao i Niu Sila le mea lena o le opposition party. O le opposition party, o le itu tetee, e tetee ai i mea uma. Malie lava. Ae matou te le o tetee i mea uma. Lea ua faalogo mai Fiame, matou te lagolago tai 60,000 amata mai latou i ekalesia. Afai la, o lea foi la e fai le matou, fai ma fai le matou tuualalo i le matou iloa, po o i ai ni faafitauli o feagai ma le Malo. Ia, e le la foi ua avatu le isi tuualalo. Afai ua leai se tupe, aumai le tai 60,000 lea na o le tai Miliona. O le tai 200,000 foi lea. O i le 60,000 i le miliona muamua lea le uma atu. Ia ona avatu lea ave i ekalesia uma. Se matou nuu na o le tasi lava le ekalesia, Falevao, tasi foi le ekalesia, Fasitoo, 14 ekalesia. A mo Fasitoo la e tatau ona 60 faatele i le 14. Ia, o le tulaga la lena, o lea na saunoa ai le Palemia ananafi ma toe faamalamalama, ma ou maua ai o le vaega o le a foi, o le samiga o le 60 tausaga. Ia vai la le aoga o le mea na ou auai ananafi. Ia, na uma lea foi o vaai atu ua timu tele le mea. Ia, e na uma la le lotu i si faifeau o le matou pulega, ia, ua soloa au i lau asegi o ou fakamoemoe mai. O le a te fealuai i le asegi. O le a faatali lau taavale la e a foi, la le ua toeitiiti e lea i tai. Ua totogi la se tax o lou asegi. Malo. Ia, leai o ni o fesili lava e o lo o faapena ona talatalanoaina i polokalame i lenei taimi. Ia, lea ua saunoa manino ia lau Afioga, ia, tusa foi ma tulaga foi ia i mo mea o tulaga le maalofia. Ia, ae mataulia foi lau Afioga i le Taitai Sili, o matou matou te nonofo i nei, le taimi ae fai mai le fomai, o oe e tatau ona e alu i le falemai, e alu loa. E leai lava ma se isi lava option aua a tupu mai se faalavelave, o ai la e tuuaia? Pei o le agaga lena o le fesili. Ia te i ane ua tupu mai se faalavelave, ia ae matou te le fesili atu mo sou fautuaga. Ia lea ua e saunoa, ia o la e i ai le Alii. O la e silasila le Alii i mea uma lava. Faafetai mo le taliga o le tatou fesili. O lea matou te vaavaai atu nei, se ua vevesi lava luga o le Minisita foi lena le va lea matou iloa nei, ua saunoa nei la Fiame i le 60,000 tala. Ia ae 60,000 foi le tupe lea ua faalogo le Kapeneta e ave ai le Palemia i Niu Sila, i luga i le auala faanatinati. Ia lona uiga, e 60 uma lava lea e sao ai lau saunoaga. A lea ua matou vaai atu foi i le isi Minisita lea o fina lea o Galuega tetele. Galuega, leai, o le Minisita lea o Pisinisi. Pisinisi, a leai, le Minisita lea o fina lea o Wayne Fong. La e sau lona ata o la e taumafa mai ana taumafataga i totonu o le mall i Niu Sila. Ia, a leai na latou se tupe faanatinati. E a se fautuaga i na mea? Pau lava o le tausaga fou. E kau fai lavevea uma le mea foi le le tei. Aua e le tatau ona ai se faleaiga, e le tatau foi ona nofonofo faapena pe afai o maitiga ai. Aua o le mea lea e aumai, maitigaina. Ioe. Afai la, o le taua o le itu lea, leaga e i ai le faiga faavae na matou faia. Lea e malamalama i ai Fiame. Ina ia aua ne i faaaoga seseina tupe a le Malo. A faapea e fia moomia sau le suesuega o i ai se mea o faaletonu ia te oe, aua o Minisita e tele fono e alu ai. A e foi mai lau fono, e moe i Niu Sila, 2 aso e te alu ai fai lau siaki. 2 aso. Na o le 2 aso e totogi e le Malo. Faasaoina lea o le pasese, faasaoina tupe tele, pe a oo ina avatu faapitoa oe i Samoa nei. O le mea la lena na fai. Afai foi e te malaga ma lou toalua, e siaki uma oulua. E manatua i galuega nei faa-Kapeneta, e fai o le fafine a o le tamaloa, e fai lava si pisi. Ia ma o le tele lava e tau le lava le moe e aafia i toto maualuga. E taua la o le mea lena, e i ai le isi Minisita na ave i le taimi o Tofilau. Ua ova ma le masina. O lona uiga, o lea e totogi loa, tele tupe, e le gata o lea e tauave e le Malo lona togafitiga atoa. A lea toe ave ma lana alauni. Afai foi la e alu ma le loomatua, ia ua atili ai ona taugata mo le Malo. E ova i le $500 i le aso. E le laitiiti la. Ona o le taumafai la e tipi mo mea o tupe alu. O le iuga lena. E matua siaki lelei e fomai o le falemai. E o mai moi. Ae na aumai ai lea o le lipoti, tagata uma e aofia ai foi ma le Palemia, Minisita, Faamasino, Ao o le Malo. Na aumai ai lea o le lipoti a le fomai, pe toa-3 ea pe toa-4, e tatau ona alu e togafiti i fafo. E i ai taimi e sau ai le iuga e le tatau ona alu. O lea e mafai ona togafiti i inei ona togafiti lea i inei. O le isi ituaiga lipoti e sau, e le tatau ona alu ua ui le mai. Ua ui le mai, o lona uiga, na ona e tietie atu lava i o i Niu Sila e oti ai, tele tupe a le Malo e alu ai. A lea ua ave oe i le vaalele taugata. O mea uma la nei, e faavae i le tofa mamao. Mea foi lele, o le a oso lou alofa ona o le mai, a la e te iloa lelei lava, e oti. Malie lava. E lipoti ua aumai. A lea o le a fai le iuga sese ave pea, ona alu ai lea o tupe a le Malo, a lea e iloa lelei lava e oti. E aumai lava la uma mea na i uka i le i le lipoti a fomai. Ia, ona fai ai lea o le iuga, e leai e le tatau la ona alu. E la taimi, e aumai loa le aiga, fai mai loa le aiga, e totogi lava e matou. O le tele la o aiga, o la e manatu foi lele o latou ua sitiseni. Ae galo ia latou, o le tama po o le tina lea loto e le o se sitiseni. E taugofie la pe a e sitiseni, ae taugata pe a e le sitiseni. Faatoa teitei lava ina ua avatu fai togafitiga maliu ae sau le pili e 300,000. Ia, sulu mai loa i le Malo. Ia, alu atu loa le iuga e leai na outou o lava outou. Ua maua mai la e nai lavelave ia. E la le mea na tupu. Aumai loa le pepa a le Palemia, Tofilau. Faamuta ai ona o le Minisita lea ua ova ma le masina po ua 2 ea masina a o lea e totogi lava e le Malo lona ia ona alauni. A o la e i ai lava lona ia totogi. Lea la e, a o le taimi foi la lena, o lea e togafiti i le mea lea o le faamamatoto, ona le o se tatou faamamatoto. O le taugata ia o le mea lea faamamatoto. Malie lava. Ia lea la na fai loa le matou iuga. Afai e ave oe, avatu taoto i le falemai pe alu lava le ia aso ia 10 o lea e le i uma au test. E ausia loa le 10 aso uma loa i ina. Fesoasoani a le Malo. Ae totogi loa e oe. O lea e tele lou totogi aemaise pe a e Palemia koe Minisita pe Minisita o le Kapeneta. E lava lelei ia i lou lava totogi ona ona totogi mea ia. Ae i ai taimi e fai togafiti ai le Minisita faatasi ma le Minisita o Falemai. Ona sau loa la o le mea e moomia le 10 aso. Ia ae maua mulimuli lava. Malie lava. E tai pei la o le mea lea o le alu atu ae maua mulimuli. E te le o tigaina ma e le atoa foi le 10 aso ae maua atu oe o la e te aiai solo i le faleaiga ma fai au faatauga. Malo. O le tulaga la lena, o mea ia. E mea la lena a ou vaai atu loa i le taimi lenei, ua ta soo le o ave i le falemai. E lua mea, o le matua mamai lava o le Kapeneta. Po o matua soli lava le a foi le faiga faavae ia. Ona totogi lava lea e le Malo, a o la e i ai latou totogi, tatau ona totogi a uma loa le 10 aso, pe le atoa, pe le oo foi i le 10 aso. O ituaiga mai na o le tasi lava le aso pe 2 aso uma, na o le pau lava lena. Afai la e 3 vaiaso, totogi lava e oe, lea e maualuga lou totogi. A ou te iloa o le tala i le tusioti le mea lena. E i ai lou tau masaloga, o lona uiga o la e totogi uma e le Malo. E faigofie lava, ae alu lava la tafao o le isi mea, afai e te malaga, a o oe lea e i ai lou toalua i o, e le tatau la ona totogi fua le ia se alauni o le fafine, o la e i ai le fafine i o. O le Kapeneta lea e i ai nei, e feoloolo lava le vaega lea la i Niu Sila latou taitoalua o la e nonofo ai. Oi, sorry. La e faaaoga le mea foi lele o le, la foi le igoa o le mea, o le single, o le single la ea. Single mother. O le solo mother. O le solo mother. O le solo mother ona manuia ai le mea na, a iloa foi la i Niu Sila le mea lena. Ia ua tu ai le au. Malo Stui. Aua e le o solo mother o lea e o lea e nonofo ma le toalua, o lea faa solo mother i o. Ia, ia, ai logo A iloa foi la i le Malo o Niu Sila le mea lena. Ia, ua tu ai ma le to'i. Malo saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. O le lalolagi lenei, e le upu foi lele. E sola le amio leaga, kulikuli loa oe Tulafono. I. Mo i Ke lelei. fiu a ke sola ai maua oe le Tulafono. I. O la foi na avatu le fesili lea lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, ona o le tulaga i le vaavaai atu foi na ma le faanoanoa tele ina ua tufatufa meaalofa a alo ma fanau o le atunuu o le Toa Samoa, folafola Laauli le 500,000 ua uma ona tuu atu i le taupulega. Ia, ae te i ua tufa atu tupe, ia na le 140,000 tālā. Ia, pei la le uiga lena e tauteva ai foi le fiafia i le tilotilo atu ona e saofai mai ia le Minisita. Ia, ae tele atu lana seleni i lo tupe ia na maua nei tama a le Toa Samoa. Ioe, le faatamā ai lau Afioga i le Taitai Sili, pei o le mea na e mafua ai na lagalaga ni manatu, o le eseese o aofai o numera o seleni. Ia, ae... Ioe, I. O le ala lea o le o lau upu sa fai e isi foi au talanoaga i nei. I. Ua sa ou aua i le po lea. I. Ou te vaai atu la e eseese le faiga o a foi tama mea ia e tatau lava ona faalaugatasia. Mo i lelei. Aua e le mafai lava ona le laga e le isi, e le fetaui. Le fetaui, mo. E tatau, sa tatau lava la ona faalaugatasia. Malie lava. Ma le mea lena e taua ai le tilotilo i ai o le sao lena o le Malo, o le fautuaga e le foliga mai ua afisi le isi ae faasavali le isi. Mo i lelei. Ia, e sa fai la lau faamatalaga ma ou fautua ia Fiame, ona o le saunoaga faapolokiki a lana Minisita o Tupe. I. Na fai i le po lena pei o se i. O mea uma ia na alu atu i totonu o le fesoasoani a le Malo. I. Ae manatua, ua masani ai lava faalapotopotoga nei, e ese lava fesoasoani tuusao mai e faalapotopotoga a le Malo, ese le Malo. I. E eseese lava mea ia e lua. Ma o tupe foi ia na aumai, na aumai i i le faalapotopotoga lea a le SIFA. I. O le totogi o faalauiloa. I. Faalauiloa. O faamatala atu foi i le mea lena o le totogi o le faalauiloa. Ioe, tele. Tele seleni e maua mai ai. E manatua la, a tuu i se isi mea, i se isi itu, e le o se fesoasoani, o le mea faapisinisi ua uma ona fai le galuega I. a le Toa Samoa ma le Iuni Lakapi. E faalauiloa ia le SIFA ma ana pisinisi o la e fai e le aufaipisinisi ia i o Asia. I. Malie lava. O nai seleni la ia e totogi ai le tautua ua uma ona fai pei lava o le tautua foi lele a fia faasalalau lau taavale e faatau ona alu lea totogi le TV ae faasalalau. I. I. Faalauiloa lau taavale. Fai le service a le TV, e tatau la ona e totogi le tupe, totogi ai le mea lea. Totogi ai le faalauiloa. E faapena la le vaaiga a le Toa o Samoa I. ma le Rugby Sevens. E tusa o le latou mea lea e fai, e le o se foai mai, ae o le totogiina o le aitalafu ua uma ona faatino le I. le latou galuega. A le faatali po o le a le totogiina o le mea lea. I. Ia, a le tulaga la lena, a lea foi sa ou fai ai ia, sa fai lau tautalaga, Tamaitai Palemia. Lelei ona fai ma lapatai Minisita ia latou faamatalaga e aumai. I. Ia faaeteete i le taumafai e mimilo ia faamatalaga. Malie lava. Ia o le a milomilo ae le vaavaai mai o lea e nonofo atu tagata na faia mea ia. I. I. E iloagofie ai lava le pepelo. E le o se mea lelei lo toe nofo ma faasaosao atu mea. I. Ona mataga ai lea o le Minisita, mataga le Malo. Malie lava. I. Ae aoga i le Tamaitai Palemia ona lapatai ia Minisita uma nei. Aua ke faalogo atu la i se mea e sasi o faasaoa. E le lelei la mo Fiame. O lea sa matou faia i totonu o le Kapeneta mea ia, ae mataga mo Fiame. Aua e lagalaga loa ia manatu. Oi, a la e nofo Fiame, ae faia, o le a nei mea? A la e nofo Fiame, o lea sa i ai i le faiga o mea ia. Ia, o le tulaga la lena, a foi lele, e aoga foi le fai mo faamanatu i le Palemia. E le o se taitai o le Itu Agai e tam le lea e nofo atu i le itu lea. O le taitai o le Itu Agai. O lea sa taitai i le Kapeneta sa i ai ma laua sa ou faatonutonua i mea fai. Faamalamalama i ai uiga o mea. Malo. E i ai le fonotaga mulimuli a le Palemene. Ae ua alu ese atu Fiame la ua i o i le FAST. Ia, talanoa loa lea o tupe maua a le Malo, aemaise tupe ia mai fafo. Ia, ona tua ai loa lea fai mai lana fesili ia te au. Po o le a lou iloa o tupe nei pe tumau ai pea tupe ia. Aemaise fesoasoani ia mai fafo. Ia tiga ona ou iloa e mataga le fesili. Sa le tatau ona fesili, aemaise o le 20 tausaga o ma mafuta i totonu o le Kapeneta ma ou faamatala ai mea ia. Ia, o lau tali la i ai, e leai ma se tupe maua mai fafo e tumau. E le mafai ona e faapea o le tupe lea na aumai e Niu Sila i le tausaga le la o le a tumau i le isi tausaga. Leai lava ma se mea tumau. Ma ua tele taimi e fai e Niu Sila ma Ausetalia le mea lena o le te i lava ua tipi, tipi tu lava. Ae o le a le toe avatua le seleni lea ae fai loa e outou. O le mea la lena e faaeteete i ai faigamalo i le mea lea o le fai o ni folafolaga ae le mautu ia tupe e faatino ai. Malo, lea ua manino lea aua le isi vaega lena o le fesili, ia sina au saunoaga e faalai, leaga lea ua amata ona sau foi i luga le a foi le fili ma le tiapolo e faaleaga mafaufau o nai tama taaalo sa o, ona o le eseese o seleni na faapena ona tuuina atu e fai meaalofa. A lea foi ua matou iloa i i, leai la e le o se tupe a le Malo o le tupe a le SIFA. Lona uiga la o le tupe na o nai tama faigaluega e faalauiloa, ia lea la ua omai nai tama ua eseese latou totogi, ae sa faamanuiaina uma lava ia taaloga. Ia a lea ua e saunoa, faafetai lea ua maua le faalogologo mai foi nisi o tauaiga, ia e tatau lava ona lagotasia. Ia o le isi tulaga lea manua lava lea ta te i luga, i te anapogi la lea na talanoa sa i ai le Ao o le Malo. Fai mai ia fesili a tama ma tina ia te au, se i fesili atu lava i le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa i le Aso Sa. E i ai le Palemia a Niu Sila, a Ausetalia i le 1975, na faatea ese ai e le Kovana Sili, ia ae tu mai loa le Palemia foi lena o Malcolm Fraser. Fai mai la e le i maua le lua o le lua o vaetolu, e le i maua le numera e sui ai, ae sa fai lava le faaiuga a le Kovana Sili a Ausetalia e faatea ese le Palemia lea. O le uiga la o lau faamatalaga, o la e fai mai latou, fesili atu le Afioga i le Taitai Sili, o le a, e i ai se malosiaga o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo e mafai ona fai se tulaga i le tele o Minisita ia ua tupu mai ai faafitauli, ia aemaise le isi Minisita lea ua alu faatau lua pako o le palagi. E i ai se malosiaga o le Ao o le Malo Toleafoa, se i fesili atu lava, pau lava lena. Ia, ae ua ou fesili faafia i lau Afioga i le Taitai Sili i lea fesili. Ae na e tali fai mai e fai aso le alii. E maoti lava i lalo o le Faavae. Ia paoa o le Malo e faamuta ai ia le Palemia po o le po o Minisita foi. O le tulaga taua lena mo se faataitaiga, ae le i malaga se Minisita, e i ai le warrant faatagaga faapitoa e alu ai. Ae faatagaga lena ina ua uma foi la ona fai le pepa ma pasia e le Kapeneta. Ae leai lava se faasaoina pe a fai se iuga i se tulaga o lea e i ai power e faatino ai. Ia ma faatea ai loa le ia se Minisita. Ia, ae o le tele lava o tatou Tulafono e fai lava i le va fealoaloai. Ia, lelei. E fai lava i le va fealoaloai. Foi lele e fai e le Palemia ona advice lea o le logo le Ao Mamalu o le Malo. Malo. Ia, tatou uma ia na fesili faafia mai i le fesili lea, ia, o lea e i ai le power, ia, ae malo lava le agaga o le alofa. Saunoa le Taitai Sili, e i ai le mea sili atu na mea uma, agapogi ma ana ma mea, o le alofa le mea sili. Ia, tatou onosai. E i ai lava taimi pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili e faiaso le Alii. O le isi la fesili lea, fai mai le fesili lea, se tasi foi o tamalii, a le polokalame nei, fai mai, faamolemole lava, pe afai ae uma le tatou tupe ae le i uma le 3 tausaga, o le a se mea o le a oo i si o tatou atunuu? E tulaga lena. E tele lava mea e fai. Mea tutupu pe afai e uma le tupe ae ma e le tatau foi ona la e i ai le power i le Malo e mafai ai ona ona foi ona sue tupe ai. La e i ai le power e mafai ona faaaoga. Pau lava la le mea e fefe ai le Malo, pau lava la le mea o le fefe o le Malo e fai. Ae o la e i ai power e saili ai, e saili tupe ai i totonu lava o le atunuu, aua na o i e mafai ona saili tupe ai. A o le tulaga ia o fafo, e le mafai ona e pule lava fafo ia latou tupe e aumai. A o mea na, e faalagolago le talia e Faalapotopotoga i fafo i le tulaga o faiga faavae a le Malo i le mea o lo o faatino ai galuega po o faatino i luga o a foi o faiga faaletulafono. O le matua faigata la ona ioeina e Faalapotopotoga, ona o lea ua matua makilatila le anoano o mea faaletonu ia e faavae ai faaiuga a le Malo. Mo le faataitaiga, i le sosoo ai o ni a foi, o ni faaiuga tetele se lua mo le filifilia o a foi o ni pulega faalapotopotoga. Ae a foi, ae sau le fautuaga a le komiti sa faatalanoaina ma faamaonia ai ia le tagata ua i ai le tomai, le agavaa, le faamaoni e faatino galuega ia i le falemai ma i tai i le faamasinoga. Ae alu atu ua le amanaia e le Kapeneta ae filifili isi tagata o lea e tele faaletonu ia i ai. O mea uma na, e lavea uma ai i le, aua e leai se mea e le o toe iloa e Faalapotopotoga, la ua iloa. La iloa uma mea ia e a foi, lea e fai, aua o lea e i inei latou sui. Ia ma o lea e faasalalau mai faalauaitele e le social media. O le mea la lena e a foi e faaeteete tele i ai Malo i mea ia, aemaise foi i Niu Sila ma Ausetalia. Matua la, o lea e a foi e tatou talanoa, la e faalogologo mai ia tagata Samoa o Ausetalia ma Niu Sila. Tagata aoaoina. Moi lelei. E le taofia la le tusitusi o tatou tagata i le Malo ma fai, e saga ave lava fesoasoani i le Malo Samoa lea e tou te iloa lea e i ai mea ia e faaletonu. Lea foi la na faaeteete i ai ia Malo. Ia, aemaise la Niu Sila i le taimi lenei o lea o le a agai atu i mea o faiga palota. Ia, e manatua la toatele o tagata o tatou sa lagolagoa le Labour. Ia la ua feese ma le Labour e i ai mafuaaga. O isi mafuaaga o le o latou faaiuga ia na fai i a foi tatou i mo mea o le aumai o le fesoasoani i taimi e le o mautinoa po o ai e, a, e malo. A ua fai lava si televave tele. Lona ua atagia mai ai, masalomia foi ma le Malo o Niu Sila i le tulaga lea o le fesiligia o le sao o faaiuga sa fai. E fesiligia foi i lou mafaufau ia le tulaga o Ausetalia. Ia, o le matou fesili mulimuli, alofa atu ua alu lava lou aso lau Afioga i le Taitai Sili, faafetai tele lava. O le matou fesili mulimuli, o lea na e talosaga i ai ma tatou talatalanoa i le tele o taimi, taofi le tatou vaalele, aua ne i toe faafoia le tatou vaalele e faaaoga, aua toe, ia a o lea ua toe faafoi lava le tatou vaalele. Ia ona aumai loa lea o nai aiga ma nisi na o atu i le malaga o le Toa Samoa, ua faanoanoa lava mai o i Fiti, o i Melbourne, o i Aukilani faatoa mai, o i Niu Sila faatoa omai i Ausetalia. Ia na ou mafaufau lava lea, sa e talanoa lava i le vaalele lea, ia lea la ua fua mai nei, ua inu Fiti, ia e le inu le tatou atunuu, ae sa e fautuaina malosi le vaalele lea. Lea foi la ua toe tupu mai foi le isi mea lea ua taofi galuega faavaitaimi, a lea foi e te fautuaina aua. O le a sou finagalo i lea tulaga, aua o lea ua safa le atunuu i le vaalele. Ia, a vaivai nei lou finau ia foi na taofi ia nai tagata mai e galulue aua le pe pau na o le toomaga lea e i ai i nai aiga i Samoa i le taimi lenei o galuega faavaitaimi. I lau vaai, e faigata tele ona toe talitonuina le faigamalo lea o i ai nei e se kamupani vaalele e maua mai se vaalele. E leaga ua latou faia se faaiuga faavalevalea tele. O le matua faavalevalea o le iuga lea. Malie lava. Lea ua fai. Ma o le mea e tatau ona fai, tatau ona toe foi e taumafai pea pe mafai. Ae matua faigata lava. Faigata le tulaga lena, manatua lelei, e lua vaalele kamupani tetele na tatou faipaaga. Lona uiga o lea mea sa tatou taufai umia ia le vaalele. O le Ansett ua leai nei, ia ma le Virgin, lea na tatou o ese mai ai ona o le leaga. Na ala ona tatou faia le mea lena, ina ia tau faamama ai ia le avega i le Malo. Ia, lea la ua toe on loa le tatou ava. Ma o le mea moi lava, a na le taofia le tatou vaa, o le taimi lenei, ua tele se tatou polofiti. Malie lava. Ua tele se tatou polofiti i le taimi lenei na ua tatala. A manu e tumutumu lava, o le faalavelave lena o le tatou vaa i le taimi lea, e le i faapea le tumutumu. E ui lava la e le i tumutumu faapea pe e 3 quarter a full po o le afa full, po o le 60%. Ae na feoloolo lava tatou seleni na maua. Ae a foi e oso mai le Koviti, ua sili atu ona toatele tagata e aumai i Samoa e le tatou vaalele nai lo le Air New Zealand. Ua matua isi lava ia Air New Zealand. Ua tele tagata e omai e le gata o turisi a o tatou lava tagata. Ona o atu loa lea o le vaega lea, ua oo mai le vaalele, fai se iuga matua faavalevalea tele. I mean, any Tom, Dick and Harry. So se tamaitiiti lava faatoa aoga i le Prima 1 na te iloa tatau ona fai se tatou vaalele. Malie lava. A ua faalagolago, o le faalavelave, ua faalagolago tele ia le vaega lea i le fautuaga a le tamaitai lea sa Loia Sili, e le malamalama, matua le malamalama i se mea tau tupe. Malie lava. Lea na nofo ma fai lana fautuaga, aumai loa lea na fai mai le a foi le sau loa le tusi a le vaalele lea na aumai ai le tatou lisi. O le a le mea na le a le mea na tagofia ai e le loia faavalevalea lenei le mataupu e le malamalama. E le malamalama le lavelave o mea tau tupe, mea tau vaalele. O le mea lea, e leai lava se mea e ese ai le mo mea o le faifaatoaga foi lele le iloa se mea faafomai. A lea ua sau ae oo so le mai fatu o le isi taoto loa i le mai fatu, ae fai le fatuaga sau ia ma lau sapelu se i e taotoa le mai fatu o le toeaina nei. E sau e sipi i lau sapelu ae mai fafo le fatu o le toeaina se i vaai po o le a le mea lea e faaletonu. O le mea o le tago o le isi tagata e le o sana matafaioi. Ia, ae sa tatau foi ia e faia ia Fiame, ona manatua lelei a matou talanoaga ma le faavae o talanoaga sa fai, lea sa saofai ai i totonu o le Kapeneta. I le taua o galuega sa faatino. Ua uma foi la ona faataatia i lalo ia fuafuaga, lea sa galue ai ia ma talanoa pea ma Lautafi. O le secret atoa o le mea lenei o le lua tatou vaa. 737, 800, lua vaa. E ova ma le 270 le aofai o pasese. Manu ua matua tele le tupe maua i le taimi lenei i le tumutumu o vaa. E ala le galu nei le i ai le mo le mea o le o le a foi o le fonotaga sa i ai le au Fiti, i ai ma tatou Minisita. Ae lauga ai le Fiti lea, fai mai le tala a le Fiti, ua matua ola le matou atunuu ona o matou vaalele. O vaalele e felelei, na o lea aumai tagata i e nonofo i matou hotels ma mai faatau a latou, fai latou faatau i faleoloa ma aai i matou faleaiga ma feoai i taxis ma pasi. Ma feoai i tua ma faatau a latou mea foi e taulima. Ia ma faatau a latou niu ma ola ai ma le toatele. Ia o lea fai le tala lea, a o lea sa fai ai le Minisita o le Kapeneta i le taimi lenei. Ma faalogo taliga i le tautinoga a Fiti ua ola le latou tamaoaiga o latou vaalele. O le a la le mea lea ua tupu nei? Ia lea ua ola ai Ausetalia ma Niu Sila ma Fiti. Ae ai paupau tatou. Ia, malo. A o le galuega faavaitaimi, lea ua popole le toatele o le mamalu o le atunuu. Ia, pe lagolagoina e lau Afioga ia lea tulaga ua. O le lau fautuaga, o le mea la lena e taua tele ai le, e le o matou o se vaega se itu e tetee. O matou o le Itu Agai. E agaia le Malo, e fautuaina le Malo. O le matou la fautuaga, aua le taofia fua tagata. Talanoa outou i suiga o policies, ae aua le taofia tagata, o pea tagata latou. E ma faifaimalie ia fesuiaiga tai pei foi o le mea lea ua taofi ai tamaiti aoga, o ia tamaiti ia tagata faigaluega. E manatua la na o luga lea e faaauau i le pule ma sui pule, ae oti le manager level, officer level ifo i lalo. A o i lalo i officer level. O le avanoaga e omai ai tatou tamafanau ia scholarship, iloga ia aumai tamaiti scholarship ma faailoga. Ua le mafai ona toe faia se galuega. O lea ua taofi. Moi lelei. O le ou te le iloa po o ai na aumai ai le manatu lea. Matua vaivai tele lenei ituaiga faautaga e fai ai le Malo. E leai se mea o le a taofi ai fua, fai pea latou suesuega i mea e ono fai, ae aua le taofia fua tamaiti. Ia tagata faigaluega, o le tiute lea o le Malo, o le sue o galuega. Ae le o le nofo ma faataape galuega. E sa pisopiso nei le alii lea o ai foi o Leota. E moomia le faatupu ni galuega i tua. E i ai le toatolu foi lele o le itumalo. Ia la e faatupu mai tua ae tatipi i i. O le a le uiga o ia mea? Mo na o mea fetoai ma le isi mea fetotoai uma nei mea fai. Moi lelei. O le mea la lea, ua le iloa po o ai a faalogo i ai. Ia. O le mea o le Kapeneta, a avatu se mataupu i totonu, talanoa toatele. Malie. Afai loa ua io se mea, o le mea lena e alu. Ma e tasi le leo e ave ai. Malie. A o le avatu i i ae oso Laauli e ese foi lana ia faasilasilaga. Oso le isi ese foi lana ia faasilasilaga. E pei foi lele o ni malo a tamaiti ia koe ngā malo ia e fai. Malo. Ia, o le matou fesili mulimuli lena, ae le kolosi mai sina mea lea e oso mai i, fai mai, se Toleafoa, fai atu le toeaina po o le sioki le agiagi Samoa la e pala ia matou nei i Niu Sila. E fai atu onosai, pala ai pea tou agiagi. O a? O agiagi, fai mai o la e pala latou agiagi i Niu Sila, a la e sioki i Samoa. Ia, lea la ua fai atu ai, tuu pea tou agiagi e pala. E faafefea le fasimea lea o le tou, lea ua, le mataupu le faamasinoga lea ua faapea mai o le a le luia le tulaga foi lena le pili lea o le LTRA 08 ae la a teuteu. Ea, se tala fiafia lena mea ua uma latou masalosaloga pe leai? O le mea lea sa faatali i ai. E pili ia. O le faasaosao o galuega sa tatau ona fai a le Palemene. O lea la e faatalitali, ae te i ua alu atu talanoa mai o le a teuteu. Ae sa tatau ona talanoa i le mea lena ona saini loa lea o le Ao o le Malo ma faagasolo, fai loa lea o tofiga ia sa tatau ona fai, ae a i ai ni teuteuga, ia, ona tapena lelei lea o ni teuteuga e pei o le 5 tausaga lea na matou tapena ai. Ae le o le faatopelau. Ia, o ai la loia atamamai o ifo e fai? Lea ua leai ni loia. A la ua ave le isi doctor. La ua galue i o i Solomona. La ua galue ua manao mai Solomona e alu atu e vaai a latou Tulafono ma e moomia tele. Tulafono e pei o Tulafono ia na tatou faia. Ae alu le isi teine i Nauru. Mo mea o tagata maoae i le Tusi Tulafono. E au alu le isi, ia, o le isi lea sa AG la ua fai lava lana ia pisinisi faaloia, lona toalua lea ua hire mai e Cook Islands. La la e a foi e galue i luga o le AG. E ua tou vaai la ia i le atamamai o Samoa. Ae mo i ai le upu foi lele e a foi lea na fai e le tatou alii. Na o le pelopeka e le mamalu i lona nuu. Moi lelei. Ia, o le tulaga la lena, o lea ua tulai mai nei, e tatau ona vaai muamua i teuteuga ia na fai ai le lafo o Fiame. O le a ave loa e faasao mea ua leva ona tatau ona faasao, mea sese a le Fofoga Fetalai ma lana aufaigaluega. Ia, ona toe saini ai lea, aua e leai pe saini pe faaaoga pe leai. A o la e a foi e leai se mea o aveesea seia oka le taua o le Tulafono Faavae. E i ai nai mea laiti la e fai mai e manatua foi le Tulafono Faavae, e mafai ona faapea mai loa, pasi, sauni loa Tulafono ia mo le mo isi mea ia e tatau ona fai. Mea la na sa tatau ona fai. Ae o lea la e ono tagofia nei mea na i i le faamasinoga lea na faatea ai i le tusi a Fiame ia se Peresetene. Ia le Peresetene a ua le o se ae sa tatau ona fai le iuga lena e le Palemene. Malo. Ia, le o isi lava mea faaletonu i luga o isi mea faaletonu. Ia, e faauma faapea ia se faamatalaga lau Afioga i le Taitai Sili, veia le leo o Toleafoa fai ma fofoga taumoli tama ma tinā matua o le polokalame, aemaise foi tupu ma ee o faalogologo, momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le faavanoaina ma le faatapenaina lau Afioga i le Taitai Sili, ia e faasoa ai foi aua foi sina nofo filemu o le mamalu o le atunuu. O nei mea uma, ia o le nofo filemu, e leai se aso e le vili mai se toeaina ia te au e vili mai ia te au, fai atu onosai se i oo mai le Aso Sa e talatalanoa atu le Afioga i le Taitai Sili. Ia lea e te talimanao lava, faafetai tele lava, manuia le Atua ia te oe tama, ia aemaise foi le aiga ma le nofo a alo, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai o lo o agaia, o lo o faapena ona tuualalo le tatou Malo i le manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai tele lava atu nei nai minute ia te faatofa mai le mamalu o le atunuu Ia tatou taumavae lea i lau Afioga i le Taitai Sili. E le uma le fia talanoa. Malie. A o le taua ia o le mataupu lea lea ou te faatauaina i le po lenei, ina ia manatua tagata. O le faalupega lea e faalupe ai le matou vaega i le faa-Peretania, mea masani a Niu Sila ma Ausetalia, ae a faa-Samoa loa, e le fetaui nei Samoa. O le itu lenei a le HRPP lea e le o tu ai le Malo e faafeagai ma le Malo, o le itu e agaia le Malo. O le a le uiga o lea upu? Matou te tilotilo i auala e matou te vaai atu i se mea faaletonu, ona ave lea o le matou fautuaga. Malie lava. Pei la o le vaalele lea le matou fautuaga, e ui lava ina sese le mea na fai, ae toe o e toe sailiili. Malie lava. E pe tatau ona toe maua mai se isi tatou vaa e pule ai tatou. E le o le vaa a se isi atunuu e toe faalele mai, e leai. Le mea lea na alu ai Olo fai. O le mea lea tatou te mananao ai, o se tatou lava vaa, o le Samoa Airways. O le a la sa silasila mai, ia vaai le manaia o le matou fautuaga. Ma le matou fautuaga lona lua, mo le faataitaiga, faaauau le fai mea lelei. Faaauau le fai mea lelei, o lea ua faamanino Fiame. O le isi vaega lea na ave ai le 60,000 ia Sapapalii. O le samiga o le 60 tausaga. Faigofie la le mataupu, tai 1,000 le tausaga. O le a la le mea, ana faapea e ave se 50,000, ona iloa loa lea, lea la e ese le auala. Ae o lea na ave le 60, le 60 tausaga. Ave uma loa i aulaku. E le manaia lea mea o le fai mea faapito. O le ave i le isi aulotu ae le ave i le isi aulotu. Manatua la i totonu o nuu, e i ai ma isi aulotu. Moi lelei. Moi. I totonu o itumalo, ou te le iloa pe fia ia lou taiti i totonu o le itumalo o le Fofoga Fetalai. I nuu taitasi. La foi e latou EFKS. Ave foi la se 60,000 kopu le ia le ekalesia ia i le nuu. Ma le latou foi 60,000. A ia foi le mamona, faapena foi le mamona. A ia foi le Metotisi, faapena foi le Metotisi. Te faapena na fai mea. A fai mea, aua le fai e faaafaafa. Ae o lea ua tau le tamiga o le 60 tausaga, 60,000. Nofo uma loa ia ekalesia ma... O lea e a foi matou te fiafia. O au ia matua fiafia ua maua se 60,000 ai foi a Sapalii. Ia, silasila loa isi ekalesia. O le a lava le ekalesia, ave foi e ma se latou 60,000. Moi lelei. Ae afai loa e faaletonu le vaegatupe i i, aumai loa le 800,000 foi lele lea e totoe o le tausaga muamua. Ia, ma le 850,000 o le tausaga lona lua, lea foi e le i tala mai. E aumai ai le tai 60,000 e faaauau ai le samiga o le tutoatasi. Te tau le faaiuga o le tausaga. A matau mai la, matou te le o tetee. Malie lava. O lea matou te lagolagoa. Moi ia latou mea ia e fai. E matou te le o tetee, a o lea e ave le matou fautuaga i le mea e tatau ona fai. E oo foi la i le tama lea na tau alu ma ave le taavale a le Malo, e le fai avatu le matou fautuaga. Avane pea le laisene a le Malo e tuu faapipii i le taavale. Ma le fautuaga lea e avatu i le isi, i le Sui Palemia. Moi lelei. Se aua te faatali se i fai le faamasinoga. E alu e totogi le tupe a si tamaloa le la. Ae aua te faatali se i fai, leaga o uiga o lou manao i le faamasinoga. Ua tele lena avega la e faatietie i faamasino. Lona uiga la e te talotalo i faamasino. Ia e malo, faafefea malo. O lea na e alu ave le masini a le tamaloa faatautuu. A matau mai la, e le o ni mea leaga ia matou o le a sa tou matau. Mea lelei. E pei o se fautuaga faafaifeau lea matou te faia. A o taimi uma matou te feiloai ai, ou te kisi ai ai. I. Pei ona kisi ia le. Tulaga la lena. I. E le uma masalo e faatasi ona ou fia kisi i tama. Ae ou te manao e faafa ona ou kisi ia Fiame ma Manuia tele le afiafi. Ia, lelei. Soifua ia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ua 17 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Malo faafetai tele le mamalu o le atunuu le mafuta mai. Fai foi ua le faaleo lau fesili i le tatou Taitai. Ia ua leva foi le aso o faaauga gagase, ia o a foi fuafuaga faale-aso Sapati. Ia i ai foi le isi taimi e faaleo ai foi lou finagalo. Ae Mike, ia ma isi pese na e tova ai foi ma momoli atu ai alofaaga, paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga i le Taitai Sili. Ua faapopoa o ni aso ua a o aso folau Fo'i e le tuua ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau Ina e le i faafuave tana filifili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau A o le ava mamata'u i le mataisau Tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausina. HRPP se'i pati ma po i le faaeaea Le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua ai ea le tagata agasala ua gafua ai Ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai Aua ua le gata i le. 26 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou i ai pea i viiviiga o le Atua pei ona lagiina e aufaipese eseese mai luga o le tatou alaata. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le fofoga mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tunai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, ia aua le faalauiloaina o lana kamupani i atunuu i fafo pei ona tatou i ai. Tele o auaunaga eseese e ono faamanuiaina ai, e ala i le valaau atu, valaau mai, talanoa i le numera telefoni, Digicel i se tautaugofie, a o le faaaogaina foi o upega tafailagi pei ona i nei taimi, ia aemaise o nisi o tele o auaunaga eseese, faamatalatalaina pea le fetalaiga ia Mulitalo. Agaga faaaloalo faafeiloai lenei itula o le afiafi, faamalo foi ma faamanuia le tausaga fou, lau fetalaiga Mulitalo, malo le tautua atunuu, ia malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Atua. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala. Ia, lau Afioga Ainuu, manatu foi lea ua maea ona e taimua ma paelaufola foi le paia o le faafofogaaga a le si o tatou atunuu. Ia, e matou te faatalofa atu foi i lau Afioga, ia, aemaise foi le Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, le Afioga ia Tuliaufoa. Ia, e manatu e faamanuia atu foi le tatou tausaga fou, o lea foi ua fou folau le tatou sa mo lenei tausaga. Ia, o le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, o lea ua maua pea lona alofa ma lona agalelei, tatou faasoa i Vailupe maua i lou Vailupe saa. Ua moi ona matou faatalofa atu i paia o si o tatou atunuu, ia, paia lava masani i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, ia, i le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma latou aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le tatou motu i Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, ia, aemaise le Launiu Saelua, ia, faapea foi le motu sa aua ia Vaa Tootoo, ia, ma Satui, aemaise foi ia Tama le Manuatele o sa ma faiga na o si o tatou atunuu, ia, manatu la nunu atu ia faatino tausala. E i ai le talitonuga, ia, e matua le tuu i le paia o le aufaigaluega. O latou foi o le aufaigaluega a le Atua o lo o faanonomanu, ia, o Tama Sa le lagi o lo o faatagio i lea aso ma lea aso. Ia, lea ua tatou tuvae mai foi i le amataga o lenei tausaga fou, faatalofa atu i le aufaigaluega, auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. Ia, malo le soifua manuia o paia ma sa o si o tatou atunuu. Ia, e i ai le talitonuga e le toe saeuina le atuseu ma talitala faafauanunu e pei o upu a le atunuu. Ia, la suitonu lau o le foa, malo le soifua manuia Toleafoa ma ae o Ainuu. Ia, i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo le fetalai Mulitalo, o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, ua fai foi sina levaleva o taimi le i maua se tatou avanoa tatou te fetufaai ai. Ia faapena foi ona faafofoga mai paaga o le Digicel, aemaise foi ia paaga ma tauaiga i lau fetalaiga Mulitalo. Ia ua misi atu lava oe, talu ai ona ua eseese foi taimi e pau ai aso Kerisimasi ma aso tausaga fou. Ia ua skip mai i luma le tatou polokalame, ia peitai ane, ia lea la ua toe foi tatou i le mea masani, ia lea foi ua toe maua le avanoa e faalogologo mai foi le mamalu o le atunuu, ae e tufa mai ma e faasafua mai foi meaalofa o le kamupani alofa, ia po o le kamupani foi o lo o faapena ona i ai le latou auaunaga faapitoa ia tatou, ia aua ana leai nei le Digicel, ia oka oka, ua atili ai ona taugata le soifuaga Mulitalo. Ia a o lea la e i ai le Digicel o lo o faamama avega i le taimi faigata o si o tatou atunuu. Malo le soifua ma le lagi e mama Mulitalo. Ia, tatou taufai faamalo, o le agaga foi lena, le agaga meme, a faafetai, e ui lava ina tatou feagai pea ma faafitauli, le gata i gasegase ma lena tausaga ua tuanai atu. Ia, ae faafetai o lea ua potu malama, ia ua amata foi lenei tausaga. Ia, e leaga fai mai isi o le 23, 2023, ia, o le toe faamanatu mai ai le salamo foi lea e 23. Ia, e iloa foi e toe faamanatu mai ai le numera ia, le pa, foi lea le Michael Jordan. Ia, 23 lava, o 23. Pau le mea nei ua 23 ni maliu o lenei tausaga ma le agaga faaaloalo. Ioe, pei o le tulaga na lea i ai nei ia Mulitalo, misi atu lava ia le tatou faatalatalanoaga, ia e taua tele le numera o le 2 ma le 3. Ia, te iloa ia le numera 2 ma le 3. Ia, ua ta vaai atu lava i luga foi o upega tafailagi i luga o le Facebook, ua le ta te friend luga o le Facebook. Ua suisui mai lava ia lou tagata. Pe i ai se vai faapitoa ua e taumafaina le 2023. Ua toe foi lava le tino o le Manu Samoa le mea sa i ai, a o aoga i le Kolisi o Samoa. Ia, o ta vaai atu foi na le toatele o tagata matutua faapena ona pue mai le tau ata, aua o ata nei, ia o mea foi sa e auai, aemaise foi ia pelega o aiga i aso Kerisimasi ma aso tausaga fou Mulitalo, pei o le agaga lena e ua ta faasoa atu ai foi, tulou lava ia lau fetalaiga, ia ua ta faasoa i luga o le agaga fiafia, vaai atu le aulelei mai o si ou uso ma malualii mai lana tulai mai luga o upega tafailagi, ia toe alo sogai miti lea le i matamata atu ai le mamalu o le atunuu. Ia, a o le tulaga masani, ua aumai ia le fale o Vaimauga, a ta te le i o i le ta polokalame, ua aumai le feisiga o le taugata o le soifuaga i lenei vaitaimi. Faafetai Toleafoa, ia, pei lava ua amata lava le tausaga fou, ia, o tatou ua i nei, ia, a tele lava faalavelave, ia, e le masino lava e tusa aso uma. Ia, a o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, o le o mau pea le soifua ma le ola. O pau lava le tulaga na tau faapopoleina ai talaatu ananafi o timuga i le Vaimauga. Ia, o le matua toulu lava o timuga, ia, ma le tulaga o lo o i ai, ou te iloa ana faaauau ananafi ia timuga. Ia, ia pe o le a tele ia se afaina, ia, aemaise foi ia i te tafe o vai. Pau lava le tulaga faafetai ai, e le i lolovai e tele le ia le taulaga o Apia, na o pei na o vaega i Fugalei. Ia e oo foi i le Vaisigano. Ia, o le a sa vaai ae, e moi lava na tau siisii le vai foi lea, ia a la ua e sologa lelei lava, e le matua malu. Ia e le iloa po ua leva ona lala le laueleele Toleafoa. E le iloa po o le mea lena ai po ua tele lava timuga. Ia ua matutu le laueleele, fua le tele o matou timuga sa i ai. Ia, aua pei o le vai lea i Eva, pau lena o le tulaga o le auala lea sa tele ina poloka. Ia, o le vai lena i Eva ia sa poloka ai nisi e agai ia i tua i Maa, ia aemaise foi Aleipata ma Falealili. Ia, ona o le vai lena, ia na iloa loa i ina le tafe o Vaitafe. Ia, ae pei e matua e le o iloa tele i le Vaimauga. Ia, ona ai o le tulaga lea ua leva ona manaomia se suatimu. Leva ona manaomia se suatimu. Ia, e faafetai i le Atua. Ia, aua na oo lava i aso ia na i ai i le aso Faraile. Ia, lea na iu ai na taofia ia alavaa. Taofia ai alavaa foi e malaga atu i Savaii ma isi tulaga. Ia, a o le tele foi o saofai Toleafoa. Pei o le mea lena lea ua fai nei ua, afai e tasi le tugasi foi lea i le ava foi ia e ave i so o se faamoemoe, ua le iloa po o fea le saofai e agai i ai. Ia, e fua mai e le toatele o mamalu o le atunuu o lo o malaga mai fafo, ia maua loa le avanoa, ia ua faatino uma ia saofai a nai aiga. Ia pei o pau lena o le vaega o lea e matauina. Ia a o le Vaimauga ua tapena foi, ua lea ua amata foi na tapena ia le mamalu o le atunuu, aemaise faiaoga. Ia aua o le faaiuga o le e amata ona ae faiaoga taeao ai se tapena ai ia le ae o aoga, o le aso 30 o a foi le fuafua o Ianuari, ia le ae ai le tele o aoga i nei. Ia o lea foi ua sui le mafaufau, ia o le tapenaga o pili aoga ma ia le toluga o aoga, ia ia ma le tulaga na i ai. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo le fetalai Mulitalo, pei o le tulaga e fesili atu foi, ia o lea sa tua uma atu foi le malaga atu o le Toa Samoa, ia ua matou vaavaai atu tapue mai ata na le Lava Hotel. O le mea na nonofo na tatou au pe o. Ia, mo silafia pei a le a tuutasi le faiva o pili i le tatou ofisa o le Lakapi Liki. Ia, pe o tele lava o le o i Taumeasina, i o i foi le Return to Paradise, i o i Lefaga. Ia, o ina le sa tele na nonofo ai. Ae i ai la le toatele sa i i ai i le pei o le susuga ia Joseph Sualii. O ina le lava lea sa nofo ai. Ia, o le maea foi la o le faamoemoe a le toa, ina ua taliu atu nisi. Lea foi la sa i ai le susuga ia le kapiteni. Ia, ia, nisi foi ia nisi o le mamalu o le atunuu, o le laumalaga lea sa i ai, sa nonofo i le tatou lava o tao. O le lava o tao lava ia mo taimi o le afiafi po o le aupoa. Ia, pei e o i ina e te mafuta i le toatele o tagata mai fafo. Ia, aemaise lava pei o tagata ia, aemaise le tatou auaito Samoa. Ia ma nisi foi o tagata iloga foi ia o lea e malaga mai Samoa ma le agaga faaaloalo. Lona uiga la ua, ia ua tofa ai le afioga ia Peseta Tamalelagi Paulo, le kapiteni o le Toa Samoa. Ia vaai le, agailoa atu lava le kapiteni o le Mau Samoa, tatou talatalanoaga, toe alu atu loa ia tatau lava ona ou alu i ina i le Lava Hotel. Ia, o le kapiteni la o le Manu Samoa, tau le upu foi lena Mulitalo, a i ai lava Tanuvasa ua atoa aga. Ia, e pei e faapena e foi e ia upu o le atunuu foi lea, e iloga lava ia ululauniu, e pae lava ululauniu, ae iloa lava ia launiu o le filiga. Moi lelei. Tulafale, e matua e le aoga uma ia launiu e fili ai foi lea le faamoemoe. Ia pe le fai ia, ai loa ala le kapiteni faapea, oh, a saili, ia o le lava o tao la e tauga i ai. Ia lona uiga e faatumutumuga ia le faamoemoe. Ia e momoli foi le faafetai i le susuga i le kapiteni. Ia a o Sualii na matou i ai i le isi tulaga o le matou mafutaga, le matou mafutaga tama. Ia, na matou i ai la ma Sualii ma si ona aiga. Toatele ai o latou aiga sa i le lava o tao. Ia e momoli mai lava le agaga faafetai. Ia ua e tau mai i le fiafia i le auaunaga a le tatou lava o tao. Ia ma nisi mea o le nofoaga e agai atu ai le mamalu o le atunuu. Ia ma e tu i le taulaga. Pei o le fiafiaga lea i nisi foi o sui o le Toa Samoa. Ia, e le itiiti foi le latou sao taua i le tatou foi, i le tatou au. Ia, aua o le laufanua a outou i Sini le pei e toatele mai ai ia tama fanau nei. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai i matua, ia, aemaise foi tatou community i Sini. Ia, aua ana le tapue lelei nei alo ma fanau, ia, e le foi tulai mai. Aua e pei o le susuga ia Stephen Brighton o lona tuaa, o le auuso ia sa tele i le moni. Le ia o Meleni ma le Brighton, ia e i le lata, o i le Vaimauga. Ia sa i foi ma si ona tina, o si ona tina sa faiaoga accounting i le Kolisi o Samoa. Ia, o le ala vaai atu, pei lava la Stephen Brighton sa masani toleni i ia i le lata ma le aega foi lea e tatou Vaimauga. Ia, lea la o ia lea na kikia le polo i luga ma manumalo ai le au. E le iloa po se polo mai Vaipuna lea na aoa. Ia, Tasi lava vaai ia Crichton foliga ia o tamaiti o le magafa. Ia, pe faapena la ta fiafia aemaise lava ia tulaga na kiki ai le tatou polo ma tatou maua ai se tulaga maualuga. Mulitalo, ia, mea sili lava foi na, ia ua ina foi ia avagataua, Sualii. Ia, ese foi le manaia o suafa matai ua faasuafa ai e aiga, aemaise foi le alofaaga matamatamata atu i luga saofai a le Sualii, ia le suafa lea, manaia foi le faamalamalamaina e le tamā o le suafa o le suafa matai, manaia le faalogologo aua foi tupulaga e faamalosia ai foi ia tupulaga taaalo, e se taua o lo o e alu e represent le se igoa taua o le tou aiga, ia po o fetu pupula foi aiga i mai aso anamua. Ia lea ua faaee nei susuga ia Paulo le Peseta Tamalelagi, ia aemaise foi le susuga ia Sualii Avagataua. E se manaia o ia suafa, ia o le tofa ua tatala, le tofa ua tatala. Ia le gata i lena, ia mataulia e tau loa oe i le mea lea o le tagata sili lea na ulavale, toa, toa pe a faapea e faalagi oe ituaiga suafa faapenei. Ia, aveaveai ia le kapiteni o le au o le Toa Samoa, ma alo ma fanau uma le tatou au Samoa, ia faatasi ai foi ma le atalii ia Sualii e taualii atu le fetalaiga po o le afioga foi e tusa ai foi ua lavea i le tatou talanoaga. Faamanuia le Atua i nai o latou matua, aua o matua lava o lo o faapena ona fesoasoani i nai fanau, nai fanau e laiti le matua tele. Ia, o lea ua tasee mai ia Pinale Mulitalo i le tulaga i le tatou, ia, lea na gata le tatou faalauiloa ma tulaga faapena, e mafai ona e update mai po o fea ua oo i le tatou talanoaga mai le taimi mulimuli i le 2 vaiaso talu ai Mulitalo. Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, o lea ua o lo o faagasolo pea ia nisi o vaega i le tufatufaga foi o tatou faailoga. Ua matupu foi le tatou tulaga lena e top up le $30, ia, pe sili atu e lafo mai i le tatou telefoni, ia, po o le $30 Ausetalia ma lafo mai i le atu tupe, ia, lea la sa i ai tatou sei. Ia, lea la ua uma ona tuufaatasia ia i latou foi ua manumalo. O le tatou vaiaso na i tua atu, ia, pei o a foi, o le toatele lava o atunuu ia e, ia, e manumalo, ia, o nisi foi o Vanuatu, Tonga ma Papua. A o le tagata Ausetalia lea ua manumalo o Tusi P. Boy, ia, mai Ausetalia, o le numera lea sa top up mai ai le $80 Ausetalia, o le 728 5166, 728, ia, 5166, ia, a ua manumalo la i le $500 Ausetalia. $500 Ausetalia. O le tatou laki la lena, e fua i vaiaso ia na tuanai atu nei, a pei o Vanuatu, o Tonga, ma Papua New Guinea, ia, o isi ia na manumalo. O lo o faagasolo ai lava le tatou vaega lena, ia e toatele foi nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ia, lea foi na manumalo mai i Niu Sila. A o Ausetalia ia, $500 Toleafoa, Ausetalia. Ia, lea na le lea na lafo mai nei. Ia, o le tala fiafia na o tatou vaiaso ia na tuanai atu nei. Ia, o lea foufou ai le tatou promotion lena. Ia, ua le faagasologa i le taimi nei. Ia, o lo o i ai foi le tulaga o lo o i ai, ia, maua mai sisi tatou results i le isi vaiaso. Ia, a ua faataoto foi sisi tatou faalauiloa, ia, e lata i le amataga foi o lenei tausaga ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, mai, $50 Australia, maua ai le 80 Samoa tālā, whanau mai le 500 tālā. Kua ke le, ioe. Ia, a liliu la 500 tālā po le 800 tālā Samoa po a, po se mea faapena. Ia, po le 900 tālā, po ua latalata foi le 900 tālā. O le tulaga lena, ia, o le fia foi le 30 tālā le maualuga a Mulitalo. Ia, o le 30 tālā Australia. E lafo mai le credit nei. Ia, po o le 30 tālā Australia le tupe foi lea e lafo mai le ato tupe. Ia. Tatou ato tupe. Ia, ona e agavaa ai lea i le sei. Ae manatua le taimi lea e lafo mai ai Toleafoa. E leai ma se vaega o lau seleni lena. E ave sea. E ave sea. Ia, pei o le vaega taua lena mo tatou. Ia, e leai se mea la aveesea mai ai lau seleni. Pau lava le mea, lafo mai lava lau oe seleni i lou aiga, ia pe lafo mai le credit i lou aiga, ia, a la e maua le avanoa e te, e a foi, e te agavaa i le tatou sei. Manatua le vaega na o le 200, 300, 500. Ia, ma le $1,000, ma le agaga faaaloalo. Malo, tatou ia e lafo, ia, e i ai le taimi na e sau ai le $24, e le o le $24 e tatau ona sili atu ma le $30. E faamanatu atu te i ua e toaga e lafo le $24 lea masani na lafo foi nale. Ia ae ke iloa oe le, la e misi le isi $6 e maua ai lou $500 lea ua malo ai tusi lenei aso, a, po o le la vaiaso. Ia, lea ua tatou see atu loa i tatou credit masani, la aumai se tala mai le la taimi nei o lenei taimi Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ua e le o masino le tele o aso, a, o le tulaga lea i ai le tatou kamupani, o le fuata ma lona lou, o le aso foi mo le faamanuiaga. Ia, o tele lava o aso taitasi, e tofu lava le aso ma nai specials foi ia o faagasolo i le tatou kamupani. Ae o le tulaga lava ia e valuatia ai au o le laau paia o si o tatou atunuu, o le taumafai lea e download le tatou app lena o le My Digicel. O le My Digicel app lena o lea e i ai. Ia, e o i ina o lo o atagia ai le tele o le anoanoai foi lea o tulaga e mafai ai ona e faaaogaina ai le tatou telefoni. Ua i ai tagata e faaaogaina le telefoni i le initaneti i le e manaomia ai la le data. Ia, o na foi ua i ai le tatou bundles lena i luga e talafeauga lelei ma le vaega o lo o manaomia ai. ia e pei o tatou Prime Bundle, ia e i ai le taimi e mafai ona maua ai le foi le vili fua, e vili fua ai le isi telefoni i le isi telefoni, ia e i ai foi le taimi e maua fua ai ma le vili fua atu i ina i Ausetalia, ia po o le 55 minute, po o le au foi 30 minute, ae pei ona fai atu, e tofu lava le aso ma ona faamanuiaga, a o le fautuaga, taumafai e download le tatou app lena. O le app lena e mafai ona maua atili ai, e le gata i tatou apps a le Digicel, ia e mafai ai ona matamata i le TV ma nisi vaega, ia a o le tulaga lelei lava lena. O lena foi i luga o le app lena, o lo o i ai foi le tulaga o le i se vaega e mafai ai ona maua ai le support. Ia e tali ai fesili. O le isi vaega taua lena o lea ua i ai, e te agai i luga o le app, ia e te maua ai foi le tatou support. Ia a o lo o tele lava ma anoanoai le tele o tatou credit lea e i ai, ia i le taimi nei, ia e i ai lava taimi e i ai foi le unlimited data lea sa faaaoga i isi matou polokalame ananafi. Ia ua toeitiiti 20 telefoni e tau fai connect i le taimi e tasi. Ia ae vaai lava le saosao, ia e iloa ai lava pe o ia leai la. Ia ae faafetai i le Atua lea e maua ia le saosaoa lea i ai. Ia aua e pei o tulaga lena e momoli ai foi le agaga faafetai, ia ua tatou maua ia lenei auaunaga. Ia e i ai taimi e tau sua matamuli ai te i faapea ua pei o upu e fai i le tulia e toe vivii au ona vaai. Ia ae leai o le tala moni lava lena ma le agaga faaaloalo. I, o lo o molimau lava le tatou tatou polokalame uma o faalogologo, o le Digicel e koutou luma. Ia e le mafai lava ona aveesea ia le fetalaiga o lau mulitalo pei ona e saunoa i le tele o taimi. Ia, ta see atu loa i le tatou Sky TV, e a mai lea Sky TV. Faafetai Toleafoa. O le taua o tatou Sky TV e le gata o mea o lo o tupu i le lalolagi, ia aemaise foi taimi lenei o malolo mai alo ma fanau a le atunuu. Ia o le faaaogaina o tatou cartoons ia ma isi vaega e matamata ai. A o mea la ia o lakapi faa-Amerika lea e pei o i ina lea ua uma le tatou liki, ua uma atu le soka. Ae pei o i le o Amerika lea ua tau agai ai foi le taaloga football. Ia, ua vaai foi le toatele o le male o le atunuu ua vevesi mai. Ia, e le tapuiga o latou TV. A ua toatele foi nisi ua omai. O le meaalofa taua lea Toleafoa. O le meaalofa taua ia ua latou iloa, aua e ua alu alu, ia ua vaai foi nei, ia e le o se mea lelei le agai atu i tatou aiga i tua. Ia e vaai atu o la e matamata uma mai TV ia na isi aiga. Ia, ae o lea e tausaili e matua ia ma nisi foi o lou aiga se mea e matamata ai. Ia, aua e manaia la le ituaiga TV lea Toleafoa, e 24 itula. E 24 itula, lona uiga, ia, e alu le po atoa, ia, e mafai ona e maua ai, ia, aemaise lava mea o lo o tupu i le lalolagi Toleafoa. E mea o lo o tupu i le lalolagi, ia, aemaise foi ia faamai ma le taua o lo o i ai nei ia Lusia ma Ukraine ma isi vaega. O le taua lena o tatou Sky TV. Ae na o le $89 Toleafoa. E $89, ia ae faapifoa. Pei o le tulaga lena, ia, na tatalogo atu pea Masefau. Ia, e i ai le taimi e avatu ai le tupe e faatau le meaai pe a e malaga mai Samoa, e alualu uma. Ia, ae a faatau le Sky TV, ia, e alu le 3 masina na makamaka le toeaina pe oi, talofa e si o atalii i fafo, ua ta matamata ai le TV. Ia, ma tuga na ulo atu pau isi toeaina o le nuu faapea, ia, o le TV a Sky TV a le na fai e si o atalii mai fafo. Ia, e mafai ona lafo mai lau $30 Ausetalia, po o le $40 Ausetalia a faaliliu i nei. Ia, na fai ai lou tagata o lou aiga lea i ai i le atutupe lenei, alu atu loa e faapipii le tatou Sky TV ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, aua o le taimi lenei o le taugata o le soifuaga. Ia, ae o le taimi finale, ia, sau matamata i le Sky TV, ia, ke au uma le aso. Ia, faapena na uiga. Ia, ma maua ai lava le soifua maloloina. Maua ai lava le soifua aua o tatou lava e mamai lava o nei mea o taumafa. Foi i luga o le tatou Sky TV Toleafoa. Alu alu foi ua e gasegase. O ngai foi i ai le channel foi lele mo le lotu. Ua tau tele mai faalavelave o isi mea faalelotu. Ia lotu le TV. E pe uma foi lau lotu le TV faapea oi, ua ese foi le faalogoga lenei aso. Ia ua manaia foi le nofo i le TV. Pau le mea i ai, e le sau le faifeau i le TV e fai lou aso. Ia ma le agaga faaaloalo. Ua koe malo amu le talo ua uma le ia lelei sao lelei lava. Ia ae mataulia foi Mulitalo ia e le sau le faifeau a le agaga. A sau a le agaga o le faifeau lava le agaga na e saunoa mai le TV e e le taususu mai le faifeau o aso la ia e ke alu le ke alu le taavale alu e fai le lotu i o aua e ia o aso nei e le tigaina le faifeau e toe alu e fai atu ai i lona maota le lotu ia ae la e matamata mai lana fanau kerisiano o la e tua le motu Ioe, a oo foi loa i le taimi ua maliu, ia, na o le faaifo lava o le tatou Sky TV, aveifo loa ma le tatou video, aveifo loa ma le tatou credit, ia, fai atu lava le loto o le faifeau. Vaai la i le tele o suiga ia ua fai e le Digicel, faamama avega mo le olaga kerisiano o le tagata. Ia, lea ua ta see atu i le tatou GPS. Ia, faafetai Toleafoa, GPS toe faaauau foi i lenei vaiaso, o le faatuina i taavale. Ua ou faasaoina lava le ta polokalame lea e faasoa i tele o aso. Ona matou malaga atu i Lefaga i le tafaoga i le isi aso. Ia, o talitalitala mai nai isi tagata mai fafo. Ia, o le tausailia o ni tatou taavale rentals. O le mea ua toatele, ua le lava taavale. Ia, o faalogo foi lea i nai car dealers ia i tai, ua amata ona o atu tagata, ua le tau fesiligia pe lelei pe leaga. Na ona o atu lava faatau loa. Ia, o le tulaga foi lea, ua manaomia le taavale. Ia, ae pei e ai le tulaga foi faapea, ia aua le popole e maua lava tatou taavale i Samoa e taavale rentals ia i ai. Ia, o le fautuaga lena, aua e mafai ona faatau loa se taavale ae tuu i Samoa. Faatau se taavale ae tuu loa i Samoa, ae tuu ai la i totonu le GPS. A o le tracker foi lea laitiiti. Ia, po o le camera foi lele e te silasila mai ai i o. Lelei lava le matamata mai o, ia, po o iloa mai ai po o ai le avea le taavale. Ia, o na foi lena a faapea o na e malaga mai tama, a na e faatali mai tina i Ausetalia. Ia, e lelei lava le dash camera lea, la e tilotilo mai o pe o, talofa e. Ia, e pe o foi o lea ua i inei ia le loomatua, a na e te i ina, ia faapea, oi, si au ava. Ia, o le mea taua lea e vaai mai o lea e ave le taavale. Aua o le aoga o le camera le tatou lea fua. E maua uma ai foliga o le tagata lea e avea. E maua ai le mea lea e agai i ai. Ia e pei lava o le tua foi lele le alu o le taavale, e iloa ai foliga o le auala lea e agai i ai. Ia aemaise foi e matamata mai ai i auala o lo outou nuu ma le alaalafaga. Ia po o fea le mea o i ai, aua o le lelei lena o le tatou camera lea e i ai. Ia e mafai ai ona manino ia i le tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. O le ala na pei na o faalogologo lava faasolosolo mafaufauga o le la vaiaso, ina ua mai le taavale foi o se tasi foi o tamalii, ia lea na pau i o i Fagafau, vaega le suafa o le alaalafaga. Ia, e sau mafaufau lava la i lau fetalaiga Mulitalo, pe, ia, mafaufau lava ana faapea e i ai se GPS pe a faapea, a, ia, ioe, ia, ae te i la ua maua ifo lea na toe tapena lava e nisi o le aiga ma le alaalafaga, ia, fesoasoani foi lea o le tinomu, ia, lea la ua maua mai, a na mafaufau lava manu e le umi se taimi e sue ai, a. Sao lelei. Ou te faataoa le saunoaga Toleafoa. E oo lava i mea ia o faalavelave tau taavale, e tatau lava lou mafaufau i le tatou GPS. Aua e le fesiligia e maua uma lava i luga le taimi mulimuli ma le tulaga sa i ai le taavale. Ia aemaise la le dashcam lea, e iloa ai po o le a le vaega tonu aua e mafai ona maua ai ia le a foi le tulaga ua pe ua oso se gasegase o le taavale, ia matua e maua. Aua e i ai le tulaga foi lea a polokalame e mafai ona iloa ai foliga, se i vaai ane le faafofogaaga a le atunuu, a tau faaletonu le vaai e mafai ona i ai le alarm foi lea e tau faamanatu. Ia, ae pei o le mea lena e mafai ona iloa, ia e le o iloa, ia talofa foi ia i si aiga, ia aemaise foi le tulaga o le faanoanoaga o lo o i ai. Ia, e le faigofie, ua 4 aso, 3 aso Toleafoa. Ae ou te iloa ana iloa i le taimi lena, e maua i luga o le telefoni faapea, Vaai le taavale la ua pau i lalo o le, a. Moi. Te iloa ana agai sao ai i le taimi lena. Ia e le iloa pe faasaoina ai foi le soifua ma le ola o si nei foi tama. Moi Ia, lelei. le pele e o tatou ai. Ia, ma le tulaga foi lea pe te ua i ai le mea o le auala pe te ua ta i tua. Ia, o mea uma lava na maua uma i luga o le tatou dashcam. A ia faamaite le Atua e ai faanoanoa. Ae sao lelei saunoaga Toileafoa. Ioe. O iloa foi le mea lena i ai o faapea so a na i ai. E le mafai ona umi se taimi o tausaili. Ma e faigofie foi na agai sao e ai le malu o le Malo. Ia, ui lea, ia, se i alu pea aso, sau aso, ia. Se ua alu alu faapea ia le ofisa o le LTA, latou lea e pasia taavale. E tofu uma taavale ma tatou camera po o GPS. Moi E aoga la mea e faapenei ma le agaga faaaloalo. Ioe, e tele lava ia anchor e te tilotilo i ai ma mafaufau i ai, aua e tusi si tu, ia iloa pe na alu atu le taavale a si si tama tu, ia, a ku foi o ngā ku le i lalo, a, ia tatou te le iloa nā mea se loga la e fai le GPS, aua e mafai ona tupu mea faapena, ia, po ese le mea na tupu ai le faalavelave, ia, e mafai lava ona pei o mea ia tatou vaavaai e tele o ata ia tatou vaai ai. Ia, e mafai mai na alu atu lava le taavale ae le iloa, na o tagata o atu, tagata tulei le taavale. Ia, po o mea faapena, pe tulei foi ni saualii, e maua uma lava i le GPS, o le taua lena o le ta faatalataloanoaga. E le se, e le se talanoa foi lena tau faafefe, a o le talanoa foi lena, a, e ona maua ai le sao o le mea na tupu. A, ia, e le faapea tatou ia o le taavale na alu atu alu i o, e le vaai ai se isi. Se vagana lava la le GPS, le ala taua lena ta faatalataloanoaga lea e fai a fena le mulitalo. La ta see atu le ato pau tupe, va mai tatou ato pau tupe. Faafetai Toleafoa, ia o aso lava o faalavelave ma tulaga o lo o tatou i ai i le taimi lenei. A o le taua ia o le tatou ato pau tupe. Ae vaai foi ma le fiafia le tele o aso foi lea i lalo o le matou ofisa lea i le Plaza. A fai tumu o tagata e tala latou seleni i ina. Ia, ona o le taugofie, ona o le taugofie, ia, aemaise lava pe a faaaoga mai le tele o auaunaga ia a le Western Union, ia po o le PayTex foi lea e lafo mai ai. Ae a lafo mai foi i luga o le tatou app lena e i luga, ia, e, o le faigofie o le tulaga lea e i ai, e aumai sao lava, ave sao loa i totonu o lau atopautupe. Ia, o le telefoni lea. Ia, e mafai foi ona e tago loa lafo i le taimi nei i lau atopautupe, lafo sao lava i Savaii po o nuu i tua, ia, pe i ai se seleni foi lea o fia vave maua. Aemaise le tulaga o lo o totogi ai le cash power, po o le eletise foi lea i Samoa nei. A ua toatele foi ia tatou faleoloa, ua faaaoga le tatou atopautupe lea i totonu o le telefoni, e totogi ai lau faatau. E totogi ai lau faatau. Ia, ua sili atu lena. Ia, e mafai ona sefe ai lau seleni. Toleafoa, ia, e le faigofie nei aso. A foi ua e silafia le faigata, ia, o le utiuti o le faasoa, ia, ma le tulaga o lo o i ai ia, le soifuaga ua tatou i ai. A le iloa la pau ese sau atu pau tupe, e sau seleni e tala le faletupe, ia, ai se iloga e whanau fouina le agaga ma whaatauto i luga o le Tusi Paia. A ua se i oe a ia Toleafoa. Ia ia na te apele moi vaane le faafofoga si o tatou atunuu. Ia, ua e te fiu e toe saili. E fiu e toe saili. Ia, aemaise lava la pe a maua e tagata foi lea, o matua fia maua se seleni. Ia, ae e i ai foi avanoa e faatauina ai isi tagata o le atunuu. E i ai nai vaega foi ia ua leiloloa ato ma toe faafoi. Ia, o nai tagata lena o lo o maua ai pea le agaga o le Atua. A o le toatele lava lea e i ai nei, e oo lava i le pau i lalo. Ia, ia a le iloa la i le tamai taavale Toleafoa, ia, e fiu e sue, e te fiu e sue. Ia, pei o le faanoanoa. Ia, ona tagi fua lea o vi. Pei o upu le Ia, e, ua le vaa o Eneli, ia, pei o upu lena e masani ai, ia te fio toe tagi. Ia, e, ua le iloa, ia, a faapea la o oe lea e teu ai tupe o le oti taeao, ae le iloa i le po nei, ia, e le faia i upu le tulaga foi lele, ia, pe a oo i aso faapenei, ia, o le aoga lena o le tatou atupautupe, Toleafoa, ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai Mulitalo. Ia lea tatou see atu loa i le tatou malae vaalele, mea o lo o i ai ia tatou ofisa pe a tu laueleele le vaalele, aemaise foi le tatou plaza i fina le ogatotonu o le taulaga. Mafai ona e faalauiloa mai faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le tatou malae vaalele e te ulufafo mai loa i le itu taumatau. E le pito i luma lena e i ai le tatou ofisa. E i ai le tatou ofisa o le Digicel. Ia, toatele o le atunuu a faapea o lea e malaga mai ma lau telefoni, ae manatu e faaaogaina i inei, ia na fautuaga tatala le network i ina i Ausetalia. Ia, ona faaaogaina lea o telefoni i inei. Ia, po o le faapea foi tau telefoni i le taimi nei i Samoa nei. Ia, o tatou ofisa, o lo o i ai le ofisa i Vaitele, ia, o Vaimea, ia, aemaise le tatou ofisa utu i le Plaza, ia, ma le tele ma le anoanoai o tatou faleoloa lena e i ai le sign o le Digicel, ia e mafai ona top up ai foi lau telefoni. Ia, a o le tele lava o vaega, a faapea o lea ua i inei, ia, e i ai se faaletonu, ia ona vili lea i le 123. I, 123. Ia, ae a faapea o lena e te vili mai fafo, ia ona vili lea i le 685 e 772, ia ma o e 4. 685 772, ia ma o e 4. Ia pe i ai nisi o vaega e fia manino atili, fia manino atili ai, ia mo tatou, ia ae tele lava ma anoanoai le tele o faalauiloa lea e i ai, ia, e taimi lea e te malaga mai ai ia i inei. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo. Ia lea o ta alu atu i le ta best, o le Lava Hotel, ua mai. Ia, Lava Hotel, ia, na matou i ai foi i le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia, e le gata i le afiafi ua fai lava sina tumu o le Lava Hotel, o matou i ai foi i le aoauli, ia, ma faiaiga ai foi ma nisi o le aufaigaluega, ia, mai fafo, ia, pei o le agaga fiafia lea o le ua lelei o le tatou service lea e i ai. Ia, o le taugofie foi o tatou potu na e i ai, ia, e lelei lava le afe ifo i le Lava Hotel. O le vaai foi ma le toatele o le mamalu o le atunuu o lo o faaaogaina. Ia, ae i ai foi nisi e fia fai ni aso fanau, ia, po o ni faaipoipoga, ia, o lena e avanoa tatou Lava Hotel. E i ai le matou state night lena e fai po Aso Lulu, po Aso Lulu. Na matou o ai la ma le matou mafutaga tama. Ia, e uma le po lena, ua vaai lava ma le faafetai ua maofa foi le susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise foi le mafutaga tama, faatoa iloa lava lea, ia, e le faatamala le lava o ta o le latou steak a Toleafoa. E i ai foi nisi o le matou aiga e malaga mai i luga i Cairns, i luga i Kuiniselani lea i luga. Matua foi la luga i ina, o le meat lena i luga i ina, ia, e le ula ai foi se isi. Ia, ua uma ona taumafa e le foi tausami i le matou steak lea le lava. Fai mai o latou, e leai la, e best lava la le lava o tau. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa, ia, o ai lava e malaga mai. Ia, e lelei lava le talitonu o Toma, ia, ae pe a malaga mai, ia, ia faataitai ai foi. Ia, ae pei o le agaga fiafia lena, ia, o auaunaga mo le mamalu o le atunuu ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, o le vaega mulimuli lena o le fesili o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, e ala foi i le ta mafutaga i luga aua foi meaalofa a le Digicel. Ma o le mea mautinoa lava ua leva ona fai atu lau booking, ia lea foi ua aumai foi le toatele foi le vaega o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia o lo o faapena faapea, Toleafoa le aso e te alu ai, tatou o uma tatou te nofo i o i le Lava Hotel. Ia, e 50 le aofai o numera lea ua book mai ia te au i lenei taimi. A o le agaga maualuga, ia, e momoli atu pea le agaga fiafia ma le agaga faafetai e fai le leo o Toleafoa fai ma fofoga taumoli foi o le tamaitai o le Maota ia Ainuu, aemaise foi paaga masani o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, tupu ma ona ee, e momoli atu ai le taele o matou loto, le faafetai, faafetai i le Atua, faafetai i le mafutaga ma lau fetalaiga Mulitalo, e ala foi i meaalofa a le Digicel o lo o faapena ona tatou faasoa ai i lea aso sa ma lea aso sa aua le faamama-avaega foi i le mamalu o le atunuu. Ia, ia, i le agaga maualuga, alofagia le Atua le vaiaso, amata foi ona tapena foi aoga a le fanau, ia aemaise foi galuega masani, ua uma foi aso malolo o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia faamanuia lava le Atua i lau fetalaiga, aemaise foi o tautua masani pei ona lausilafia le mamalu o le atunuu, faapena ona faafoisia le Atua, faateleina pea lou malosi, ia maua pea oe le loto alofa. Le alofa o le mea sili, ia faapena ona tatou mafuta ai pea. Ia, o le tala lena le tatou polokalame nei po, faamanuia tele lava le Atua, Mulitalo, le faletua po o le tausi foi ma le nofo a alo, ia aemaise foi le pulega o le tatou Digicel. Tuu lenei avanoa, e i ai se mea o misi i le ta faatalatalanoaga, e lo o maua lava nai minute ma e faamavae mai i le mamalu o le atunuu. Faafetai Toleafoa, manatu ua logo faatuituila le faafofogaaga a si o tatou atunuu, aemaise foi lea ua pau saunoaga e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi ua taunuu siui. Ia, o le agaga foi lea e tasi, ia, ua manatu o lea ua maea ona logologo puialii le mamalu o le tatou atunuu i le tele o vaega, ia na toe faamanatu pea le tatou $30 lena Ausetalia e lafo mai le tatou credit, ia faapea foi le tatou promotion, ia e agai i luga i le tulaga foi lea e lafo mai le ato pautupe le $30 Ausetalia. Ia, ae o le agaga foi lea e fai lou lea fai ma sui o le pulega ma le tatou kamupania Digicel e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava e lau afioga i le Tapaau Faasina, lau afioga Toleafoa, aemaise foi le afioga i le Tausala i lo lua va seelua. Ia malo foi le tautua i lena tausaga ua tuanai. Lea foi ua tou folau le sa mo lenei tausaga. Ia pei lava upu e masani ai le aiga Salevaia o lo tatou faataoto le vaa, ia na tatou oloolo lea o le pito vaa, ia i sao ma uli le folauga o lenei tausaga. Ia, faaitu manu mai lagi e pei o le ugaipo a aiga paia, ia e lau afioga e aua le tomai, ia le tofa ma le uta, ia e tautua ai si o tatou atunuu, e so o se faiva ma se tiute le gata i le nuu ma Ekalesia. Ia o le agaga foi lea e tasi le mamalu o si o tatou atunuu, ia le paia ia Ausinasina i tama ma tina matutua, ia maua pea lo outou soifua laulelei. Aemaise ai foi le mamalu o si o tatou atunuu o lona opiai ma, ia, ma tui mai le mulipapaga, o latou foi o tausaili galuega o sailiili manuia, ia aua ia o tatou aiga i Samoa, ia momoli atu le agaga faafetai. Faaaogaina foi o le tatou auaunaga Digicel, ia e le itiiti le agaga faafetai, le itupa paia, ia aemaise le paia o le aufaigaluega, ia outou talosaga i lea aso ma lea aso, ia e momoli le agaga faafetai. Matou loloto foi ananei ma le susuga ia Petaia Tuifao, ma le faletua ia Savai, ia ma le susuga i le Aomalua ia Nicholas Anaesio, ia pei o le tausaga muamua mai i nai Brisbane, ia lea sa matou lolotu i nei, ia pei o le tautinoga amata, ia a le aoao malua lea, ia mo le agai atu le i laumua malua, ia a o le agaga fiafia lea, ia e toe momoli atu le mamalu o si o tatou atunuu. Ia i ai foi le taofi e ia taimi o le faasoa, e se ai eva pei o upu o le atunuu, sa matou faamatalaga ua le tautamalii, ua fale foi sa outou faafofogaaga Samoa, ia leaga outou o le atunuu mamala, leaga e maua e faanono maua e matau, ia matou asuafu malu i puega, afai foi ua le tusa i sa outou faafofogaaga, ia faamagalo le auauna faatauvaa, faamagalo le Digicel, ia liliu le vai o Sina, manuia tele le kamupani ma le tatou pulega. Talo soifua ia taimi o i luma, lena foi vaiaso, tatou toe faasoa lea i luga o le ae manuia tele faiva ma tiute i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, soifua ia Mulitalo. Soifua ia Mulitalo. 10 minute, ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Digicel lenei tausaga, amataga o lenei tausaga. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua i tafa e fia o le kelope, ia o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel, e ala le tului o paleni o nai aiga numera Digicel Samoa, ia malo lava le tautua, tou tului lava o paleni a telefoni o nai aiga, telefoni o Digicel, o lau foi na lagolago le Maota Samoa, viiga o le Atua, gapatia ai le fetalaiga ia Mulitalo, ia e fetalai mai ma faaloa mai ia faamanuiaga e ono maua e tatou mai le auaunaga a le Digicel malosi. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, ia aemaise foi paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua. Mai. 14 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. A viiga o le Atua soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina le aufaipese Katoliko mai Taufusi, mai Vaiusu pe ona outou faafogafoga mai ai. Ia, malo lava le onosai, toe nai minute fesootai mai loa le tatou hero, le fetalaiga ia Lealailepule, le afioga i le faipule o le itumalo Faleata numera 3. Toleafoa, o au o lea ou te ata ou te le iloa i le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Po o outou faitau ifo le komeni a Falaniko Inosesio, fai mai, sole, o e sport le fast, e manuia ai kou aiga Samoa. Faamolemole Falaniko, matou te le fia taaalo. O le a faalogo atu e le iloa gagu faa-Samoa mai. A lea mau ke faa-Samoa atu, o tatou o Samoa. E fegagui fua o le a pe a faalogo atu e faaletonu le ia se vaai. Oh. A lea e ke kilokilo atu le profile a Falaniko. E alaala i nei Sini, e alaala i nei Sini. Le uiga o Falaniko, sa manuia mai i malaga a si toeaina o Tuilaepa. Galuega fai a le HRPP. A lea ua fai mai, sole, o sport le fast e manuia ai. Faafetai e le faapena le matou vasega ai nuu. O le matou vasega e le fai na, pau lava le mea lea e fai mai, o lean e fai mai le matou vasega. E a pe a faaaoga le afitusi, manaia le saunoaga a si toeaina i le faalogologo ae oti le internet. Ia aumai lea i le matou vasega. O le mea la lena tau o le gagana o lo o faapena ma momoli mai. A outou la, o lona uiga la fai mai lea o le sport, lona uiga la pe foliga mai e sili ona fai a Falaniko, ia alu ia e susu le fast. Aua le popole mai foi ia ia tatou polokalame e le fia o tatou e fia atu e fina le sport le. Ia, se matuai faaosooso tele se. Ia, o le e momoli lava le faafetai i le matou sui lea, le matou vasega. I le matou sui la, ia o le a le taua le suafa, leaga e le fia faailoa le suafa. Ia, na le tau lava o le PP. Ia na iloa ai ia, o ia e ona le, o ia la na e ono le fesili lea na faaleo nei e le Afioga i le Taitai Sili i le Palemia fina lea a Ausetalia tatou i le 1975 lea na faamalolo ai e le fina lea le Kovana Sili a Ausetalia. Ia, le Kovana Sili lea tai tusa ma le Ao o le Malo o tatou. Ia lea la na faamalolo ae sau loa Malcolm Fraser e avea ma Palemia ae le i maua le numera fina lea o le Palemene e mafai ai ona Palemia ia le itu lea o le o le o le Lipo. O le mea lea e fai lau faamatalaga, ia lea la na faaleo, ia ae faafofoga mai, ia faafetai tele lava, ia au foi la numera ou te vili atu i se taimi, ia le P le first name, ia P foi le last name. Ia, a o Falaniko la, Ia, alu ia e vae sau packet of water. Ua kukusa a o kou kou ai valea. Se tasi o tatou fesili, ia, koe pe kou vasega ola koe fai kou kou sport ma kou ma kou o e faapena na le afina le susuga ia Taititi po o le fetalaiga fai a Taititi ia Tauvao ia mai o i Vailima i Samoa. Ia o lana fesili lea na ave i ai, po o le a le mea o le a tupu i le tatou atunuu pe afai ae uma le tupe ae le i uma le 3 tausaga. Ia lea na tali mai le Afioga i le Taitai Sili, mea lelei le Taitai Sili. Na la ua avatu le fesili faapea, ai a uma loa le faamoemoe, ae fai mai, sue, sue. A uma tupe, oi, sue tupe. Lona uiga la, aua le vaivai o e sue tupe. Ia, lea na tatou faafofoga mai ai, tali mai le Afioga i le Taitai Sili, lea toe vili le hero, leaga e 5 minute lea na fai mai te au toe vili atu. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ua aoga foi ia le oso mai o Falaniko o kau faaala mai foi o ka maka. Ia, say hello atu si ou uso ia Falanito. Te le iloa po ua tagi le telefoni a le fia faalogo foi le tatou vasega i le hero. Ioe. Ia, se i tau onosai laitiiti mai le mamalu o le tatou atunuu, se i fesootai atu le afioga i le alii faipule. I. Ke loa le Ia manatua foi ia o lo o i ai le tatou fale i Samoa. Ia tatou fale e 3 potu moe, 3 potu moe i Samoa. Ia pe afai e te malaga i Samoa, tau sue se fale rent, ia o lo o maua le tatou fale 3 potu moe, uma ona faameafale, e i ai foi ea malulu lelei mea uma mo lou alaala ai ma papaaao i Samoa, 3 potu moe. Ia ae e latalata ifo lava ai i le maketi, e le mamao atu lava ma le maketi, e laalaa kikiki maa i le afiafi, ia tau loa i taulaga, o togafuafua e tu ai tatou fale lea. Valaau mai, leaga e i ai tagata sa valaau mai i le numera, sa tusi mai i le numera, ia o 416547 015, 41657015 le tatou numera, fesootai mai ai tatou fale pe afai e te fia moomia se maota e te alaala ai, ia e te saoloto ai lava oe ia, ia pe sili atu nai lo fale foi ia e tumutumu ai le toatele e mau totogi ai, ia a o i, ia na o oe lava ia ma si ou aiga, tou te saoloto ai lava ma tou fiafia ai pe a tau agai atu i so tatou atunuu faapelepele i Samoa, 3 potu moe, ngā mo aiga toatele, ia, meafale uma, ia. Lena ma talanoa ma le fetalaiga le Tamuta, a. Pei le a tupai le vailili, a mau moananu moakia, fai mai e te au. Telefua i mele o te i nei le itu o le lalolagi, o le mamā ia, a. E ese le tumamā o tagata. Ina i latalata i Peretania lea e taalo i si ona alo. Lea la e leai lana telefoni lea pina lea ainu. O 4 o 4 1 1 8 4 o 2. I ai lava se mea tau galuega e aemaise foi tatou e fia fai sina galuega foi lele laitiiti a. Ia ae le malamalama i ia i tulaga faapena. Ia e moi lava e tele tatou kamuka a, e le faapea ta te faaleaga i kamuka i le atunuu. Moi lava e tele, a o tupai, e i ai uma lava tulaga uma e oo i tulaga faaletulafono, Tusiga o le fale, o le tusiga o le fale, ia o le tagata ua, ua, ua maua uma ana tusipasi faakamuka. Leaga o le tele lava o kamuka a tatou, na o le vaai lava fai mai, i, faigofie o le tama na, a. Ia lea na faamatala i le isi aso, a, e le togia i, a, e le A fai atu e tau mai le tau ae. E le togia i pusa apa le kamuka nei, a. Le uiga la lena lau faamatalaga, ia ona o le tulaga lenei tamalii, tele le taleni a le Atua la i ai, ia ae lelei foi e faalogologo foi tama ua fia fai sina tamai potu foi lele faaopoopo, sina mea foi lele i totonu o le fale, ia po o nisi foi nai fanau ua fai o latou fale faatau ai nuu, a, e fai foi loa le granny flat a tama ma tina i tua, a, ia e te vili mai lava la le numera lena le 0404 118 402, ia ona faatatalanoa lea le afioga i le kamuta, a, le afioga foi ia, po o le fetalaiga foi ia Tupai le Vaililigi, ia ua toe iloa e tau loa, e tau loa Tupai le Vaililigi, ia ua uma upu. Ioe. E alu atu lava ia Tupai Vaililigi, savali atu ai le i fea, Savaii alu o le isi pito o le atunuu, alu kamilomilo ai Tupai le Vaililigi, ia, Ioe. toe foi loa i o i Salafai. Ia, o Tupai la lea lea e te talanoa ai, o lana numera lea le 0404 188 402, o le tupai lena na te faia se meaalofa ia mo tamā ma tinā ia i luga o lona tomai, ia ae faatino ia pe faaauaunaga foi nai fanau. Ia o le fautuaga a. Malo foi faafetai i le lea foi fetalaiga ia Seumanu ma le tausi lea na na maliu mai e asi mai le galuega a. E asi mai la le galuega la e malaga le fuga a. Ae pau lava la le mea ua faaleo ai le faafetai, e toe fia oka atu ni palusami. Lelei tele le afifi palusami a le tagata lea na ou fua le Faapea au ia, ai ni palusami mai Samoa. E na fai mai lava se manu ia te au, a, leai Toleafoa, na mai palusami mai Samoa, ua leaga. Aisea? Fai mai e sau si ona alo, ua leaga foi na le ua sau le vaalele, ia ua taunuu mai nei, e le taunuu mai latou, a, O le tele na o tagata Toleafoa, tele na o faasea le mamalu o le atunuu, muamua taunuu mai latou ae mulimuli mai latou faamomoli mai Samoa. Ia e fautua atu foi i le mamalu o le atunuu, e alofa i le maau ma le milomilosia o nai aiga, a la e tele le oge ma le, ma le i Samoa. tele nai tagata ua taunuu mai, ia ae toa maua mai le isi aso le umu, ia mea ua leaga, Toleafoa. Ioe, lea la na fai mai loa lea o le afioga i le sao ia te au, ua fai mai loa, ia, vai lea Toleafoa, ua ou tago loa lea fai luau. Sole, e sili atu luau ia mai Samoa e nuu. O le matua aisa o, e le sport la po le, po le, po falaniko nga, ae ace, Luau la ia, fai mai loa lea o le tala toeaina ia te au, na ou tago fai luau ia, e mai e asi le galuega. Ia mai la e asi le galuega, o la e i o i Peretania le kamuta. O lea la na ou laki ai. Leaga e sau la e fai lau fence, la e fai le, ia ou laki ai i le toeaina ma le matua mai le aso ananafi. Ia ae le se i vili atu lava le pule ua fai mai e fia faalogo atu foi tatou po o le a foi se tala mai le tatou hero. Malo foi ia Limu Fonoti, Fatualii Talataina Mafuta mai, faafetai. Pea foi Tiosa Faatonu Niumata, Sula Faele. Ia malo lava le onosai, faatalofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou i lau afioga le hero, le afioga i le alii faipule, le afioga i le faipule o le itumalo Faleata numera 3, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia i lenei foi itula o le afiafi, malo foi le onosai ma le tautua atunuu. Hello. Ia, faatalofa atu i lau afioga i le hero. Manuia le tausaga fou. Lau afioga i le tausala o le tatou polokalama. Tai. Aemaise foi le afioga i le Faasisina. Tai Ia ona o le tele foi tuatuagia i matou nei o lea lava e tau faagasolosolo nai tagata na malolo mai ma tafafao mai. Ia sa i feiloaiga faaleaiga, faamavae foi ma nisi o fanau o le a toe foi atu le aso a taeao. Ia ae lenei taimi ia faatalofa atu. Ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga masani. Tina ma tama matutua ma le paia o le tatou mafutaga i tulaga faalupe, ia aemaise ia lua sa seelua e lau susuga i le Faasisina ia ma le tausala o le tatou polokalama. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei tausaga fou. Tatou aulia ma le fiafia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, malo le fetalai po o saunoa foi lau Afioga i le Hero, tatou vasega i luga i le YouTube, ia faapea foi le vasega i nuu, ia, mai ni partner se lua mo le Hero, hip hip, hey! Mai se partner se lua, hip hip, hey! Ia, ou te iloa ua leva ona faatalitali, sa le maua se tatou avanoa e te faamanuia mai le tausaga fou i le tatou mafutaga, ia, e te manatu foi, ia, sa ave uma i le Taitai Sili le avanoa i lena taimi, ia, lea la ua uma le ma polokalame ma le Taitai Sili, ae na o tago lava sefe nai mafaufauga ia se i talatalanoa ai ma lau Afioga i le Hero, ia, aemaise se faamanuiaga i le mamalu o le vasega, aemaise foi paaga o lau Afioga i le Hero, ua leva ona fia faatalitali po o le a le taimi e te toe sau ai i luga o le laina. Ia malo faafetai. Ia fai foi le tou faatalitali mai o lou faatalitali foi i lou avanoa masani. E pei foi ua misi atu le tatou mafutaga i lea aso sa ona ia o le tulaga pei ona i ai. Ia ae muamua ia faafetai faafoi le viiga i le Atua. Lana agalelei ma lona alofa i le tou soifua ma le tatou ola ua tatou tuvae ma le manuia i lenei tausaga fou i lona alofa ma lona agalelei. Ia, faamalo i aua e le faigofie. Malie lava. Ae faafetai o lea ua foai le ola ma le malosi. Ia, momoli ai le viiga ma le faafetai. Tatou tuvae i lenei tausaga 2023. Ia, o lo o vaavaai atu ma ou faalogologo atu. Ia, i lua lalelei mai ma le e le o suia lava lua foliga ma lua faafofoga o lo o tumau lava. O lo o atagia ai finagalo o le Alii, le alofa o le Alii. Talitonu faapea foi le lautele mo le tatou mafutaga. Ia, i lenei afiafi. Ia, malo, faatalofa atu ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei tausaga fou. Malo soifua maua, ia tatou tatalo pea i le Atua ia tatou maua se tausaga tumu i faamanuiaga. Ia, ia tatou uma. Ia, e le faigofie foi lenei tausaga fou o tatou alo atu, tatou te le iloa le lumanai, lumanai o le Atua. Ia, a o le tatalo lava ia e moemoe ina ia faamoemoega uma ia tatou tuu i le Atua i lenei tausaga i ana feau ma ona lavasiga lea la tatou alo atu ai, aua o taeao lea la toe amata ai foi galuega i inei i Samoa. Ua maea ai ia aso malolo e 2 vaiaso, ia taeao la lea la toe amata ai ia galuega masani. Ia o fetaui foi la ma le tatou galuega lea foi amata i lenei afiafi. Ia o lea la e a tatou vaavaai foi. Ia po o a foi foliga o lenei tausaga. Ia ma galuega tuua la faaauau lenei tausaga fou. Aua e sui le tausaga. Ia ae le mafai ona suia le tatou savaliga ma le tulaga o i ai foi fuafuaga faataatia ma lena tausaga e faaauau pea. E le mafai ona tuuina. Ia tulaga lena lea i ai, ae manaia le i lenei malologa. I le matou foi vaavaai ona ua matou i lau matau. Faafetai i le tele o aiga ma ua mai masani malaga mai atunuu mamao. Omai foi ma mafuta i nei ma vaavaai. O latou ia tau na o atu ma se tala i le tulaga o i ai le tatou atunuu. Malie la na po sa matou i tai ma sa ou te u matou fetai ma le tama o le malu mai nai Melpone. E tasi lea tama foi ua leva foi e i ngai Melpone ia ma e ai i foi lea i mafutaga ma Samoa. Sa matou feiloai foi muamua tausaga i tua atu o atu i le tautua. O fiafia o tavaai si toeaina anapo ma si ona aiga mai tafafao mai ma lavelave. Ia ua fiafia foi au ae pei foliga foi sa talanoa i le FAST. Ia ua ese foi lana talanoa mai. O lou agaga lea fiafia aua e le faapea ua tauanauina. Pau lava le mea na manaia foi le ma faasoa. Ia ma lana tilotilo muamua si ana fanau, fai mai muamua lea o lau fanau. Ia faatoa oo mai lea i inei o lau fanau. O le tala muamua lea tamaiti i le matou taamilosaga i Savaii mai i le manaia o le atunuu. Le atinae ma le lelei. Aemaise lava le filemu, fiafia o tagata. O lea e faapea nei matou, matou vaai i Facebook pei o le a tau Samoa. A lea matou te omai i inei, sole, e ese lava le mea la e faalogo i o, ese le mea e tupu i inei. Moi lelei. E ou fai atu loa lea ia Lemalu, o le mea sili lava lea ou te fiafia ma ou faafetai ai le tou omai. Se tou omai tou tilotilo ma aemaise nai a tou fanau e le i oo mai muamua i Samoa. Aemaise outou o lea e fai ma omai, a o lea ua seasea ona oo mai, lea ua outou omai tou te tilotilo. Aua o le fesili muamua ia te outou, o le a la se tou tilotilo i ai i tala ia na tou faafofoga mai o ma le mea lea ua tupu nei nei. Tala ia na lau atu i mau mea leaga na fai e le HRPP, faaleagaina o matou i fanua, o tupe o mea uma. La sau, la sa oe a tala. Aua e te faapea e te tali mai ona o lea ta te talanoa. Fai mea sa oe tali sao. Mai le ala. Ia o lau tali ia ma le faamaoni ia te oe. E ese a mea avatu i o, ese le mea lea ua sau ka vaai i. Malie la. E leai ia ma mea o ngā tala ua ka vaai sao. Ka ia, o le mea lena, te faafetai ai ua tou omai ma tou tilotilo i ai. Tou vaai, ae a le tau o le soifuaga? Ia, ia toe loa. Ioe. Ma e oo i si ou uso lea na tau oo mai talaatu ananafi. Ia sau loa alu ana fai le faatau e avatu i si ou tama, fai mai sole, Leala. E faapefea ona tou ola i inei alii i le tau o mea lea ua i ai. Ia, se tou tofo i ai. Leaga lea na amata loa ia oo loa ia Ianuari toe foi uma i luga le tau o mea ua toe alu i luga le tau o le pusamoa lea ua na oo mai ia Tesema toe pau i lalo i le 50. Ia lea la ua toe amata e 75. Ola, ola, sole. Ia lea ua toe foi lava mai oo lava i luga faasolosolo i luga. E le gata i le tele o mea sioki, ia a o tasii lava maua mai loa toe tasii i luga tau o mea. Lea la, tele o tagata ia na malaga mai lea tilotilo pea i ai ma latou vaavaai i ai. Aua a o le mea taua, ua oo mai Samoa ma tilotilo i le tele o le atinae lelei o Samoa ma le tele o tausaga. A o le mea taua lena i le latou vaai, ia ma le tulaga i e ese le tala na faalogo ai ma le tala leo mai. A o le pau lava lea o le mea na ma talanoa ai anapo ma faasoa ai ma Lemalu ma lona aiga. Aku ia o le pau lava le mea lea ou te faanoanoa tele mai le amataga i nei mea. Ou te le o popole i le mea lea ua ese ai matou ma aua e matou te le o e le e le aoga mo le atunuu. E se i tilotilo i ai i le mea lea ua tupu. Ae o le mea lea ou te faanoanoa ai tele, o le mea lea ou te alofa ai, o le laua atuga o le tala e faaleaga ai matou i fafo. Malie. Faavaevaeina ai tatou i aiga ma nuu ma mafutaga ua leva. O le mea lena o le auupega sili ana le faagagele pe ko sili ana matou faanoanoa ai. A ua matou fiafia la lea ua tou omai, tou te omai lava toe sii ma fesili ma tou tilotilo, ma toe tali lava e outou le mea lea ua tupu. Aua o le pau lava le mea lea ua ala ai ona toatele tagata e lagolagoina le vaega lea i inei, ona o le tau faaleaga lea e avatu i le ao, po, ao ma le po, i aso uma, aso uma. Ia lea la ua le iloa po o a mea a toe faaleaga i lenei taimi, aua o lea ua i totonu o le Malo, ia a o lea foi faatoa ma le tou malaga mai, ma kou vaavaai, ia lena. Mea lena. O le foi mo ke ma si uso Molioo. O fiafia ngā alu kua i le maliu o le Sui Taitaifono o le EFKS, ma auai ma tulaga faapena. Ia, ua le toe i ai se kalasi e fai a Molioo. Ua tafao Molioo e leai se mea o tupu. Ua foi faamaoni uma tala ia na fai. Ioe. Ioe. Mea la nga lea ua kikia foi latou ia ma mai. Oe, ia na tele nei tala sa lo Molioo, loka. Ma ia lea sa Molioo sa sa i kua uma ngai kua uma foi i le maliu le FAST. Laauli ma le vaega uma. Ia, tilotilo uma atu lava o fealuai ai Molioo o la e faasausau ma i ai le faiga o le maliu, e leai se isi o koe o kea. Aua foi e le mafai mo le mea o le o lou finau le mea moni, e te le fefe ma e fai lava le mea moni. Malie lava. Ioe, faafetai ai foi ia te oulua i lena tausaga, atonu ua uma foi ona fai atu le toeaina, tele le lua galuega o le tala lea e aumai ma tatou paaga mai fafo, ia o le faafetai mai lava ma faamalo mai i le tatou polokalama. Aemaise o oulua, e maua le avanoa o matou, aua a na leai nei oulua, ia, ma nai nisi toalaiti, aemaise lava oulua o le tele o le tatou mafutaga nei e fai, talofa i le HRPP i le faigata o le galuega. Ae faafetai faamalo i le lua lototetele, ma le lua faamaoni, ma le lua finau. Aua o le mea foi la lea, lea ua foi mai latou ma talanoa mai, ma aumai le faamalosi. E te lagona foi le faafetai. E fiafia foi i le latou faamalosi mai, ina ia aua ne i faavaivai. Malie. Aua ne i faavaivai, ia, e le mafai. Le mafai ona faavaivai. Ia, lea foi la amata lenei tausaga. Ia, ia, e tetele foi nai mea ia la tatou alo atu i ai i lenei tausaga. E amata ai le tatou tausaga. Ala la ngau faalogologo ma ou ata i lau Afioga i le Hero, i lau faalogologo atu ma ou ata i lea ua e saunoa mai fetalai o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. E tele lava nai fesili ou te fia fesili i le Taitai Sili, ae e i ai lava le mea fina ta te iloa foi ia, ia o le toeaina foi e fina le ese foi ona uiga. Ia ae faapea, la sefe mai i e ma te talanoa ai ma lau Afioga i le Hero pe tau faigofie ia te au. Ah, e faafaigata ia te au. Ah, ia, lea sao lelei. Faapea lea ia te fesili atu ai. A te lea foa. A o le i momoli la lau fesili i le Hero. Ia o le lau Afioga i le Hero, lau Afioga i le faipule, le alii faipule. Ia o le fai mai le matou au tusitusi pe ua tau sioki mai lau manava le iloa pe ua e tago kele ni size 2. E sao, o lea ou te fulu. O le isi mea, o lea ou te fealuai, o lea ou te talanoa atu mo savali mai luga o lou fale. Leaga lea o lea ou te vala mai lou toa le taavale. O lea la ou te savali mai lou fale maualuga, first step. Ia o lea la ou savali mai luga mo talanoa mai, talanoa atu e sao lea. Ae ou te popole lea ou te malosi. Malo la. Ne i te i foi oe ua e faagatigati mai se. O le matou toai i le afiafi. Malo. Le faatoa ma nei lava na fai atu le tala a Ainuu i le isi taulealea lea e suafa ia Falaniko. Ia ua sau nei fai mai ia Ainuu ma Toleafoa, se o e sports le a foi le FAST. Lea la e fai mai, lea fai mai ia Talainuu ia te au. Toleafoa, o le a lou manatu le fai mai ta te o e sport, ia ae lea le fai mai, e le fai mai e o e support, ae fai mai e o e sport, no uiga lea la na ou fai atu lea, alo ai susu le FAST. E le se mea na e sau ai fua oe e tauagau fua ma maua ma Ainuu e ma te o atu e whina le, le a so vaai, aua o le mea na lana o ata, le a so vaai ai i le susuga ia Laauli, aua lea ua vaai vaai atu foi le mamalu o le atunuu aemaise lava paaga o le Maota o Samoa viiga o mai faamatala mai te au. Ae ke le vaai ua tau savali i kuli le toeaina aua e mamafa aao o le tonu mai pea lea e avatu i ai. Ia ka te musu ae foi lele ka te upu vale i se isi pe fai atu. Ioe. Ia ae tatou vaavaai pea i lenei tausaga. Ioe. Tatou vaavaai aua ka te alofa i ai. Ia, i le gasegase o nai Minisita lea ua fai ma avatu i fafo, lea foi ua faapea o le isi Minisita lea ua avatu i lenei vaiaso. Ia, na ua mai atu le Palemia nei le aso, nei lea na fai amata ai lou faatausaga, ou te iloa pe na se tala I, lea na na saunoa faamatala atu ai atu le ai. Tama Taitai. Ia, na foi uma, ia, e le i ai la le Palemia ua avatu i Niu Sila, na avatu e siimai. I, oi Ia, sorry. na foi avatu nai isi Minisita ia e siimai ese mai, ua o le isi Minisita lea faalogo ua sii atu, mai atu o leo kalaki. I. Ia, ngai, Ioe, na e ua ta te alofa i ai ia i latou. Le mea la na e sao ai si tama na e o e sport. Fai mai e o e sport e manuia ai. Ioe. I ka alofa ai. Ia. Ioe. O le mea la na e O le finauga lea le tausaga lea tatou. Tatou tutumau lava le tatou finau lea tatou te i ai. Leaga lea tatou te lagona le mafagufaga ma le filemu i le mea lea tatou te i ai. Ia, i le matou vaavaai, ia, le matou foi talitonuga, o ka fiafia i le mea lea i ai, le vaai atu i le tino mai ma le atamai i le tulaga lea i ai. I le tulaga lea i ai nei. Ia, leaga e faamaoni le Atua lea tatou te faavae Samoa ma tatou tapuai ai. Moi lelei. Faamaoni. Ioe. Le ala foi la lea i tatou tumau lava ma tatou faamalosi ai i le mea moni. O le matou foi tatalo lea e fai, faaiuga o le tausaga ma taga tausaga nei, afai o lea e silasila mai le Atua, afai e faamaoni le mea lea tatou te tumau ai, e alofa, aumai le lototele ma le faamalosi, faatuatua e faaauau ai pea le finauga. Ioe. Pe afai o se mea o lea e silafia e manuia ai Samoa. Moi lelei. Ae afai e leai, ia o lona finagalo e faia. Le ala foi la o le tatalo lea i ai, aua ia silasila mai le Atua i nei mea e fai, aua o la e silasila mai, e alofa mai i le tulaga lea. Le ala foi la lea e lagona ai a le ia manatua la leaga le i ma totogi amata mai ia Oketopa. Talofa e. Setema, koe kia tausaga atoa, ua amata ma nei tausaga. Ia o le matala na mas koe faafetai ua valaau mai fia alu i le lotu le afiafi e fiafia valaau mai valaau mai le lotu mai sa alu i le lotu, ua e le i valaaulia maua. Oi sole. Ua maua le Atua, ae na afio lava le toeaina o au ia na amataga lotu nei. Ia. Na ko filau lotu tatalo le talosaga e talosia ai le agofogi ma agofogi ai le atunuu ia amataga tausaga taitasi. Ia le mafai la ona le alu le toeaina leaga o le mea na amata e matou. Ko sa pe le valaauliaga maua ae alu lava. Ia o fai atu le ia ko vai le i faafefea fai mai o anapogi, ma o i lotu a le atu tuli taua. Ua oo ai lotu faasa ai. Ioe. Mea moni, le leaga e ma te le faavaivai ai. Leaga o mea ia e fai, o mea tau faaoleole uma mea ia e fai. Malie lava. Ioe, mea tau faaoleole. Ioe. Ia, ae tatou vaai aua e so o se mea e togafiti lona faiga e le umi. Moi lelei. E le i ai foi se mamalu. Moi E se mamalu o i ai. Ioe. Tulaga lena. Ae faafetai ai ia te oulua ma le tatou auaunaga. Ia te au lava ia toatele e omai, e foi atu. O ke iloa po o le 60 70% e toe foi atu toe sui atoa mafaufau. A o le mea moni lava, mea moni lava i le matou talanoa ma le talanoa mai foi tagata nei. E oo i le feiloai atu i Savaii, ua matua sui lava le motu. Ioe. E vave lava le sui o tatou tagata. Ioe. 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 Ia, se i tatou vaavaai pea ma tatou faamalosi pea i le finauga lea e fai. Aua, ia, a lea foi la tatou te vaai ai i toeaiina. Ua tau toeaina foi le tama taitai atu i le EPA. O le tala lena a tagata ia fai mai, sole ka fefe le ala i le toeaina alii. Ua malosi. A malosi, e 79 nei ia, le toeaina nei a Apelila. E matua matua, a fea lea i ai nei, tuli faamuamua, sa o se toeaina, tuli faamuamua au. A maua, tuli faamuamua i totonu o le Palemene o pei le tagata leai se aoga. A ua matua matua i totonu o le Palemene ma upufai. O le a la le mea lea e anapogi? O lau fesili lea lena. Ia, sa sa fesili. Tatou lena tali. Ioe, sa fesilisili atu lava i le toeaina finale i le agaga faaaloalo finale. Ia, ae faamamama mai le toeaina ia te au ia, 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 i mo mea o anapogi, a, ia, ma tulaga faapena, e aumai ai lana tali a ua faafofoga le malu o le atunuu. A lea ou te latu lava ia, ia, ia lau mafaufau, po o le a le mea la na anapogi, po o le a le mea la na tatalo i le vaiaso lenei le Malo, a, ia, e sau lava le tali a le toeaina, e faatolu lava ona fesili a le mea lea e tasi, ia, ia, ae sau lava le tali a le toeaina, ia, a lea la ua ou mautinoa nei ina ua ou faavaivai loa e fai lau fesili ae ou alu ese loa, ona o le tulaga lea o galuega sa fai e le HRPP i lena taimi, sa fai mai le toeaina i lena taimi, sau ai foi se tasi foi o mea matautia o se vavega, o se afa sa faamalumalu mai i Samoa, te 12 le itula o i ai le afa. Ae teiga, toe alu atu lava latou loa lavea ai ia Rarotonga. A, le uiga la o lau faamatalaga, a, ona e i ai lava le talitonuga o tagata matutua, a, e le sala upu mai anamua. A, o fai atu lea i le toeaina, o lea na aumai ia afa nei, mai le toasa a le Atua, e mai whina le tilotilo po o a mai Samoa. E tilotilo mai, o la e okay lava le atunuu, a, i lalo o le taitaiga o le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, Ia lea na toe atu loa le afa toe ese. Le ala na ou fesili atu, a, faafefea la isi afa la e omai, a, aua o le taimi lenei, a, ua soli faavae solitulafono le faigamalo. Faafefea la isi afa ia e omai, a, ia pei la na fai mai le toeaina ia, a, ia o le uiga lena o le agopogi ai le mea sili atu o le a? O le alofa, a, ese le alofa o le Taitai Sili, e ui lava na pio pa le aukeni ia, ia a o le toeaina e faamamafa mai so o se taimi ma talanoa ai le upu o le alofa, a, ia sao lava. Lea o saunoa nei finauga pe a leai se alofa. O le uiga la na ou faamatalaga i finale ai, o lea e le i amata le galuega a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, vaai atu ua tifa solo le au FAST ia ma lau faalogologo a le au FAST, ma lau sapola la ia a le au FAST ia. Ia, manaia foi ua uma le tausaga la, ae alo mai ia la le 2003, ona o le mission po o le avanoa na tuuina mai e faamalamalama i tama ma tina le tala pepelo o nei tagata Lealailepule. I latou tala taufaasese lea na amata mai le taimi o le OLP. Lea la ua fea la ua i ai le tou OLP, a o fea foi i ai le tou mea moni lele na le okioki lava le mea lea i ai. Omai, omai i luma. Ioe. Lea la lea ua ou fiafia e fina ua tatou talatalanoa. Fai foi o lou selu mai, a o le matou selu atu foi. Momoli le viiga ma le faafetai i le Atua. Ua tapena foi e le Atua ni auala tatou te tetee atu ai i tala pepelo. Aua o le mea lena lea e safa ai le atunuu i le taimi lenei. O le tele o tala taufaasese. Ia, o news ia na aumai fai mai o lea ua sau i tua faanatinati le tamaitai Palemia i Niu Sila. Ae emo ifo le ata, toe fai atu e aatanoa i le isi aso. O le a ea le sao atanoa, o fea ea la i ai? Fai mai, o lea ou te vaai o lea i i le Toa Samoa. Faapea, oi sole, ke ofo ka ita le Lealailepule, pe faafefea ona fai nei gaioiga faapenei, e ave le tatou tamaitai Palemia i le gasegase e faanatinati. Ia a tau loa le faanatinati, o le a le isi mea e uma e sosoo ma le faanatinati? Leai se isi mea, ua uma. Ioe. Ia, a ua sau le faanatinati, a o la lava e i Samoa le tatou tamaitai Palemia, pei e foliga mai e le se faanatinati la le mea lena. Ua masalomia foi tagata na faia lea tio o le faanatinati. Le a saunoaga a lau Afioga i le hero i lea tulaga? Ia, o le faateia lena o matou. Aua o lea lava e, aua o masina uma e le misi le malaga a le Palemia i fafo. Oi, sorry. O le mea foi masani ai lava. Ae malaga, a isi masina e uma le masina o i fafo. Ia, o matou tei nei sa faapea e tatau ona alu atu i na malaga ma vaai ai afai o se konfitiga. Ia, na e taimi malaga atu ai, a lea foi ua tulaga ese, ua ese le foi mai. Ia, ua leai se malaga i Ianuari, ia, a lea foi ua alu sii mai i Ianuari atoa, aua o le malaga lea e uma lea Ianuari o i fafo. Oi, sole. A le aso 30 na faamasinoga? Ia, aso 30 faamasinoga. Oi, sole. Ia, a o le tulaga lena e aua leaga o le aso 30 faatala ai loa faamasinoga amata ai galuega. A o le tulaga lena, ia, i tulaga lea i ai i le avatuga o le sii gasegase. Ia, a o lea foi ua o atu isi vaega e sii gasegase atu foi latou. Ia, a o le mea lea e faanoanoa ai lava matou, aemaise foi le Minisita lea e tele ina tuuaia le Taitai Sili ia Faumuina Wayne. Tele tele ana tala i si toeaina i mea o tupe. Ia, lea ua tatou vaai ai. Lea na avatu nei e le Malo i le ituaiga tupe tele lea e le masani ai. Ia, avatu i o e pei se mea ula. Oh, sure. Alu ai ai askulimi mai. E uma e puepue mai ata ma e pei e se tupe laitiiti lea na avatu ai e le Malo. Lea na faaalu i le totogiina o le vaalele na avatu ai. O se taimi muamua lea ua ave ai se Minisita faapea. Oi, sure. Ia, a lea feaveai ma, ia, a lea tala mai le falemai, e tele atu isi mai tigaina la i ai. Oi, sure. Ae le o sau se vaalele e avatu. Ioe. Ia, na e faamaonia e tagata. A mea la na o le taaalo le taalo i tupe a le Malo ma pei e le o ni, ia, a o tala na fai i si toeaina ma matou taimi na i totonu, le faaaogaina o tupe o mea, a ua matua ese le alu lea alu ai. O foliga e fai mai. Ioe, o le mea la lena lea matou e nofonofo ma matou tilotilo i ai. Matou tilotilo atu ai i ai ma tatou vaavaai i ai. Ia latou faiga ia e fai. E fai mai. Leai lava ma ni atinae o faia talu ona mai totonu, a o le mea tatala atinae na fai e le HRPP. Ma mai taofi mea lelei na fai e manuia ai Samoa. Ioe. O ke le iloa la po o le a le uiga o tagata na fai mai o sport. Ua le support au sport ua le ni mea. O la e taalu, e taalu, ko se la mea au lua. Se i ka kuku mai ka taalu whaakasi ma le vaega lea. E, ma e taaloga se vaega lea ka whao ama whaakaku. I, a faalavelave la ma ke le iloa taaalo i la taaloga. O ia, e sao la. E sao la. Ua aga mai loa pepelo. Ia o le a mea i ai e logona le mafaiaiga faiaiga aua o taaloga tagata nei, o taaloga o le tala pepelo. Ioe. Ia so ponga i le vea lango ka ko ka anga sa na ko la iki fa sa pe. Ia malo, o lea foi e tusitusi mai le matou au tusitusi lau Afioga i le Hero. Sa o e sa auai foi i le fale lauasina o le sui Taitaifono foi o le Ekalesia, ia po o le tama foi ua faiilagi le folauga, sa faafetaia ai foi le faletua, ia o le susuga i le faafeagaiga, ia mai sa faatalofa mai lava ia Tuilaepa, ia ma faalagilagi mai o ia o le taitai o le Vaega Faaupufai le HRPP. Ia ae oo ifo i le taimi a le saunoaga a le Tamaitai Palemia, leai ma se afea o Tuilaepa. Oh, sure. Ia, ua atili ai le gasegase i le loto leaga tele. Ia, o le mea tonu na faafetai aga lua ua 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 kou mākau mai, aua o le mea foi na matou talanoa ananafi ma si toeaina. Ina ua foi mai na talanoa ai i vaega sa i ai, Molioo la lea sa i ai. Ia, ae te i ua ma talanoa ma le toeaina anapo, ia, tala ai foi i le mea lea. Au fai atu, e moi na, ma ia o le mea lea i ai, na faalagilagi lava ia e le taitai o le sauniga, le Taitaifono, ia ma le faletua. Ae alu atu le Palemia, matua misi atoa lava si toeaina. O le a foi le mea lea e i ai nei? E matua ua matua ai ai e le loto leaga loto. I, talofa e. Leaga foi a i ai loto le epa, le o le mea moni lava, e i ai loto le epa, ua matua oti uma latou. Ioe. Leaga foi leai le mamalu i le toeaina. La lau te iloa foi, o le mamalu atoa ma le faamaoni la e Tuilaepa, leai le faauuga. E so se mea lea i Tuilaepa, e matua faalogo atu le ika ma le, e they feel small, le faapalagi lea. E matua tau itiiti, e pei ua le amanaia le tagata. E agai latou le mea moni ia, e sau lava le mea moni ia, e sau lava e mamalu. E sau lava le mea mamalu e le tau faamamaluina. Ae oo foi la i le loto nei, aua ua le i ai. O le malie la ia, ko le taitai o le sauniga ia Aisoni, ia le toeaina matua, ia matua faaaliga mai lava le taitai o le Itu Agai. Avatu foi ma le tama le taitai o le failautusi a le Kapeneta lea na faia, ia o le mea e tasi. O fai atu ia lona uiga ua sao uma ia, aua o tagata ia o le Malo e manao e tau ai, ae i ai le Palemia ua mumusu. Pe fefefe. A la e mananao ai loto. A nei la lea ua leai, ia na ua tau uma mai lava e faailoa o vaega ia nei mea sa i ai. Ia, e latou te feel e gagā le tamaimoa, e latou te feel e gagā le tagata. Faafefea na latou gagā galuega o 40 tausaga o tautua ma le tagata ua 70 tausaga leai ni mea na faia. O le mea la lena ta te alofa i ai, leaga e feel loa le toeaina i ni mea, e leai le mamalu, leai le faauuga, leai le faamaoni. Ioe, a le seiloga la ua leai le toeaina, pei le mea foi lea na musa ai ma ke i le Palemene. Aveese le toeaina. Aisea? Leaga o toeaina leai le mamalu ma mea uma, ma lona iloa atoa ma le tulaga faaeaina la e i ai. Mea tonu lava lena. Pe vaai i le mea e musu ae tau le igoa o se toeaina. Po o a mea, a foi la na ta talanoa ai muamua, a maoni i mea ia e fai i faatasiga po o valaaulia malo mai fafo Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Siapani, e valaau lava le toeaina tuli maua, e valaau lava e mea tuutuu na maua. Aua latou te le amanaia latou mea pepelo ia na tuli ai maua. E valaaulia, a ma foi la i mea nei, e faalagilagi mai a tamaloloa nei, tagata nei, taitai atunuu ia nei, e faalagilagi mai atu i le taitai o le Itu Agai. Ae o atu latou latou lauga, e le taua mai. E matou ea i ai, a matou te le popole i ai, o la e malamalama tagata mai fafo. Ioe, ioe, la e malamalama latou iloa, aua e oo foi la i le mea lea na ave nei le tusi ia Rambuka, vau tusi atu i le EPA, matua faafetai Rambuka ma le Malo o Fiti. Ua tusi atu i le EPA. Aisea? Ua foi loa e uma le lalolagi tu le EPA. Ioe, faafetai mai le tusi na avatu e le toeaina e faamanuia i lona toe tulai mai. O le eseesega la lena, eseesega lena le tagata ua 23 tausaga o Palemia, faaeaga Samoa ma tagata, faaoo atu ananafi i totonu e leai ma se mea o faia. Eseesega lena. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Pau lava le mea, ia, o le ala i ai, matili ai lava ona le faaeaina. Aua la ua mai a ka'u mai i luma o tagata uma le lalolagi e loko leaga i lenei toeaina. Ioe. Ioe. Mo le leaga o le loko, loko eleelea. A. Ioe, a ua fia tausaga o faa-Minisita e Tuilaepa. Sao lelei. Fia sefulu tausaga. O alofa i ai Tuilaepa. Kinaga leai ni galuega e faia, na o le tafafao. Ae alofa ai Tuilaepa. Lea la mai nei i le taimi nei, ma toe omai ua matua lilivau ma puli ai si nei toeaina. Suspend maua ma puli atu ai faapenei. Ae le iloa, o la e i ai le mamalu o le Atua i luga o Tuilaepa ma matou i mea nei e fai. Ia, ta te alofa i ai. Moi lelei. Tatou vaavaai pea i ai. Ioe. Tusa e, o la e tuli e latou le taitai sili ae tuli e le taitai sili i luga le lagi latou. Alu oe i. Tuli le taitai silisili ia. La e o tuli le taitai sili ae sau le taitai silisili. Alu oe i Niu Sila e nofo ai ma e filemu lelei ai. Ia, la e vaevaai la oe i mea ua fofogia. Fai foi o lea te faasoa mai lau, lau afioga i le hero. A o le matou matau atu, e fai o le latou sasa ia, ia oulua ma le afioga i le Taitai Sili. Ia, o le sasa foi o le toasa a le Atua i ai. Aua o lea lava matou te talatalanoa, fai mai tala a le isi toeaina ia te au, ma talatalanoa, fai mai, te iloa oe Toleafoa, foi mai le malaga a si ou atalii mai o le mea lea na alu ai i le Toa Samoa. Te iloa Toleafoa, fai mai le tala a lau alo na, lau atalii na alu. Moni ma le faamaoni uma mea ia e te tautala ai Toleafoa i lea aso ma lea aso, faamalamalaga o le pepelo o tagata nei. Ioe, fai mai le iga pia na fai o gagā. Ioe, mai a lea sa ou vaai ai i le afioga i le hero ia Lealailepule, o nofonofo lava ma ataata i ai. I igo o tagata, ia ai po o tupe a le Malo. Ioe, le aso vaai ai i igo o tagata nei, aua o mea nei, e tatau ona faaalia, e tatau ona malamalama. O le moka, ia fai mai, ia, o lea la na maua mai ai ia faamatalaga nei, i le uiga i le au o le Toa Samoa, tele o mea e ua faanoanoa nai alo o le atunuu na o atu. E le i, e le i ese folafolaga na folafola mai, a, ese mea na o atu vaai ai. Ia, o le isi ia le, le, le fina na sau, e sau le alu vaalele i o i Aukilani, alu Melepone faatoa sau i Nei Sini. A, taunuu mai ae mai ma si ana fanau ma si ona toalua na, na latou o. O le molimau mai la lena i le matatanoaga, lagona lava le faanoanoa pei ona e saunoa ia lau Afioga i le Hero. Ese lava mea ia mai fafo e media ia matou, ese lava mea la e tutupu i Samoa. Fai mai le matua ugāpī lava le mea na fai, pākio tagata. Oko. Ia, faafetai lava, a fai le uiga la o faamatalaga ia te outou, ona o le pau lava le mea lea e fai nei, o le faavalea o nai o tatou tagata i fafo ma avatu tala pepelo. A le mea lea ua ou fiafia ua omai, tai pei foi la ona ou fai atu, i le tala a le toeaina lea o Lemalu. A o Lemalu lava ia e matua ua leva, o lana alu foi i le FAST. A, lana tala lea. E faapea la, a o lana fanau la, fai mai sole, e ese lava tala e avatu i o i Facebook, ese le mea lea matou matou vaai i ai le manaia o Samoa ma le lelei e atinae. Fai atu, ia, na, na e sao tamaiti, na e vaai ai tamaiti. Ma ioe, avatu ae a la oe, la la sa oe vaai. A mai sole, e matua ese lava ke kalaga lau atu le ala ese ni mea. Ina fai mai foi mai loa i tonu loka atu le epa loka atu ai ma oe, a lea le, o le a e leai ma ni mea faapena o faia aua e leai ni fanua o avea e se isi. Leai ni tupe leai ma ni mea. Fai atu, ioe. A foi la lena, mea na e faafetai ai na ua outou omai ma outou tagai ai. Ia lea foi la ua omai, aua, ia, ta te le fai atu, leaga o le tele le masani i mea nei. A, ma foi tele o sui e FAST taitasi te, lea faatoa omai i totonu le isi vaega. A, e o le ia sui Palemia ma tagata nei. A, a matou, ia, o lea la tai 20 tausaga le epa la o 40 tausaga o i totonu. O masani. A, i mea nei. Ma o le mea lea ua fai atu i le isi lea tala na ou fai i le toatele o mai. Vai outou, o koe la epa, e le taumafai koe le faamalie le loto tagata. Faafiafia. E manao koe le fai le mea sao. A, o le mea la lea ua tupu nei, o mea na lea na inosia le toeaina i le toatele. Mea na tau sao ma fai mea sao. A, o le mea lea ua tupu nei, ua tou vaai la i le mea lea ua tupu. Ua taumafai nei e faamalie tagata. Ua oo lava i tagata solitulafono ma tagata tuli le amio valea vaeane. A, lea ua nofo toe aumai i totonu. Aisea? O le taumafai e faamalie mea nei. Ona pogisa ai lea o le vaai i le mea piopio ma le mea sese, fai le mea, o le taumafai e faamalie tagata. Koe le epa e le faapena. Le ala foi lea oo mai le aso, matua toeaiina ma leva ona i totonu, e le fefe Koleta e fai se tala i se tagata po o ai lava. Po o ai le tele o tupe, po o le a le mea le fefe Koleta, aua e le i manao Koleta e fai se tupe a se isi, toe le fai mea piopio le tamaloa. Moi lelei. Le ala foi lena le malosi, la e moe filemu le po. Po lona aiga, po o ai ua lagatala le fai mai ki au ma matou. O le galuega fisigi ma faigata leaga o Samoa le aiga. A sau lou afine, a sau lou uso, a sau i le mea e manao e fai, atu fai e le mafai ona fai. E ita ia te au. Ae le mafai ona faamalieina leaga e tatau ona faamalie uma Samoa. Leaga o le Palemia Samoa, le Palemia se aiga po o se nuu. Mea la lea lea na inosia le toeaina i le toatele. I ana faaiuga e fai ma lana tautala sao. Ae fiafia i le mea lea o le faamalie tagata. Ma le taumafai fia lelei tagata, ae fai ai le mea piopio. Moi lelei. Lea la ua vaai nei i ai. Ia, o na o mea piopio lava mea ia e fai. E taumafai e faamalie tagata, ae le faia le mea amiotonu. Malo. Ia ma mama'i ai ia. Ioe, tulaga na e, o lea e ua i ai i luga o lau lisi ia igoa o tagata nei, tagata nei o lea ou te kulikulia lava i latou pepelo. Pei o le mea lea na folafola e Laauli e 500,000 tala ua uma ona ave i le Toa Samoa. Ia ae tufa mai le seleni, na o le 140,000 e tai 20, tai 5,000 le tama taalo. Ia ae lea foi ua ta vaai ma le faanoanoa, ia o lea foi na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, e tatau lava ia Fiame ona faatutusa uma tama taaalo, e se seleni e ave fina le e pau seleni na ave i nai isi foi uso o tama taaalo, e ma seleni ia pe foliga mai ai ua avea le latou fina le latou mo latou faasoa foi le mo le atunuu, ia lea ua oo mai lona faasoa i luga i tama taaalo, ia ua tutusa lava le mea lea e fai i le atunuu ma mea lea e fai i tagata uma lava. Ia o lea la lea na ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili, ia o lana fautuaga lena, ia tutusa uma, ia Fiame tutusa uma. Ia o le mea lea ua tupu mai nei, ia ua matua le iloa po o ai le sifi o le vaega lea Lealailepule. Te le iloa po o ai le sifi, ae o le taimi nei, ia e le o faatauagavale lava le Maota o Samoa e pigi uma sifi, pe fitu sifi e pigi uma i le taimi e tasi. Ia, malie le. Ioe. O le mea moni ia, o le fofoga lou fofoga ma le faigofie le tali o lau fesili. Na matua ou alofa ia Fiame i le mea lea e i ai ma le Fofoga Fetalai. E pule toatasi lava e Laauli le pati lea. Ae manatua, o latou tala ia na fai i le toeaina. Pulepule tutu, faifai mea ka. Lea la ua mai nei fai matua sili le leaga o latou mea ia e fai. Ioe. E kua aga faapea e, ua le mafai e le mea moni, e le mafai e Fiame na faafoe lana Kapeneta. Faale mafai lava. Le mafai e foliga, e ala fai atu lau tala. Ua matua o ese ma faiga faavae na fai mai Pule'epa ma le Malo talu ai. Ua fai lava latou faiga faavae ina ia manuia ai latou. Sao ai latou mea nei. E oo foi la i le tala lea e matua, e o le isi lava lea mea fake a le toeaina. E ala ona lotolotoi toeaiina i mea nei o lakapi ma maliki, o le taumafai e sue mai le tupe e faaalu ai le faigofie mea nei. Lea la e taitaifono i le lakapi, ae faatamā i le lakapi liki ua leva. Mea vagana e le mafai ona aveesea e le lakapi liki toeaiina. E oo i le mea na omai ai nei, taumafai e avatu se toeaina totogi musu e taumafai le o le tala a le lakapi liki, leaga lea e Tuilaepa i le tele o tausaga e le mafai ona o i taaloga nei ma mea fai fafo. Fesoasoani i ai. O le mea moni foi la, a na le faatonuga le HRPP i taimi o Tuilaepa faasao ai le mea lea o le SIFA. Le SIFA lea taua tele. Tupe lea e maua mai tupe nei. E manatua e leai se tupe a le Malo, e leai se tupe a le Malo. E leai se tupe a le Malo. Ioe, o tupe mai le kamupani nei, o le kamupani na faatu i le taimi o le HRPP le mea nei, e tupe, sue mai tupe mai fafo o kamupani femeaiga mo offshore, tupe na faatu e Tuilaepa i le taimi lea o le faigamalo. Le mea la ia, a lea auala mai tupe ia e fesoasoani i le Tala o le Tupe a le Malo, ma taaloga, ma taaloga. A na le faatua la le lala lea ma fai le kamupani lea a le Malo lea, faapea, e leai se tupe e maua, e fai mea nei. Aua ua leai se tupe a le Malo i le taimi lenei, e fai mea nei. Mea la na e malamalama ai o tatou tagata i le mea ua leva ona taumafai mai le toeaina e fai ma le Malo talu ai faatu mea nei ma atinae nei mea nei, lea e tua i ai le Malo. A lea ua omai tilotilo ma fai, e tusa e leai se tupe a le Malo, tupe mai le kamupani lea. E le ni tupe i totonu o le Malo. Sa tatau ona ese lava le tupe mai le tupe a le Malo e ave i le fesoasoani i le au. Leai se mea. Ese mai le tupe lea. Leai se mea. Leai se mea tasi. Leai se 500,000 na folafola e Laauli ua uma ona ave. Leai se mea. A foi la ua kala faapea mai aumai la i le sifa. Le mea lea ua sifa ia ese le mea mea tupe le avatua i le Malo. Tupe lea maua mai le resitalaga o kamupani le mea faamalamalama e le toeaina. Mafuaaga faavae ai le faalapotopotoga lea o le sifa. I Samoa. Lea la ua ala mai tupe femeiaiga o tupe tagata milionea ma atunuu mai fafo. E togo atu pisinisi e lesitala i Samoa, maua le fee lea. Lea e faaopoopo i tupe la ia. Lea la taatia ai tupe la ia lea e faaaoga mai fesoasoani i taaloga, fesoasoani i tala o le tupe, mea faapena. A o le mea ia se tupe a le Malo a ia Samoa, le mea e masani e leai se mea. Ia ma faalauiloa atu ai ia kamupani ia e maua ai seleni taimi e taaalo ai tama e pipii ai latou logo i tua i latou ofu a. Ia, le tulaga faapena. Pe a tele le seleni o maua. Ia o le tali lena, o le tasi lena mea na talanoa mai ai le alo lea le tasi lea tama. Fai mai e ofo latou, e ofo, e ofo le loto. Ia, e ta te manatu, ia, o lea la ua tatou vaavaai i le latou faaleagaina o le Afioga i le Taitai Sili ma lau Afioga i le Hero aemaise foi le Pakia o le HRPP. Ia la ua vaai atu ua uma ona latou faaleaga le tagata na faia e le Atua, ia la ua faaleaga e le Atua latou. O le mea moi lava lena. Ioe, lea, lea ua vaai atu, lea ua toasefulu le i lau lisi. Na amata lau lisi e toalima, faasolosolo toafitu. Ia la ou te vaai atu lava na o le tifa le mea la i ai. Ioe. Ae ou te iloa foi ua leva ona latou tatalo faafia i le Atua e faapuipuia le ola o Toleafoa. Ia, a tailo i ai, e matuai malosi lava le mea lea i ai. Fai o le malosi o le kia a le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le malosi foi le kia o le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma lana tapuaiga i, Malo. Ioe, o lo o i ai i le taimi nei, ia, aua foi le manuia o le tatou atunuu. Faafetai. Ia, o... Iloa Toleafoa. E faigofie aua o si ou tama lea mai nei foi le afioga lea mai ke ua 87 tausaga. Na lava 7 tausaga. O lana ia lea tala. E ala, o si ou loto e mamā. A mamā si ou loto e te moe lelei ai le po. Ioe. Lena. A le mea la lena o le mea o le tagata ae loto leaga. E aiai ia, e aiai e le moe lelei. E aiai ia ma mama'i ai ia ma faapena, a o tatou ia, a sau i fafo mamā le loto. Ia lena. Ma o tatou talitonuga o lea e moni le tatou finau, ma lea tatou te finau, finau mo tagata laukele, mo le manuia o Samoa. Pei lava ona ou talanoa atu, o le tatalo lea ou te tatalo i lenei tausaga, tatalo ai i le Atua, afai e silafia, moni o tatou loto ma moni le mea o le tatou finau e manuia Samoa, foai mai pea le ola ma le lototele, taitai matou e finau ai pea, ina ia aua ne i foi. Ia, o le faalogoga foi lena. Ioe. Po o le a foi tatalo latou. Ioe. E tatou vaavaai la, ia aua e po o fea o i ai le faagasologa o lenei tausaga, aua e taua faamasinoga ia la tatou alo atu nei i ai. Faamasinoga lea o maua, faamasinoga a le Peresetene, faamasinoga a le Loia Sili talu ai, faamasinoga tetele na e tolu. E matua tetele lava mea o le a tulai mai i faamasinoga na, po o le a le iuga o le a i ai. Ia ma le tele o faamasinoga, lea tatou talanoa, e le pauga, e auauai mai. Ioe, e auauai mai aisea? O le taimi aga latou talepea ai le feagaiga o le filemu lea na saini lima ai, ia o le taimi lena e tupu mai mea nei. Ioe. Ia, e le, ma le taimi o lea ua tuli maua i fafo, ia e le mafai ona i se filemu ma se atoatoa mea nei. Malie lava. Ia, ma tatou, o le isi mea o le faamasinoga o le aualii ia, faipule foi ia Tuvaelua lea ua o ese nei. Tasi lena faamasinoga lea e alo atu i ai. Ioe. Tasi lena, e tele mea tetele ia e fotuai mai lenei tausaga Toleafoa. Mai nuu. Tatou matau i ai ma tatou tilotilo i ai. Ia, aemaise foi le tatou polokalame faataatia o lenei tausaga. Aua e uma loa le 2003, ia ua uma foi. Malie O le 2004 ma le 5 e vave lava. Pe a fia oo atu ai o inu tupe. Ioe. Ia, malo. Ioe. Ae malo, faafetai. Malo, faafetai i lau Afioga i le Hero. Ia, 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 e moi ai nai faafitauli foi tulai mai. Ia, ou te talitonu, tele lava le filemu i lenei vaitau, i aso file i malolo, ona ua pau i le Aso Sa ia le tausaga fou ma le Kerisimasi. E atonu o le taimi foi lea ua le tele ai faafitauli ma ni faalavelave pei o le tele o isi tausaga. Malie Ia, e lava. maua le filemu, ia, e toatele lava nai tagata mai fafo, ia, tele ina sioki mea e maua. Ia, aemaise lava la le tau o le soifuaga. Tasi lea luitau tele lea ou feagai nei ma ma si o tatou atunuu. E le gata o le sioki o oloa, ae o le taugata lea ua i ai nei. Ia, se i tatou vaavaai ai, lea ua amata le tausaga. Ia, po o fea la tatou agai i ai. O le tatalo lava ia, ia tautai le Atua i mea uma. Ioe, mea uma. Tautai le Atua i mea uma. Ou te le talo foi, tatou talotalo i ni mea faaletonu ma lea. Leai, tatou tatalo tatou fai le tatou pitolaau. Ia, a o lo o i ai lava le pule aoao a le Atua i mea uma. Ia, a o le matou foi tala, momoli atu lava le faamalo ma le faafetai ia te oulua. Aemaise ia si tama o Mike, si atalii ia Mike ma latou o lo o tatou galulue uma i le tatou polokalama. E le faigofie le tatou galuega o lo o faia, aemaise a ua faigofie ia le matou galuega nei ona o le tatou polokalama lea tatou lea faaauau nei. O le ala foi lea, e le mafai lava ona faatamala maua ma si toeaina ia i le tali atu ma talanoa ma nai o tatou tagata. E avatu ai le pitolaau ma le faamalamalamaina. E momoli atu ai le faafetai ma le tatalo ia saga manuia le tatou polokalama, ia faatupuina le tatou polokalama, aua o lea ou te talitonu, o lea e tupu ai le tatou numera ma le aufaalogologo. Ioe, e tupu lava ma e tupu pea. Tupu pea. Ia, i mea ia la tulai mai lenei tausaga, tatou tatalo faamoemoega uma, ia faataunuuina. Ia, aua o nei mea, ia, faamoemoe i le ola ma le malosi mai le Atua. Ia maua le lua malosi. Ia, faapea le fanau. Ia, o outou galulue mai i ina ma outou uma. Ia, le tatou polokalama. Ia, aemaise foi le tatou au tapuai, ia, ma le au lagolago. Ia, tama, tina matutua ma le lautele ma le loaloa o le tatou mafutaga i ona tulaga faalupe. Ia, e le mafai ona ou tautala i ai aua o sa ma faiga paia o Samoa e le tau faamoeina. Malie lava. O sa e le avea, ioe, pe ua uma ona faatulaga Samoa i tulaga uma o le atunuu tofi. Ia, a o lenei afiafi, ia, pei na o le pau lea o se faamatalaga e tatou te amata ai lenei tausaga. Ia, tatou feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai si pisi o au i le vaiaso lenei Toleafoa. Ma ona o le sauni atu i le faapoipoga a si ou atalii e fai le Aso Faraile nei. Ia, i nei Samoa, ia ua ua le mafai ona valaaulia oulua leaga lua te le afifio mai. Ia, sa la muamua fai se tala, ioe, i se taimi muamua. Ia, le ala, le mea lea le pisi ai maua ma le kina o le aiga i lenei vaiaso, ia malaga mai foi nai uso ma aiga mai fafo. Ia, auai mai lea faamoemoe, ia, talitonu ia au ma loa, ia, amata lelei loa lea o le tausaga i taeao mo galuega, pe a kini la ua lea faamoemoe i le Aso Faraile o le vaiaso nei. Ia, ae ia alofagia e le Atua faiva ma tiute o lenei tausaga, lea ua tatou amataina, ia, e i ai lava lona agalelei, ia, lana leoleoga ma lana faasinomaga, ia, i mea uma. Ia, e faapena foi ona i ai lana faamanuiaga i aiga, ia, aemaise foi o tatou atunuu o Samoa. Ia manuia tele tatou polokalama, faafetai tele mo lou avanoa. Ia, manuia tele lenei afiafi. Malo, faafetai le fetalai, faafetai saunoa i lau Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata Nu.3. Ia, ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia o se fiafiaga tele toe faalogo atu, ia o lo o maualuga pea le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Alii Faipule faapea foi le faletua ma le nofo a alo, aemaise foi o le aiga alii, le tama, ia pei ona tou mafuta ai, tele tausaga ua foaina e le Atua i si ou tuaa. Ia viia ai le Atua, ia a talitonu ia o lena e te pisi i le vaiaso fou, i lenei vaiaso, ia tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia maua sou finagalo, ia aua foi le faatautaia o le aso fiafia o lou alo. Ia aua foi te popole, ou te iloa la o le a le fesootai atu ia te oe i le Aso Sa, ona o lo o e pisi, ia mo le isi foi vaiaso, ia e maua lava le avanoa tatou te talanoa ai ma fiafia, ia ae se i uma lelei ou fuafuaga o fai, ia ae mo le tatou polokalame, toe 2 lava tausaga ia e totoe, ia ona mao atu loa laia lea i Samoa ua uma le mission. Aua lua te popole. Ioe. Aua lua te popole. E pe lua te mai tausaga e uma le tausaga. Ioe. Ua ese lava le tatou, ese lava le tatou fuafua ma le faufau. Ioe. Ma o le Atua e pule aoao mea uma. Aua lua te popole. Alo, ia valaau mai pea i le Aso Sa, a maua le avanoa, aua o le Aso Faraile le faamoemoe o le atalii. Ia ma le a uma le Aso Faraile. Ia, maua atu ai le tatou avanoa i le Aso Sa pe a talafeagai. Ia lelei. Ia maua. Ia, e fiafia foi tatou te talanoa ai pe a E i ai ni mea tupu lenei vaiaso. A tatou te le i faatofa lau Afioga le Hero, tatou te le i faatofa. Na ou fesili atu i le toeaina, lea ua tapena ou te alu atu e lui. Ia, fai mai tala le toeaina, leai, nofo pea i ina, o la e okay, la e okay, vagana se mea e finale i ai. Ae ua uma ona ou folafolaga i luga o le, e lua lelei lava tausaga le le a feagai ai le Atua ma lau vaega ia. Talu ai le 2 tausaga le tuli ai le Afioga i le Taitai Sili ma lau Afioga i le Hero, e le faigofie le tapuaiga a le atunuu, leaga o le faavae o le faavae a le atunuu. E le o se faavae o se tagata se toatasi po o se Vaega Faaupufai, o le faavae o le atunuu ua talepe. Lea la e mafua ai ona ua isi foi taimi, ia ae lea ua faaluaina mai e lau Afioga le Hero, aua le popole. E ese a tatou fuafuaga, ese fuafuaga a le Atua. Le iloa pe tei tatou feoai po se aso, po se masina o le tausaga nei. A, le mea lea na e, ia ae lea ua saunoa atu ia le tamaitai o le Maota e fai ma matou sui, ia toe faaluaina atu foi e Toleafoa manuia lava le aso a taupoina aua foi alo ma fanau i le sakalameka o le faaipoipoga, ia faapena ona sao uma mea uma le agalelei le alofa o le Atua. Matou tapuai atu. Ia e i ai foi fuafuaga a le tatou Maota mo lau Afioga le Hero, ia le tatou tuu i luma o le Atua, matou te iloa e le o i ai sau seleni ua avatua e le Malo, ia la e na le o lava ma simai, ia la e te malosi oe e le manaomia ni seleni, la e te malosi, la ua uma ona fai atu si ou tuaa ia te oe, Leala, o le a? O le loto ia mama. Ia, amuia oe la e te ola le loto mama e mafua ai ona iloa le Atua ma iloa nei mea e te malosi e te talanoa mai ai. Ia, ae faasoifua ia Lealailepule, lau Afioga i le Hero. Ia, lenei itula pe se isi mea e toe fia saunoa ai. Faafetai lava. Faafetai tele lava tou faamanuiaga. O mea uma e le masalosalo, ua le tasi foi ae atolasi. Ia, ma ua talitonu foi le loto i le ia aua o lenei mafutaga lea tatou e le gata o upu, ia a ua tino le alofa ma tele o e le tau toe fai atu, ae faafetai tele lava. Ia tatou feiloai se taimi muamua foi Aso Sa pe a aulia, ia manuia tele ia faasausauga o toe lenei afiafi, aemaise o lenei vaiaso i ona faiva ma ona tiute. Sofa e soifua, faamanuia le Atua. Soifua ia. 16 minute ua tea ai nei le itula e 9, toe lava o tatou tala fou, ia tatou malolo ai foi i lenei aso ae Mike, ia, mai se viiga o le Atua, e momoli atu ai foi a tatou alofaaga i le alii faipule, le afioga i le alii faipule Faleata numera 3 ma le aiga alii. E o te le fatufua o se talape si i se matalalanga Aua e alalanga mai lava maunga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala e le i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma tuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. Atua le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota e le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua e le galo lotou saotau mo se lumanai manuia. E le paufua se matau o lotou afu i le palapala e silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua o le a upega na e te tau ai o le taua. 21 minute ua tea ai nei le itula 9 Sini Ausetalia, malo le onosai, malo foi le mafuta mai le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava i paaga uma i le Maota Samoa o viiga o le Atua. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa i luga o le tatou alalaina, ia le agaga faaaloalo e faafeiloai atu lenei itula o le afiafi. Tanoa, malo lava le onosai, malo le tautua atunuu, tonu foi ua tuneva le afiafi, ia a o lo e faatali mai lava faigata le mafuta mai o le mamalu o le atunuu. Malo le soifua manuia Atanoa. Ia, ou te fiafia lava foi e toe faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi. Lea ua tulai mai, ia ua 16 minute ua tea ai nei le 11 i Samoa nei. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu i lau susuga Aganuu, faapena foi lau afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Maiki i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu mai Samoa nei. Faatalofa atu foi i le paia o le tatou atunuu, tinā ma tamā matutua, ia e faapena foi ia tupu ma tamalii, ia e le gata i lea o faletua ma tausi ma saoao, ia le malosi o le tatou nuu i so o se tafa o le lalolagi i lenei foi vaega o le afiafi. Ia matou te faatalofa atu ia mai Samoa nei i totonu o si o tatou atunuu. Lea ua matauina i lenei foi itula o le afiafi, sa faapea taita, ia o le a tetele le timuga i lenei afiafi pe a ona i ai foi ia faamatalaga o le tala o le tau. Ia peitai ane i lenei afiafi, ia o lea lava ua toa foi le timu e pei ona i ai, ia e faafetaia ai le Atua, aua e tele lava foi tala foi lea sa feaveai foi lea i poti o le Ofisa o le Vaai Tau, ia o le a faapena lava ona mamafa foi ia timuga o lenei aso po o lenei foi itula o le afiafi. Ia peitai ane i le alofa o le Atua, ia e na o ni nai timu, ia e moi lava foi ona matauina foi mai so o se vaega o le atunuu, ia o lo o i ai foi ia ofisa o le vaai tau. Ia peitai ane e ui lava ina faaletonu le tau totonu o le tatou atunuu, ia a o matou i nei i Apia, ia o lo o manuia mea uma, leai se matagi, ia ua leva foi ona toa le timu o lenei itula o le aso, ia ma le faasolo mai ai lava i lenei afiafi. Ia e leai lava se faaletonu o i ai, manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ave le ia te ia, ia i lana tausiga ma lau puipuiga, ia ua tatou aulia mai foi lenei itula o le afiafi, ia i le tatou polokalame, ia e pei lava ona masani ai. Lau Afioga Toleafoa ma Anuuu i lenei itula, ia faatalofa atu, ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua maea foi ia tapuaiga i lenei aso, ia lea ua tatou toe feiloai, ia aua lava le faataunuuina o tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Taimi muamua atu sa i ai le afioga i le Taitai Sili, le susuga ia Tuilaepa, ia e le gata foi i lena, pei foi ona maua le avanoa ma le susuga ia le tofa foi ia Lealailepule, ia maua foi le avanoa i lenei taimi o le afiafi. Faatalofa atu Toleafoa ma Anuuu. Malo le saunoa i lau Afioga i le atatanoa le TSA. Ia, o le agaga lava lena e tasi, ia foi le viiga i le Atua, ia e avatu le faafetai tele lava i lau Afioga i le tautua. Lea ua matau atu foi o lea ua faasolosolo ina 25 minute o tea ai le itula e 11. A o lo o faapena ona lua faatasi ma le lalei mai Aukilani, ia, le Afioga ia Neville Fonti Brown, ia, ua tutusa lava lua aulelei ma lou uso. Ioe, e ui ina e matua laitiiti ia Neville, ia o lua ni tagata lalelei tele, ia ona o le lua atatanoa le tesa, ia o lua o alo le tesa, ia se vaega lava suafa Fonti Brown, ia matau atu foi pe a ou tilotilo atu, e se le manaia o uso ae nofo faatasi atatanoa, ai po o le mea lena ua vili atu ai ua malosi mai lau siufofoga, aua o le tele o taimi e vili atu pei ua e moe, ia a o lea ua vili atu. Lua faatasi ma le lalelei mai o i Finali Aukilani Niu Sila, ia faatalofa atu i le susuga ia Neville Fonti Brown, momoli atu alofaaga i le tatou polokalame, paaga uma lava, fiafia e faalogologo atu, asiasi atu foi si ou uso, ia, e i ai lava vaitaimi o le soifuaga le iloa le finagalo o le Atua. Ae atatanoa, ese le manaia o le mea lea na ou faalogo i le Afioga i le Taitai Sili, i leaga le toeaina e moi lava e fai ai le polokiki, ae ese le alofa o Tuilaepa i le tatou tamaitai Palemia. A ua umi foi lenei alofa. E tiga lava na le ago mai ai ia Fiame, ia toeaina ia o le toeaina o toeaina. Ia, pei o le sili lena na momoli. Ia o se aoaoga tele lena mo tatou. Ia o faaluaina mai le Afioga i le hero ia Lealailepule i le matou talanoaga, tala lena a si ona tama ia te ia, Leala, a e maua le loto mama, ia ua e maua le alofa o le Atua. Ia, o le alofa la lena lea e mafai ai ona tatou talatalanoa. E ui atu nei Valepo, maua foi se mafutaga te lua talatalanoa ma si ou uso mai Niu Sila, ia ae o lo o faaavanoa lou taimi aua foi le mamalu o le atunuu. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Na vave ona lua o ese mai o le maota o le Afioga i le Taitai Sili? Ia, na uma maua foi sina avanoa matou te talatalanoa ai ma faasoa ai foi i le i le tulaga foi lele o tuuaiga lava o lo o fai pea mo le o lo o faia pea i le Afioga i le Taitai Sili. O tuuaiga, aua e matautia lava tuuaiga ia e fai. Aemaise lava tuuaiga ia faapea o le 30 miliona tala foi lea o lo ua taua faapea na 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 tano ia na na foi na na teuina e e le susuga ia Tuilaepa i lana ia lava account i Samoa. Ia, o le matou ala talanoaga i le afiafi nei, o le tulaga foi lele o le matautia o tuuaiga ia e fai nei. O le leai, e leai ma se tulaga faapena ua tupu. Fai mai ua taofia ia foi ia le account foi lea lena lea na faia e foi e le Taitai Sili. Ua uma foi la ona fesiligia le Taitai Sili i le a foi i le tulaga lena i le afiafi nei. Ia, e le o i ai ma se mea faapena o tupu, e leai se suesuega. Ia, o le nonofo nonofo lava fai nei faamatalaga. Le nofo nofo lava, o tagata uma ia e aafia i mea ia, o aafia, o aafiaga foi ia o tagata foi lele, e i ai le tagata pe toatasi pe toalua tagata i totonu o le Kapeneta a le a foi a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ona fesootai lea i fake pages ia o lo o i ai i atunuu i fafo. I la o le vaai la i o fake pages la la le sau ai faamatalaga nei. Sau ai faamatalaga nei. Ia o le manatu a, o le manatu a. E lea la i ai le tulaga foi lele o le amata ona amata loa ona tulituli aupū loa le vaega lea. Auā le au vaega lea, o fake pages ia, e tasi lava le fake page lea e faia. O lona uiga, o le tagata foi lava la lena lea e faia ia le vaega lenei. E sili loa ona kulikuli aupū, ae molia. Aua le molia na fai leaga ua tele tele moliaga ia e fai. Ae na pau lava lea na o le fai, ae matua auga piu ma se faamaoniga o ia mea. Pe o i ai se molimau, pe o i ai se molimau, tulaga faapena, pe mafai ona faaali mai la ia le account number lea, po o le faletupe lea, po o vaega na, na pau lava lea na o le fai mai ia, o lea ua suesue e leoleo ia bank foi lele, ia banks ia i totonu o Niu Sila. O lea na teu ai tupe ia. Ia ua i ai loa le manatu, o le a sili loa ona saili loa. Sili lava ona saili loa. Aua e faigofie lava le tali. Na e faigofie lava le tali. E a foi e, o le faigofie foi o le faiga o le suesuega. Lea e mautinoa le tagata lea o lo o na faia. Ae ua tatau loa ona faataatia loa, pe faataatia se tagi. Leaga o lea lava o lo o fai pea le taufaasese o le tulaga lena lea o lo o tupu nei. O lea o lo o tupu nei. Lona uiga, e tatau ona fai e i se gaioiga. Fai e i se gaioiga. Se i aumai i fafo, mai sau e faaali mai, po o fea la i ai tuuaiga nei. Aua a fai nei ae leai se mea e moi, leai se mea e sao, ia. O le right na i foi a Tuilaepa ia e pursue ai loa i le faamasinoga ia i ituaiga tagata ia, ituai tagata ia Toleafoa. Aua na pau lava le tala lea e fai, lea ua ua faalogo lea ua fai mai ua fai mai le faletupe o lea e ia latou tupe ia, ua fai mai leoleo o Niu Sila o lea la ia latou ia tupe i totonu o le faletupe lea. Ia, a le tatou te iloa uma, e se ma le faamaonia na mea. Ae o le sau lava togi mai le faamatalaga, ia mei, togi mai le faamatalaga mei. Ia o le isi la pei o le fusuaga foi lele, aua e i ai le tagata foi lele na o le togi mai lava o le soa, ia sola. Ko i aua o le manaia la o le tagata fusu faapena, na le kulikuli lava maua loa le kulimagu, ia e pini ai na le aoga. Pei o le tulaga lena foi lele i se taumafaiga foi lele e a foi e tilotilo i ai ituaiga mea faapenei e fai ia Toleafoa ma Anu lenei foi vaega o le afiafi. Manaia lau saunoaga i lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. Ia, talitonu foi na ua tou faasoa ai foi ma le Afioga i le Taitai Sili, tele foi lea foi o le a toe amata le tau o le taufaaleaga lea lea ua sau. Na foi ua alu atu le Taitai Sili ua uma foi isi mea, leai se mea e tupu, na foi ua aumai na mea. Ia, ae ia te au ia, ia ua maimau fua le tatou taimi i ai. Aua e mea foi lea lea sa fai ia tatou. O le a tala e aumai, o a tala, o a tala. Na le maimau lava fua o le taimi ia e faasagatonu ai ma alu ai fua foi tatou tupe. Aua o le mea ia na oo lava i Niu Sila le sailiga o tagata nei, ia o lea la e faataatia ai faapea. Lea ua faataatia ai faapea, ia, ia te au ua fautua atu ia Toleafoa, faapea ea o tā masaesae ai. La lava e vaai mai, o lea lava ta te malolosi, fai lava le tatou polokalame. Ia ae faitalia latou ma fai latou tala. Tala la ia lea sa fai e le Olapi muamua agai i le Afioga i Taitai Sili. Sa toatele lava tagata sa talitonuina ona o nei le itu, o mea uma pei ona e saunoa Atanoa, o mea e tutupu i totonu o le Palemene, e na o le Palemene na o latou, a le liki mai fafo i i i le, i le, i le polokalame lea. A, ae pau lava la le mea lea ua ou toe liliu ese mai ai au ia, o lea ua uma ona ave le lui a Tuilaepa e o mai po o ai se loia poto, po o ai se tagata poto e sau e ta'u mai po ua fia fanua o Samoa ua uma ona ia faataueseina iā Saina, ae pe fia ni tupe a Samoa ua uma ona e oo mai i le taimi nei e leai se isi ua na talia le lui lea lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. O le a la le mea o le a tatou talitonu ai? Le isi vaega, e leai se te se tagata na ia faatauina le a na ia faafetauina ia le polokalame lea a le Olapi. Ua matua talitonu uma tagata uma, ua atili foi e leai lava se tali mai o Tuilaepa ia i le lapisi lea ua feaveai, a ua avea ma mea ua talitonu ai le toatele. Lea la ua liliu le toatele i le talitonu, a lea ua leai se Olapi. Lea la ua tulai mai foi lea foi kaufaasese lea ua sau nei ma le mea a le povi, a mea magogi a le povi. Lea la ua tulai atu loa ma le tatou polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, e fetaui ma le mea ma le mea oti ma le mea magogi a le povi, a ma le mea a le povi. Lea la e aumai lava e latou le pepelo, ae o atu lava tatou e tau le sao. Aumai e latou le pepelo, e o atu tatou e tau le sao. Ona tuu loa laia lea i le filifiliga a le atunuu, pe e te fiafia i pepelo, pe e te fiafia e te mulimuli i le mea moi. Ia ona faitalia lea o le tagata ia. Afai foi la o le finagalo lena ua i ai le Afioga i le Taitai Sili, manaia foi lena. A o au ia, maimau fua le taimi. O pea latou e pepese i mea pepelo, ae tau atu lava e tatou, e ala i le tatou polokalame, e sese uma ia mea lau Afioga Ataatanoa Tisa. Malo. Ou te iloa le agaga lena pei ona saunoa ia Ainuu ia te au lava ia, o lea lava e okay lava e tatou te aua ne i tatou tuulafoaiina ia va o mea nei, e moi tatou te faapea e le toe i ai se isi. Pei la o le mea lea ia Tilesa Maka le matou vasega, lea foi e toe aumai le mea lea faapea o lea foi e toe alu tala e uiga ia i le afioga i le hero ia Lealailepule. A, ia, o le mea la lea Tilesa Maka, ia aua ne i toe popole, ua pasia na tala pepelo. Lea e sao ai le tala a Ainuu fai mai toe fai se isi pepelo. Lona uiga, lea foi ua toe aumai, ua i ai le video ia na ou vaai ai nei, ia o le le feake ofo lava o talatalanoa nei tagata faapea latou ia e valea le atunuu. Ua sau nei le video, a, ia fai mai o news nei mai Samoa, ae sauga le video, e ese le le tagata lea e tautala, le teine lea e tautala, ae ese le isi tagata la e tautala mai tua, a, na faaleo tele lea, se ke vaai, se ua uma aka nai aso la, a, manaomia ni aka fou. O aka vale. Ioe. Ia, ae ke vaai ai i aga tagata, a, ae ua sese nai isi tagata. E i ai foi la mea ia ua foi tau ai foi ma faasalalau mai i fina le ia te au. Se ese lava tagata la e tautatala mai tua o ia mea, a o aka la i luga. A o nofonofo lava ka mafaufau, e le faasese. O le mea la lea tatou i le tatou au faafofoga, aua le popole fua sis, Tilesa, aua le popole foi ai i na faamatalaga pepelo ua tatou foi mai ai. Pau le mea e taua tele le mea lea e saunoa ai lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, e aua ne i tu ne i tatou malolo ai, e tatau ona sue. O lea ua lata ina maua, aua o lea ua tatou iloa atu lava i le mea lea ua tupu nei i le tatou atunuu, ua tatou iloa atu, e i ai foi la le tagata lea na alu ave lana complain i o i le regulator Samoa e uiga i le tatou polokalame. Ia, e moni lava la e le o faalauiloa mai le suafa, a ua tatou iloa lelei lava le suafa o le tagata lea. Ia, o le, o le auala la i ai, ia e faaali mai lava i le agaga o le Atua se taimi se auala. Aua ne i, ou te le talitonu au i le mea lea tatou faapasi, leai. Ae le o le auala ea lea na mafua ai ona tatou talatalanoa i luga o le polokalame, o le faapena ona tatou savalivali ai. Ia, o le tatalo a Tavita lea tuai, aumai ou fili i ou luma. Lona uiga, toeitiiti lava aumai fili i luma. Tatou onosai. Lea tau faavaivai ai o. A o le mea ia, ou te talitonu lava o toeitiiti lava aumai lelei i luma, ona ou tago lea faapuupuu, faapuupuu lelei i lalo le fili. Ia, mea la na ia, aua ne i o tatou popole vale, pau le tulaga lena e i ai i luga o le matou vasega, fai mai, o le faanatinati lea e ave i le Tamaitai Palemia. Fai mai ia Lilo Fotomanu, ia a uma loa le faanatinati Toleafoa, o le isi loa mea ia faaaoga loa le faogaki. Ia. Fai mai ia, fai mai Tualima Pope, a, se tasi foi o tama o le tatou polokalame vaega le, le a foi le mamalu foi aua foi ia le ifi tautolu. Fai mai, fai mai ia le tala a le toeaina ia te au. Toleafoa, a uma loa ua ala ona fesili ai, o le a le isi mea e soo ma le faanatinati? Ia la la ua tali mai Amerika, a, Hawaii. Fai mai, a uma loa le faanatinati Toleafoa, sosoo loa ma le faogaki. Ia lea fai mai le toeaina lea, toeaina matou i Sini, Toleafoa, a uma loa le faanatinati, ia bye-bye loa. Lau Afioga le atanoa Tesa, ataatanoa Tesa. E saoaina le, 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 le isi tamaloa na a le matou ekalesia. Ua gasegase soo lava si a matou faafeagaiga ma ave falemai. Gasegase soo ma ave falemai. Ia oo loa i le isi gasegase alu loa lea o le asiga foi a toeaiina o le ekalesia. A o le toeaina la lea ua tuu atu loa i ai na te faia le tatalo e mo le faamalologa o le gasegase o le e tusa ai ma le asiasiga. Fai mai loa ma le, a o le toeaina la lea, o le a leaga, o le a leaga foi lele le fia faifeau i le matou ekalesia. Fai mai loa ma le talo a le toeaina, le Atua e, a ua e silafia ua tatau ona avatu lau auauna, avatu loa. Ioe, ioe, sa taimi fai faapea le faifeau. Ah, ia, ae manatu loa e avatu lau auauna, avatu ai loa ma au. O le tatalo la lena e tatau ona tatalo ai le siigamai ia. Ioe, se pe se atunuu talie le tatou atunuu, ah, i faiga ia ua tulai mai nei finale i ai. Ah, ou te ata lava i tagata ia o le FAST lea e, ah, finale, na lau kilokilo ma o ka aka soli faavae soli kulafono. Ah, o e faamamau lelei taimi e kuikui ai lou puso oki e ke alu ma le faaupuga na i luma o le Atua. Soli faavae. Soli tulafono. Ia, e i se tasi foi o tamana o faalogo ai. Ia, ona fai mai le tala a le toeaina, ina ua fai atu la le fomai i le toeaina, ah, tama, ia, o oe, a e taoto ke oti, ah, ia a le taoto foi ke oti, ah. Ia, liliu mai loa le tama fai i lona matua, foi i le Atua. Ioe, lona uiga o le mea sa i ai, foi i le Atua, lona uiga e tau mai ai, e le i o i le Atua, ah, a le gao ese ma le Atua, ah, fai mai, toe foi i le Atua, ah. Ia, o le uiga lena o tatou faasoa, ah, aua ne i o tatou faavaivai. Ou te le taitai lava au kea e faalogologo i tagata nei, aua ou te malamalama lelei i le iuga o tagata nei. A, le ala foi lena ou te talitonu ai, o sau lelei i luma e faakolusi ai au, a ou te manao lava ia malamalama le atunuu, ia vaavaai le atunuu i foliga o tagata pepelo. O lea ua tatou faalogo i fofolaga o tagata pepelo, ae tatou te le i vaai i foliga o tagata pepelo. A, ia e le toe mamao atu tanoa, mea na e moni ai lau saunoaga, ia, tau loa ona tulituliaupu ia tagata pepelo. Aua o le tele o nei pepelo, ia, o la e feoai mai lava tagata. La tou te vaai i foliga o tagata. E toaiva loa i le lisi. Ioe. Ia, o le aso lua foi o toe lauga ai tagata nei. Ia. Ioe, ou te le faavaivai e faamatala ia le tala pepelo o tagata nei. E, ia, o le foi na, pei ona ou Malo faafetai ia Toleafoa leai aua o le foi ana sau lou uso lea mai o i Niu Sila ma talatalanoa maua i nei faasamasamanoa foi lele i le tulaga. O lau fesili la i ai, o lau fesili la i ai, o le a sau tilotilo i o i tagata Samoa o lo o i ai i Niu Sila, sa outou foi talanoaga o sa outou mafutaga, ae fai mai, o le, o le, o le mea na i ai, e a foi ua tele tagata Samoa foi lele ua, ua faaseseina ona o faamatalaga ia na fai i le taimi foi lele ua amata ona agai mai i le, ae le i faia le faiga palota tele a le tatou atunuu i le 2021. Na fai mai la ia, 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 ia si ou uso lea na ma talanoa, o ia foi na, na alu ai, o ia foi na alu ai. Ae na, na, na tilotilo a, e, e ese lava le, e ese lava mea ia o lo o talanoa i ai. Malo loa ia le vaega lea i le, i le a foi i le, i le faiga palota, tulai mai loa, tilotilo atu i ai, o le matua ese o mea na folafola, ese mea ia ua ua foi ua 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 faaaoga, ese mea ia ua folafola, ese mea ia ua fai. Ia, o le tala lava lea ai foi si ou uso lea, fai mai, ia, lea na folafola nei ia e miliona kālā e avatu ma le itumalo. Ae o le isi mea ua faia, lea ua faaopoopo atu ua 2 tausaga, e a foi e 200,000 le isi, ae 350,000 le isi. O lona uiga o le matuai leai lava ma se fekau. Ona fesili mai lea, e faapea la lenei mea fai mai e soli faavae, soli tulafono, a o lea ua faaaoga, faaaoga pea. E faapefea ona fai e le Faamasino Sili a Samoa ia lena faaupuga faapena, ae fai mai e faaaoga pea. Lona uiga la ua fai mai e faaaoga pea le soli tulafono, toe soli faavae. Ioe, moe E, o le tulaga lea, o matou le malamalama i le mea lea ua i ai nei. O le mea foi lena lea ua ou toe foi ai i lalo o le HRPP, ona o le tele o le o le a foi o le o le o le taufaasese lea ua fai nei i le tatou atunuu. I le i le i le i le taufaasese lea ua fai nei i le tatou atunuu. Ia, e pau lava la le ia au lava ia, ia tatou tatalo pea i le Atua se taimi ma se aso e faataunuu ai ma faasino mai le mea moni e tatau ona savavali ai le tatou atunuu. Ae ia, ia o lau lava faamatalaga leaga o lea lava ma te talanoa la maua ia faaleaiga, faaleuso, o faapea mai lea, ia o afea la la faasao ai, o le a fea la o le a faasao ai, a o ai na te faasaoa, E leai lava la se isi foi lele na te faasaoa le mea nei. Ia, o lea ka te iloa e ita ia, na o le ao lava o le Malo na te faasaoa. Ae ana le a le faasaoa e le ao o le Malo le mea lenei, o lona uiga, e le o sao foi la le ao o le Malo. E le o sao le ao o le Malo. E pei o talanoaga la e agai i ai, ona o le popolega tele lava lea e i ai. Lea ua alu le 2 tausaga. Lea ua alu le 2 tausaga. Ia lea la alu atu 3 tausaga. A o lea lava e le o sao lava le tatou Malo. E a foi, o le fesili la, e maua mai ea i ina la se faasaoina o le tatou atunuu ma se faasaoga e tatau ona i ai le tatou atunuu. Leaga lea ua amata mai lava i le ao o le Malo, o le a foi o le Faamasino Sili a le tatou Malo. O le Faamasino Sili a le tatou Malo, ia ma le faigamalo a le tatou atunuu. E maua ea la ia se faasaoga pe a mai mai i branches ia o le tatou faigamalo. Ia o le fesili tele lena lea tatou te tilotilo lava i ai, ia i le a foi i le taimi lenei. Ia o le fesili tele lava lena lea o lo o alu nei i ai le mafaufau. Ona o lea na fai mai, e ui ai na soli tulafono, e ui na soli faavae, ia le mea lea na fai, lalo le faleie, ae faaaoga pea. Ae faaaoga pea. Ia ona tatou toe fesiligia loa laia, o sao la ia lena faaiuga. O ai e faasaoa le faaiuga lena. Ia lea ua pei ona talanoa atu le afoa i le a foi i le vaega lenei. Toe foi lava la i le ao o le Malo. Toe foi lava i lalo i le ao o le Malo. Ia le mataupu lenei, e tatau ona faasao. Ae le mafai ona tatou tuua faapea se i alualu lava se i uma lava le faiga palota o le, se i oo i le faiga palota o le 2026 ona faasao laia. Ailoga se mea talafeagai le mea lena. Ailoga se mea talafeagai le mea lena. Ia aemaise foi, ia ona ua oo i le taimi ua latalata ina uma ai ia le nofoaiga a le a le a foi a le ao o le Malo. A o mea faapenei, e o faiga filifiliga nei, e fai e tagata totoa o le atunuu. E le e fai e tagata totoa o le atunuu. E le faapea latou te faakaatia ese latou, o faakaatia i o latou paia ma o latou mamalu, ae faasao ia mea e mea o lo o faaletonu i le tatou atunuu. E pei o se o se na o se faamatalaga lena Toleafoa e you know, e fesoasoani atu ai i le vaega lea o lo o tatou talanoaina i le taimi lenei. I le tulaga lava ia o le tatou atunuu. Ia, lea ua te iloa lea ua ai atu i le taimi lea o le a ta 12 i ina i Samoa, ae na o sina manatu laitiiti lava lea e faaopoopo atu ai pei ona saunoa. Lea na ou fesili manino lava nei i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa e tusa ai foi ma le mea lea na fai e le Kovana nei ia matou nei Ausetalia e faake'e ese ai le Palemia Ausetalia i le 1975, ia ae mai ai loa le ituaiga lea o Malcolm Fraser lea na avea ma Palemia, ia ae le i i ai, e le i maua ni numera e, a, ae sa faaaoga la le power lea. Lea la na tautala mai pa saunoa mai foi le Afioga i le Taitai Sili nei ma ioe mai, e i ai, e i ai, a, pau lava lena, e i ai. Lona uiga la, a tatou tilotilo lava i faapuupuu lava e faafaigofie ona malamalama le mamalu o le atunuu, a, o le Faamasino Sili na sau faamaonia le soli faavae, soli tulafono, lona uiga ua mausali, a, e le mafai la ona toe sui e se isi, toe sau ai loa, faaaoga loa, lona uiga ua mausali, a. O le mea la, fai mai, faaaoga loa le a? Faaaoga loa le malelega le Ao o le Malo, a, a o le malelega le Ao o le Malo, ua toe aveese. O le fesili la, a, le a mea na fai ai le iuga o le Faamasinoga, a le Faamasino Sili i le tulaga lea, ona o le a? O le Tamaitai Palemia, a, lalo ifo o le Palemia, ia o le Fofoga o le Maota, o le Fofoga Fetalai. O vae ia e tolu e tu ai le tatou Malo, ae i luga faapepepe ai le Ao mamalu o le Malo, a le Afioga ia Tuimalealiifano. O le mea la lea ua tupu nei, e foliga mai o le malelega a Tuimalealiifano, lea ua soli ai le tatou Faavae. A, lea ua soli ai. Aua foi o le Faamasino Sili, o ia e faia le faaiuga. A, lea ua fai le faaiuga a le Faamasino Sili, faaaoga loa, a, faaaoga loa le soli faavae. A o le a le soli faavae? Na mafua mai le malelega lea na aveese. A, lea la ua aveese le malelega lea, o le fesili tele lava lea e faatali ai le atunuu, a, o ai la e sau e toe aumai le malelega lea e maua ai le sao o le mea lea tatou ina ua malepe le tatou faavae. Aua e oo foi i le Faamasino Sili, e le iloa e le Faamasino Sili toe faasao le faavae ae toe tanoa. E leai sona power na te toe faasaoa ai le faavae lea, soli faavae, soli tulafono, leaga o ia lea na faamaonia. A, faamaonia le soli faavae, o ai e soli faavae? O Fiame ma le latou vaega. O lea la ua tupu mai nei le mea nei, e le mafai e se isi o latou ona toe faasao le mea nei. Ae mafua mai le mea nei, ona o le malelega a le Ao o le Malo. O le malelega la o le Ao o le Malo, o lea e tu ai le fesili tele lava a le taimi nei. Afai la, aua o le mea lea i nei, e le malamalama ia tagata i le FAST i le uiga o le upu soli faavae, soli tulafono, e le o malamalama. A o lea la faamalamalama atu e Toleafoa i le po nei, o le soli faavae, o le soli tulafono i le agaga i le agaga i le Tusi Paia, o le agasala. Lona uiga o le tatou faigamalo a tanoa lea i nei, faigamalo a le FAST, o le faigamalo agasala. Lea e mafua ona tupu le agasala lena ona o le malelega o le Ao o le Malo. Lea la lea e tatou te talanoa i Sisifo ma Sasae, a o le tali lava, o le Ao o le Malo. A, o ia e ona le malelega. A, afai la e le mafai ona ia faasaoa lana malelega, e leai la se isi tali. Ioe, faasikuagali. Ioe, e le oge le atunuu. Tele ia ao o le Malo la e i ai, e le oge le tatou atunuu. Fai le mea sao ma le mea amiotonu. O le malelega lea, lea ua tatou safa ai. E i ai le upu e masani, a tatala le tofa a Tupu, manuia le atunuu. A fai la le tofa lea, ia o lea tatou te tigaina nei taimi e lauga le ao, lauga le po, femisaai aiga, tele tala pepelo. Aua ua leva ona uma nei tala pepelo, pe ana faapea e saunoa le Ao o le Malo. Faasao le malelega. Afai la e le faasaoa, ia la ua tatou iloa le tali. Tatou o ia i le mea lea e fai mai le Fofoga le Taitai Sili, faiaso le alii. Tai lava. Ia, pei o tulaga na, ua alofa atu foi o lea o le a ta le 12 i Samoa. Talanoa, feia lou finagalo. Ia, nei, o le a tatou agai loa i tatou tala fou i lenei foi vaega o le afiafi, Toleafoa ma Ainuu. I. Ia, ma lelei, le a tapuai atu. Ia, faafetai lava Toleafoa o tatou tala fou o lenei foi afiafi, auina atu lea i le lagolago malosi mai lava a le kamupani o le Native Events and Harwich and Town Area Services i Vaitele ma Saleufi. Numera o le telefoni o le 768 o 884 ma le 764 7445. O lenei kamupani o lo o faagaoioia lea ma puleaina e le Susuga ia Tuilaepa ia ma le faletua ia Cassie a Faaolotoi. E avatu foi le faafetai tele lava i le Susuga ia Miti Edwards, ia o le au lagolago uma lava ia a le HRPP i Melepone i Ausetalia. O tala o lenei afiafi. Ua faaalia faalauaitele se atugaluga o le Minisita o Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo, Olo Fiti Vaai, i le faagasologa o le galuega o le atinaeina pea o le galuega toe faaleleia atili ma le faamautuina ia mausali puipuiga mai le lofia o fanua ma mea totino a aiga o lo o nofo latalata ane i atuvai o le Vaisigano mai Apia agai i le Lata. Faaalia e le Afioga i le Minisita e i ai aiga ua latou talia lenei galuega tele. E i ai foi aiga o lo o tapaina mai pea ia le tuuina atu e le Malo o ni taui tetele mo a latou fanua ma mea totino. Atoa ai ia ma nisi o lo o finagalo ia faasaoina o latou eleele ma mea totino ae saili pea e le Malo auala e foiaina ai le faafitauli ae le aafia o latou fanua ma isi o latou mea totino. E manatu nisi o aiga o lo o alaala nei eleele faigofie o le fuafuaina o nei poloketi ae tatau foi ona vave nei faafitauli o lo o tele ai mai pea suiga faaletonu o le tau, a o le lava na o le talanoa ma fuafua ae o lo o sosolo mai pea aafiaga faaletonu o suiaiga o le tau. Mai se aofaiga e 13 miliona tālā o lo o nofo aitalafu ai Faalapotopotoga Tumaoti ma Matagaluega a le Malo i le Malo, o le 6 miliona tālā o lea aitalafu o lo o nofo aitalafu ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Samoa. I se lipoti na saunia e le Matagaluega o Tupe Maua ma Tiute na faamatuu lata mai ai nei o lo o taua ai nei faamaumauga ma o lo o faamauina ai foi ma se aofaiga e 3 miliona tālā o lo o nofo aitalafu ai le Matagaluega o le Siosiomaga ma le Punaoa Faalenatura, le Natural Resources and Environmental MNRE. O le Matagaluega o le Soifua Maloloina e vaavaalua ma le Matagaluega o Aoga i le tetele o seleni e tuu atu i ai e le faigamalo, ma o le tele o nei seleni e avatu e faigamalo i lea tausaga e sili atu i le tai miliona, se 100 miliona tālā i lea tausaga ma lea tausaga e faatino ai galuega o le latou faatauaina o le soifua lautele ma le aoaoina o tupulaga fai ae a Samoa. Saunoa le Afioga ia Olo o lona atugaluga o lo o i ai i le taimi lenei, o le tetele lea o le aofaiga o taui o lo o tapaina mai e i latou e onaina fanua, a o lo o taumafai le Malo ia faasaogalemu a latou fanua ma mea totino mai le faaleagaina. Ua faamaonia mai e le Ofisa Sili o le Pulega o le Malosi Faaeletise le Afioga ia Faumui a Tifaimoana, o lea ua toe ola uma nei ia atoatoa foi gaoioiga o fale eletise uma i le atunuu e faaaoga ai le suavai po o le hydropower. Saunoa ia Tui Moana i le taimi nei ua toe faaaoga uma afi e viliina ai le eletise e maua ai le power, ma ua tetele le suatimu ona o le taimi muamua atu sa utiuti ai ia le timu ma sa maualalo ai le suavai i vaitafe ma le mafai ai ona faaaogaioia ia afi eletise e tuleia e le suavai. O le toe faagaoioi ai o nei afi eletise e alu i le suavai, o le a fesoasoani tele lea i le gaosia o le eletise auā le faaaogaina e le atunuu aoao. Ua faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui Salelologa ia le ua latou mauaina nei le tino maliu o se taulealea e 23 tausaga lona matua mai Sapulu i Salelologa i Savaii. Faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o Leoleo, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo, o le ua maliu faaoo e fagogota ma nisi o taulelea o lea lava afioaga i le aso Tofi na tea nei, peitai ane na toe foi ane i uta i le afiafi ae ua le o faatasi atu lea le alii nei ua maliu ma amata ai loa le sailiga o le ua maliu i lea lava afiafi ae sosoo ai faatoa maua ai le tino maliu i le taeao o le aso ananafi le aso Toonai lea 7 o Ianuari, latalata ane lava i le fanua o le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa i Salelologa, a o faamalosia pea lapataiga ma timuga mamafa ma le faaletonu o le tau i le faaiuga o le vaiaso nei. O le tatou tala faaiu ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo e le i moliaina e leoleo le tamaitai talavou 24 tausaga le matua lea na sola ese atu mai Samoa i le malaga a le PG Airways i le aso 24 o Tesema 2023 agai i Fiti. Peitai na maua e le aufaigaluega a le malae vaalele a Fiti o lo o lafi i le fale le taua o le vaalele ma na faatoa pueina ai loa ia lea tamaitai i lenei faatoa toe ma faafoi mai ai loa. Na taua e se sui o le malae vaalele o le faamoemoe o lea tamaitai e fia alu i Ausetalia, a o lea ua maua ma toe faafoi mai i Samoa nei. A maea ia uma ona sailiiliga a leoleo ona faatoa molia loa lea o lea tamaitai. E talitonu ia Talafou o fesili mo le puipuiga mo le saogalemu pe faa pe fea ona sao atu lenei tamaitai ma pasia ai ia le aufaigaluega o le malae vaalele, sui o le kamupani vaalele, o sui o le saogalemu ma le puipuiga o le malae vaalele, ae pe na faapefea lava ona sao ese atu mai vaega uma nei ma sola ai i le malaga na agai i Fiti. Sa taua e lea tamaitai ina ua suesueina o ia sa mulimuli mai lava i tagata o lona aiga na malaga mai i lea faigamalaga ae sa ia malaga mai ai foi ma lona tusi folau na faamaonia ai foi e Auapaau o le a faia a latou moliaga pe a maea uma a latou suesuega i lea tamaitai. Tala na mo lenei afiafi, ia manuia faasausauga o lenei po. Malo, faafetai lau Afioga i le ataata noa o le tesa, tusa ma tatou tala fou o lenei itula o le afiafi. Tonu foi ia faamanuia tele le Atua ia te oe atanoa, maua lou soifua maloloina, ia aua le faatinoina pea o le tiute ma faiva, ofo ai foi lou soifua auauna i le atunuu e tusa ai ma galuega fai, manuia foi faasausauga ma faiga malologa o lenei po i lau Afioga faapea foi si ou uso o tou mafuta. Ia ae tatou toe feiloai ia i le tatou malu taeao i le aso Lua pe a pule alofa le Atua e moli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia ae faasoifua maia le mamalu o le atunuu, a o lea foi o le a mafaaumaina le tatou pokalame. Ai lava. Ia faafetai ia nu ma le avanoa, ia nei foi itula o le afiafi, ia e momoli tele atu le avanoa foi ua mafai ai ona tatou talatalanoa, ia ma tuuina atu ia nai tala ua mafai ona tuufaatasia i lenei itula o le afiafi. La matou faamatalaga i lenei itula, ia faapena ona faamanuia le Atua agaiga foi o le tatou atunuu i tofaga o lenei po, ia faamanuia ia le Atua ia te outou uma lava o lo o mafai ona maua mai a tatou faasalalauga ia ma faafogafoga mai foi i lenei itulā o le afiafi. E faamalulu atu i la outou faafofoga i se tala le tautamalii i lau faafofogaaga lafo i nuu le aiga, ae faamanuia mai le Atua tofaga o lenei po ma le alausu i feau ma galuega ia o le aso foi ma le vaiaso o tatou o i ai nei. Ia tatou maua foi se feiloaiga matagofie i le taeao o le aso lua o le vaiaso fou o lenei vaiaso o tatou o i ai. Faamanuia pea ma agalelei le Atua ia i le tatou atunuu i so o se tafa lava o le lalolagi o lo o e maua mai ai. Ia e faafetai atu foi i paaga o lo o faapena ona faafogafoga mai i luga o upega tafailagi i le YouTube ia ma le api o foliga. Ia faamanuia atu le Atua i lenei itula o le afiafi. Lau afioga Toleafoa ma le susuga ia Ainuu, ia tatou faia o lena tonu pe ona e saunoa i ai ia Ainuu, ia tatou toe feiloai ai ia i le taeao ia o le aso lua o lenei foi vaiaso. Ae ia manuia lava ia faasausauga o lenei po. Faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. 4 minute ua tea ai nei le itula e 10 i Sini, Ausetalia. Talitonu Samoa e faaiuga foi na o le tatou polokalame mo lenei foi aso. O se polokalame umi foi lenei polokalame i lau matau, ia o lea ua 6 le itula o tatou mafuta. Ui lea ia faafetai le Atua ma omai pea le malosi, tatou te feiloai ai le mamalu o le atunuu, tatou polokalame muamua o lenei foi tausaga 2023. Tai tele ia Fugaolo le mafuta mai Trish, ia faafetai ia oe le uso, alofa tele atu foi, manuia le po. Aemaise foi le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga ma le luga o le YouTube. Faafetai tou faasoaai faatamalii, tai foi le tala mai o le tofa faale-Atua, tatou te mafuta ai foi nei po, lau Afioga i le Faletua, Asovale, ia manuia foi mai malologa o lenei po mo outou uma. Aemaise foi le maimoa mai ma mamalu o le atunuu tapuai mai maota ma laoa, ia maua se faiga malologa filemu nei po, tatou toe feiloai tatou polokalame i le aso lua pe a pule alofa le Atua, momoli atu i ai le tou soifua ma so matou ola. Afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofoga mai, ia fale le fale o le Atua lou finagalo, magalo ai le auaunaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma Ainuu ma Ataatanoa Tesa, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le Hero ia Lealailepule, ia ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.